Síos an bhearna sin, an t-am sin. D'éirigh le Sweeney casadh thimpeall ach agus an réiteoir ag rá léi gan é sin a dhéanamh. Bhí Fleck rósciobtha di an t-am sin. 30 soicind fágtha sa gcéad bhabhta. Bheirt acu théis babhtaí maith a bheith acu sa chéad bhabhta seo. Neart caite acu. Fleck arís ag iarraidh an fáinne a dhéanamh go deas agus chomh bog ach déanta go deas. Dhá deasóg álainn caite ag Chloe Fleck ansin an t-am sin. Agus sin críoch maith aici. 10 soicind fágtha sa gcéad bhabhta. Ceann eile deas ina deasóg an bheirt acu ag teacht ar ais agus Sweeney agus b'fhéidir gur thosaigh Sweeney níos fearr, Antaine, ach mar a deir tú, Chloe Fleck ag teacht isteach níos fearr agus dhún sí an spás sin ach ní thug sí spás go Sweeney. Yeah, feicim go bhí thosaigh Shannon Sweeney thosaigh bhí fíor tosaigh aici go deo nuair a bhí chéad ceapaim go raibh chéad babhta buaite aici sin go réidh, chéad nóiméad go leith mar deir ach tháinig Chloe Fleck thosaigh sí cineál Tá sí fáil cleachtadh de réir a chéile gearradh síos an fáinne agus cheap mé féin go bhfuil tá dhá leath ndáiríre bainte amach ag ceachtar acu bhfuil fhios so tá sé suimiúil go maith ní cheapaim mórán sa babhta seo faoi láthair. Feiceann muid anseo ar an ath-imirt Antaine an chaoi bhí an réiteoir fáil cineál cantalach ina dhiaidh ach b'fhéidir gur fheil sé sin Chloe mar bhí sé ag dúnadh an spás an t-am ar fad agus bhí sé ag tabhairt deis brú isteach arís. Á cinnte yeah cheap mé féin go mar b'fhéidir chuir sé as go Shannon beagán bhfuil fhios go raibh an go sheas an réiteoir ina aghaidh agus b'fhéidir mar deir tú thug sé deis go Chloe theacht ar ais isteach don don babhta bhfuil fhios agat. Agus cheithre cheann, trí cinn deasa caite ansin ag Chloe Fleck faoi dheireadh, dhá cheann leis an deasóg agus ag deireadh an bhabhta b'fhéidir sin céanna nach mbeadh mian. Á tá sé suimiúil go maith anois tá an darna babhta ag dul faoi láthair so ní cheapaim go bhfuil tada le spáráilt. Shannon Sweeney, gorm mar sin, as Maigh Eo Cúige Chonnacht agus Chloe Fleck as Aontroim Cúige Uladh. Beirt acu b'fhéidir leath agus leath déanta den chéad bhabhta acu. Agus arís uair amháin eile Chloe ag iarraidh a bheith ag dúnadh isteach an spáis an bheirt acu ag tabhairt neart dá chéile an t-am sin. Go deas ag Sweeney an t-am sin, bogann sí an t-am seo. Mar chloiseann sibh na cóitseálaí ag rá ag iarraidh a bheith cogs ag bogadh. Ach tá sí fós dúnta isteach an spás sin á dhúnadh ag Chloe. Agus an bheirt acu Shannon ag bogadh an t-am sin. Chloe ag iarraidh leanacht déanta go deas arís an deasóg sin. An lámh deas sin ag Chloe Fleck nuair a éiríonn léi. Éiríonn léi an spás sin a aimsiú agus a bheith ag dúnadh an spás ar Shannon Sweeney. Réiteoir amháin eile ag caint leo sa dara babhta seo. Sin é babhta leathcheannais ag 48 kg. Sweeney. Déanta go deas ansin an lámh clé ach ní raibh sé chomh glan b'fhéidir bhí sí ag iarraidh. Réiteoir amháin eile. Agus cheapfainn go bhfuil gearradh anseo inné, Antaine, an bhfuil? Níl 's a'm dáiríre, cheapfainn go fuair Chloe sin, fuair sí, bhuail sí, bhí cúpla ceann leis an lámh deas ansin agus b'fhéidir go fuair sí ceann sár ar Shannon ansin mar deir so sé suimiúil go maith céard a déarfas an dochtúir ach. Fanacht agus bhuel tá Sharon Sweeney Is gan réiteoir an dochtúir sásta go maith, mar sin beidh muid in ann leanacht ar aghaidh agus sin rud maith. Chloe arís díreach á sin ceann álainn deasóg sin uair amháin eile Antaine agus tá an deasóg sin ag obair go Chloe Fleck nach bhfuil? Tá, i ndáiríre, mar sin chéad mar go chéad babhta ní raibh sé ag oibriú chomh maith sin ach thóg sé píosa ar theacht isteach sa troid agus cheapfainn tá sí ag gearradh fáinní síos níos fearr agus tá sí ag úsáid lámh dheis i bhfad níos níos fearr i ndáiríre, bhfuil 's agat. Yeah, Chloe ag dúnadh síos an spás sin agus gearradh síos an spás, Shannon ag iarraidh a bhogadh ach níl ag éirí léi b'fhéidir na cosa a bhogadh. Nó Antaine sa gcéad bhabhta. Ní, nó feicim b'fhéidir sí tuirsiúil beagán mar deir agus le hais an chéad chéad bhabhta mar deir bhí sí bhí sí ina cosa go leor mar deir agus b'fhéidir go raibh sé doiligh so b'fhéidir go raibh sí caithfidh sí plean a athrú níos seo bhfuil 's agat. Yeah, agus cóitseálaí as Club na Canal in Aontroim sásta leis sin agus feiceann sibh go bhfuil Chloe Fleck ag feabhsú sa mbabhta seo agus an nóiméad nó beagán ina chois arís uair amháin eile. Chloe, déanamh go maith. Shannon anois níos fearr. Géilleadh ach deasóg ar ais agus jab deas ansin ag Shannon Sweeney. Ag iarraidh hook a chaitheamh an lámh clé, ní éiríonn léi ach d'éirigh léi leis an lámh deas ach b'fhéidir arís níl sé chomh glan is a bhí sí ag iarraidh. Agus an fuinneamh sin, sin ceann deas ansin ag Shannon Sweeney. Díreach nuair a bhí Chloe ag teacht chun cinn. Agus tá sí déanamh níos fearr anois den dara chuid den bhabhta seo. Chloe ag iarraidh an spás sin an fáinne a dhúnadh síos uirthi. Beirt acu, taithí acu mar bhí muid ag rá, 2019 a chuaigh Chloe Fleck na babhtaí elite anseo sa Staid Náisiúnta. Oíche difriúil a bhí ann an oíche sin agus Shannon Sweeney as Maigh Eo, bean a ghnóthaigh craobh bonn óir sa cluichí óga i gcúrsaí Eorpacha agus bhuel feicfidh muid an fhuil sin atá ar Shannon Sweeney agus sé sin soiléir. Sin ceann álainn ansin ag Chloe Fleck arís, díreach a bhí Sweeney ag teacht isteach, Sweeney ar ais. An bheirt acu. Ceann eile ag Sweeney. Chloe ag dúnadh isteach an spás sin agus tá sí ag cur brú aisteach ar Shannon Sweeney sa mbabhta seo, dara babhta go beagnach ag teacht chun críche is gurb uainn an cloigín agus an réiteoir arís uair amháin eile. Agus caithfidh Shannon Sweeney a dhul sall mar tá an fhuil sin ag titim agus bhí sí níos fearr ansin, Anthony, bhí, bhí Shannon ag cruthú spás di féin agus bhí cúpla babhta, bhí cúpla buille deas aici ach tá Chloe ag dúnadh an spáis sin an t-am ar fad uirthi. Tá, tá an Chloe ag dúnadh an spás an t-am ar fad ach cheap mé féin go d'éirigh le Shannon, bhí siad béalach ar an chéad, chéad babhta den troid mar ní raibh sí chomh maith flaithiúil is a bhíodh sí mar a déarfá ach feictear dom go bhfuil sí fáil cúpla ceann go sin peaca bhfuil ag gearradh san anois ach le cúnamh Dé go seasfaidh sí amach. Yeah, tá sí fós ann ar chaoi agus sin an rud is tábhachtaí di mar ní mhaith leat go gcuirfí deireadh leis an mbabhta seo dús an bheirt acu ag caitheamh go deas ansin agus Shannon anois a chur tá an briseadh sin ann tá sí ag tíocht ar ais go láidir agus tá sí bog agus ag iarraidh an lámh clé sin a chaitheamh ach anois tá sí istigh ar na rópaí agus Chloe Fleck ag cur brú air ach Níl Chloe in ann, b'fhéidir, na buillí glan sin a aimsiú. An réiteoir ag rá le Chloe seasamh siar. Shannon ag iarraidh bogadh an t-am ar fad. Agus an gearr sin fós ina súil. Tá sí ceart go leor 10 soicind fágtha i mbabhta 2. Sweeney ag caitheamh Chloe ar ais arís. Cosaint mhaith an t-am sin ag Chloe Fleck. Arís an hook beag sin agus sin b'fhéidir rud atá feicthe againn sa dara babhta anseo ó Shannon Sweeney, an hook beag sin agus í ag bogadh, tá sé sin ag oibriú di. Tá, bhí sé ag oibriú, cheap mé sé ag oibriú di mar i dtús d'oibrigh sé an chéad babhta di i ndáiríre ach an darna babhta thosaigh Chloe fáil cleachtadh air sin agus bhí sí fáil cineál cleachtadh air sin de réir a chéile ach de réir cheap mé go Chloe fáil tuirseach sa darna babhta ansin tá Shannon ag fáil cuid de cheann níos glaine so sé go bhfuil sé Troid go 2 leath atá ann i ndáiríre faoi láthair seo a Chárthach agus. Beidh sé deacair agus fiú amháin sna hathimirt feiceann muid go bhfuil an bheirt acu ag sin ceann deas ansin lámh clé ag Shannon agus tá an gearr sin cneasta, sin an téama Anthony agus mar dhornálaí agus tá a fhios agat go bhfuil an gearr sin, tá tú théis dul ag an dochtúir faoi dhó, beidh sé sin ina cloigeann sa mbabhta deireanach? Bhuel bheadh sé cúl intinn cinnte yeah cos go háirithe má tá sí tá sí troid go maith tá sí fáil na buille glan freisin ach fós tá Chloe just cur an pressure ar go leor mar a déarfá so Le cúnamh Dé go coinneoidh mise in ann an gearr sin a choinneáil glan ina dhiaidh, bhfuil 's a'd, mar sin peaca dá mbeadh orm an troid a stopadh, bhfuil 's a'd. Agus mbeadh Chloe ar an taobh eile, mbeadh sí sin ag rá má tá mé in ann níos mó brú agus an gearr sin a oscailt, cuirfidh sé deireadh leis an troid. Ó cinnte, yeah, bhuel, goid tú go dtí an dochtúir faoi dhó, so le cúnamh Dé nach dtarlóidh sé sin, bhfuil 's a'd. Fáil faoi réir mar sin go babhta 3, Chloe Fleck agus Shannon Sweeney. Troid maith feicthe againn go dtí seo sa chéad bhabhta anseo tráthnóna, babhta leathcheannais agus an stól tarraingthe isteach faoi dheireadh. ag cóitseálaí Chloe Fleck. Chloe arís ag iarraidh an fháinne sin a ghearradh síos ina leath. Sweeney ag caitheamh go maith. Agus cloiseann sibh cóitseálaí fear Mhaigh Eo ag rá a bheith ag bogadh. Déanta go deas ansin. Sweeney. Agus b'fhéidir go Sweeney ag léamh níos fearr sa babhta agus iad ag imeacht. Chloe Fleck níl sí in ann b'fhéidir an brú a chur chun cinn. Ceann deas ansin ag Sweeney agus mar bhí Anthony ag rá, tá siad glan agus tá sé sin tábhachtach do na moltóirí breathnú ar an mbabhta seo. Chloe ag iarraidh an bhearna sin ag iarraidh díriú isteach uirthi ach níl ag éirí léi fós sa mbabhta sin. Sweeney arís go deas, bog ar dheis, ag caitheamh lámh deas agus ag bogadh ar aghaidh. Agus tá sí ag troid go maith sa mbabhta seo. Dhá cheann caite ag Chloe arís ach an cosaint sin ag Sweeney. Cé go bhfuil an fhuil sin ag teacht lena lámh agus ag sileadh síos. Tá sí ceart go leor go dtí seo. Babhta maith arís an ceann seo. Dhá nóiméad fágtha. Sweeney ag fás isteach agus fuinneamh b'fhéidir ag Shannon Sweeney sa mbabhta seo. Sin an rud is tábhachtaí de. Cuimhnigh gur ghnóthaigh sí, mar bhí muid ag rá, babhtaí na gcluichí Eorpacha do dhaoine óga, mar sin tá an taithí aici agus tá sí níos óige ach tá í fós ag iarraidh brú chun cinn ach níl an luas sin fós aici a bhí sa gcéad bhabhta aici nuair a bhí sí ag dúnadh isteach an spás. Sweeney ag úsáid na rópaí an t-am seo. Agus arís Shannon, b'fhéidir na buillí is glaine sa mbabhta seo go dtí seo le 90 soicind fágtha tá siad ag Sweeney. Réiteoir ag caint leo arís. Beirt acu ag caitheamh go maith. Cosaint mhaith agus beirt acu ag cailleadh na seansanna a bhí an t-am sin acu. Nóiméad amháin déanta go deas ag Sweeney ansin an lámh clé agus arís Anthony Sweeney arís glan sa mbabhta seo agus má tá sé sin i gcloigne na moltóirí, má tá ceann glan ann, tá sé an-éasca a fheiceáil. Ó cinnte, théis go bhfuil Chloe ag cur go leor brú ar an Eddie ach feictear dom tá Tá Shannon ag troid i bhfad níos fearr ar an back foot agus tá sí fáil buille níos glaine ach so beidh sé suimiúil cén chaoi a dhéarfaidh na moltóirí ar sin maidir le siad cuartú down leis an brú nó down leis an gceann le buillí glaine bhfuil 's a'd so. Ceann deas agus buailte ag Shannon Sweeney an t-am sin arís agus beidh sí ag coinneáil súil ar a cloigeann sin ach Chloe ag caitheamh ceann deas ar ais. Agus ceann isteach sna heasnachaí ag Chloe ach ag teastáil cúpla ceann níos glaine, 30 soicind fágtha sa mbabhta deireanach. An-deacair idir bheirt babhta iontach, troid iontach feicthe againn. 48 kg, cé a bhaineas amach áit sna babhtaí ceannais an tseachtain seo chugainn. Agus tá an fhuil sin ag sileadh ó Shannon Sweeney ach cheapfainn go mbeidh sí ceart go leor go deireadh an troid seo. Fleck ag caitheamh ceann deas ansin. Arís cosaint mhaith, 10 soicind agus an bheirt acu ag iarraidh cúpla scór eile a aimsiú. Agus cóitseálaí Sharon Sweeney roimhe thuas ina barraicíní mar sin atá ag oibriú di. Fleck ag iarraidh amháin eile a dhul chun cinn ach an bheirt acu faoi dheireadh agus troid maith Antaine agus stíleanna difriúil agus is dóigh go b'in é a rinne troid maith chomh mar bhí siad iomlán difriúil an bheirt acu. Sweeney ag iarraidh a bheith b'fhéidir mar a deir tú troid in the back foot agus Chloe ag iarraidh a bheith a dhul isteach b'fhéidir níos gaire. Yeah bhí sé suimiúil go maith i ndáiríre mar deir bhí fíor tús ag Chloe i ndáiríre agus mar a fheiceas tú chríochnaigh Shannon sin níos láidre sin sa darna babhta agus bhí sé rud céanna cheapfainn féin sa darna babhta bhfuil 'fhios a'd so ní raibh tada eatarthu ach bhí sé suimiúil anois go maith i ndáiríre bhfuil 'fhios a'd agus Buíochas le Dia gur sheas an gearradh sin go Shannon freisin, like, you know, nach go mar bhí troid maith freisin ann, was it? So, ba bheag é a stop ag an am céanna, was it? Yeah, cinnte. Cé a bhuas idir Chloe Fleck agus Shannon Sweeney, bhuel, fágfaidh muid na moltóirí. Agus é gnóthaithe ag Shannon Sweeney as Maigh Eo agus, bhuel, bhí muid ag caint air sin, Anthony, go raibh sí troid go maith, go raibh sí níos glaine agus é gnóthaithe go maith aici, 30, 27 ar na moltóirí ar fad, mar sin. An cúigear acu ar aon ghuth, 30, 27. Níl a fhios agam an raibh sé an méid sin ach is dóigh in babhta 2 agus babhta 3 cinnte agus é gnóthaithe aici agus tabharfaidh sí aire don gearradh sin anois agus beidh sí ar ais an tseachtain seo chugainn. Á cinnte, yeah. Bhuel, feicim liom go raibh, bhí Chloe théis go raibh sí ag cur go leor brú ach go raibh Shannon, bhí sí ag oibriú ar a back foot go mór iontach uilig agus go háirithe go southpaw, bhí sí better fíorghlan go deo, was it? So b'fhéidir go b'in a sheas amach do na moltóirí freisin, was it? Agus le cúnamh Dé go mbeidh siad in ann coinneáil súil ghéar ar an ghearradh sin le teacht chugainn má tá seachtain aici anois le theacht as go dtí seo. An bhfuil a ndóthain ansin i seachtain a bhíonns gearr mar sin ag coinneáil dhuit? Bhuel braitheann sé cé chomh domhain atá sé cabhrach i ndáiríre, bhfuil 'fhios a'd, so suas dtí an dochtúir sin i ndáiríre ach beidh sí féin cheapfainn dóchasach go maith chomh luath is go chríochnaigh sí an troid go mbeidh sí in ann, bhfuil 'fhios a'd, súil ghéar a choinneáil air i ndáiríre, bhfuil 'fhios a'd. Agus is dóigh go mbeidh sí ag coinneáil súil ar an mbabhta leathcheannais eile a bheas againn anois gan cúpla soicind agus muid ag súil le babhta leathcheannais eile idir Ciara Walsh as Smithfield anseo i mBleá Cliath agus Carol Coughlan as Bleá Cliath chomh maith agus, bhuel, an bheirt má tá sé leath chomh maith leis an gcéad bhabhta beidh muid an-sásta agus, bhuel, mar a deir muid Chloe Fleck díomách b'fhéidir leis an toradh ach Shannon Sweeney agus an óige agus í níos óige agus faighte amach aici an bua faighte ag bean Mhaigh Eo ach mar a deir muid Ciara Walsh anois ag tabhairt aghaidh. ar Carol Coughlan anseo agus Carol Coughlan, taithí aici sin Antaine ag troid anseo sa Staid Náisiúnta agus feileann sé sin di. Ó cinnte, yeah, bhuel is le Carol Coughlan tá sí théis craobh idirmheánach a bhaint amach 2016 agus bhuail sí Christine O'Hara freisin sa na babhtaí elite go deireanach so you know tá dhá chraobh bainte amach go dtí seo so beidh sé suimiúil maith agus Ciara Walsh cailín óg ag teacht tríd freisin so súil go mór leis ag an am céanna bhfuil 'fhios a'd. Yeah, Carol Coughlan a bhí ag troid anseo an tseachtain seo caite, ceapaim gur cuntasóir í agus í i mbun a cuid oibre. Second semi-final at 48 kilos. Between in the red corner representing Smithfield, Ciara Walsh. And in the blue corner representing Monkstown Dublin, Carol Coughlan. Agus Carol Coughlan mar sin. Red, Coughlan in the blue, referee Larry Duran. Gorm agus Ciara Walsh dearg agus ag caint ansin faoi Ciara Coughlan agus Christine O'Hara don O'Hara ar aghaidh agus bhí sise ag troid ag na Commonwealth Games mar sin sin taithí iontach ag Carol Coughlan agus Ciara Walsh níos óige ná í ach bheirt acu ag súil babhta a bhaint amach cé bheas in aghaidh Sharon Sweeney an t-am seo an deireadh seachtaine seo chugainn Dé Sathairn seo chugainn is gá go mbeidh sain Round one. Difriúil arís an bheirt acu Walsh ag iarraidh Tá an bheirt acu go trom anseo ar dtús, gan aon fhaitíos orthu. Agus stíl an-difriúil acu leis an gcéad bhabhta. Walsh níos lú, Coughlan níos mó. Agus cóitseálaí ag rá leo díreach ag fáil an range a oibriú amach ach tá Ciara Walsh ag teacht chun cinn go deas, í ag caitheamh go deas. Lámha sciobtha aici. Coughlan níos airde ná í ach go dtí seo. Beirt acu ag caitheamh go deas, go leor caite acu sin ceann deas ansin ag Carol Coughlan. Agus beirt acu fós. Níl siad sásta seasamh siar. Déanta go deas, cosaíocht deas ag Ciara Walsh ansin. Agus go dtí seo tá an bheirt acu ag caitheamh go leor leor damnaí. Tá, tá a chárach, i ndáiríre. Tá sé suimiúil go maith mar déanfaidh. Tá, mar a deir tú féin níos túisce, tá Carol Coughlan, tá sí níos leithne ach just an stíl atá aici, tá sí ag iarraidh brú a chur ar Ciara mar a deir ach tá fós tá Ciara ag seasamh an fód féin faoi láthair freisin so tada ina spár eatarthu. Yeah, go leor leor damnaí caite anseo sa gcéad bhabhta. Agus é deacair dháiríre, níl siad chomh glan sin fós. Coughlan b'fhéidir ag iarraidh seasamh siar beagáinín. Ach tá Ciara Walsh ag teacht chun cinn an t-am ar fad agus ag caitheamh go leor leor dornaí. Beirt acu ag caitheamh dornaí le chéile ansin. Walsh ag bogadh cloigeann go deas. Coughlan ag iarraidh an jab a chur ina lámh clé an t-am sin. Agus bhí sé deacair an luas seo a choinneáil suas. Agus 90 soicind fágtha sa gcéad bhabhta. Agus na buaiteoirí beirt acu fós. An-deacair go dtí seo iad amach. Coughlan ag caitheamh cúpla ceann ansin ach arís cosaint mhaith déanta ag Walsh. Agus an bheirt acu ag bogadh go leor. Cosaint mhaith déanta acu. Ciara Walsh anois ag iarraidh b'fhéidir bheith ag brú isteach agus ag iarraidh bheith ag troid taobh istigh. Go dtí seo, an-deacair do na moltóirí go dtí seo mar níl aon cheann glan feicthe fós againn. Coughlan arís ag iarraidh an jab an lámh clé sin a úsáid. Réiteoir ag rá linn cloigeann a choinneáil ard, coinneáil suas, an-deacair agus í níos airde ná Ciara Walsh. Walsh ag caitheamh buille cúpla ceann deas ansin isteach sna hastachaí ar ais le Coughlan. Agus beirt acu an-chrathach istigh ann, ag caitheamh go leor. Sé suimiúil céard a bheas na cóitseálaí ag rá leo nach mbeidh Antaine théis an chéad bhabhta mar tá an bheirt acu théis go leor a dhéanamh sa chéad bhabhta ach gan tada glan feicthe againn fós agus an-deacair a rá cé a bheadh i gceannas sa mbabhta seo. Tá sé deacair a rá mar deir tú Cárthach mar tá an bheirt acu ag caitheamh go leor dornaí ach mar deir tú níl tada glan uaidh ceachtar acu so beidh sé mar deir tú beidh sé suimiúil cad a cheapfas na moltóirí mar deir cos tá sé deacair do thoradh a fháil faoi láthair. Yeah, cosaint mhaith déanta ag an bheirt acu ach tá siad ag caitheamh go leor. Ciara Walsh. Cinnte b'fhéidir caitheamh níos mó ná Carol Coughlan ach an réiteoir ag rá leo seasamh siar agus sciobadh an cloigín anois ceann deis an ceann deas anois buailte ag Ciara Walsh an t-am sin an lámh clé agus mar chonaic muid an babhta deireanach aon cheann glan go háirid ag deireadh na babhtaí seo tá siad cinniúnach beirt acu ag caitheamh go deas ach Ciara Walsh sí ag bogadh an chloigeann sin go maith agus b'fhéidir go bhfaca muid an dá cheann an dá buille is glaine ansin ag Ciara Walsh díreach ag deireadh an bhabhta sin agus Tá siad tá siad ag troid go maith. Tá sé an-deacair do na moltóirí sa gcéad bhabhta seo mar tá siad ag caitheamh go leor ach níl tada glan iontu. No, tá mar deir tú tá ag caitheamh go leor agus tá ag úsáid go leor fuinnimh. Tá ceart go níl siad seasamh siar ar an bhfód ach tá sé deacair a mholtóir faoi láthair mar mar deir tú níl tada glan faoi láthair ach tá go leor buillí á chaitheamh théis an méid sin. Cheapfainn go b'fhéidir an dhá cheann a chaith Ciara ag deireadh díreach deireadh an babhta sin chuir sí lámh clé deas díreach díreach isteach ar smut ansin Carol Coughlan agus beidh sé suimiúil céard a dhéarfas mar tá siad ag úsáid go leor fuinneamh agus tá tá an airde Carol Coughlan an mbeidh sí an mbeidh siad ag rá léi coach as Monkstown b'fhéidir é sin a úsáid beidh níos mó mar tá sí tá sí tá siad an bheirt ag troid an-ghar dá chéile agus b'fhéidir go bhfuil sé filleadh Ciara Walsh. Sé mar deir tú Cárthach sin fadhb atá acu an bheirt acu ná ceapaim go bhfuil just an iomarca díocas ar cheachtar acu anois ar an bheirt acu anois i ndáiríre bhfuil a fhios agat ach b'fhéidir sa dara babhta b'fhéidir go mbeidh siad níos níos fearr anois b'fhéidir go mbeidh níos mó staidéir ann anois ach théis méid ráite théis an chéad babhta beidh sé suimiúil go maith. Yeah, well, ní muid ag tabhairt amach má tá siad ag caitheamh neart. Is iomaí troid a chonaic muid nach raibh siad ag caitheamh tada ar chor ar bith feadh píosa. Agus cheap go Homer Simpson a rinne é sin fadó ach sin scéal eile. Agus Ciara Walsh dearg, Carol Coughlan as Baile Átha Cliath, an bheirt acu, gorm, níos fearr ansin ag Walsh, caith go deas ansin ach cosaint mhaith ag Coughlan. Anois an bheirt acu caith. Coughlan jab, bhí sí ag cuartú an jab sin sa gcéad bhabhta, d'oibrigh sé an t-am sin. Agus na cóitseálaí ag rá léi an jab a chaith agus bogadh siar. Walsh i gcónaí, i gcónaí ag iarraidh bogadh chun cinn. Cumann Smithfield seo i mBaile Átha Cliath. Cinnte tá b'fhéidir Coughlan níos tomhaiste sa mbabhta seo ná bhí sí sa gcéad bhabhta. Agus Walsh ag iarraidh fós dul chun cinn. Jab caite ansin. Walsh í féin ag iarraidh an jab a chaitheamh an bheirt acu cosa níos fearr. Ceann mór caite ag Ciara Walsh ach ní bhfuil sí tada chun aer an t-am sin. An bheirt acu ag caitheamh an jab ag an am céanna. Walsh isteach sna hastachaí ansin deas ag Coughlan, ar ais le Coughlan an t-am seo. Agus é cheap go bhfuil an raon sin a bhíonn siad ag caint air b'fhéidir faighte níos fearr ag Ciara Coughlan ach díreach nuair a bhí sé sin ráite Ciara Walsh ag teacht ar ais. Tá, mar a bhfeiceann tú Cárthach, tá, tá Walsh, tá sí, tá sí teacht aici go leor mar deir a ach feicim liom Coughlan, would have been chaid Walsh, tá Coughlan teacht ar ais le péire nó trí cinn méid céanna, was it? So tá sé, sé suimiúil go maith, like. Yeah, Coughlan anois ag iarraidh brú a chur ar Ciara Walsh, an t-am seo Walsh. Tá sí an-láidir agus tá sí Díocasach sa mbabhta seo agus an t-am seo sí Carol Coughlan atá ag brú siar Ciara Walsh an t-am seo, an réiteoir ag rá léi gan a bheith ag rá le Ciara Walsh gan a bheith ag tarraingt anuas 90 soicind fágtha. Babhtaí babhta 2. Walsh ag caitheamh ceann deas, jab deas ansin an uair seo. Réiteoir ceapaim díreach isteach ag caint le Ciara Walsh an t-am sin ach stop sé. Deas ansin ag Ciara Walsh an t-am sin na lámh clé ar ais léi, cúpla ceann deas na lámh deas an t-am sin. Agus ag troid mar seo, má tá tú in ann ceann nó péire glan cruinn a aimsiú. Coughlan í féin an t-am seo, ar ais le Coughlan, sin ceann deas ag Coughlan na lámh deas an t-am sin. Gan tada idir an bheirt acu. Go dtí seo, cé a thabharfas aghaidh ar Shannon Sweeney? Tá mé cinnte go mbeidh Shannon ag breathnú siar ar an troid seo. Agus an-difriúil leis an stíl a bhí ag Shannon Sweeney ach fós mar a bhí muid sa chéad bhabhta, Antaine. An-chosúil leis. Ciara chun cinn ach níl Carol sásta seasamh siar agus chéad 30 soicind b'fhéidir bhí Coughlan ag seasamh siar agus níos tomhaiste ach tá sí sásta anois dul isteach i lár baill ag troid léi arís agus b'fhéidir go bhfuil sí ag fáil an ceann is fearr arís uirthi. Bhí, feicim Coughlan, tá sí ag fíorbhrú agus an t-aon rud, t-aon rud atá ag oibriú di b'fhéidir ná an lámh dheis, tá sí ag fáil ceann nó péire isteach trí glan ach uair ar bith a chaith sí sin tá Walsh ag teacht ar ais le le haon dó freisin maidir so abair maidir sé deacair a a theist faoi láthair. Ceapaim go bhfuil an clogad imithe ar thaobh amháin nó taobh eile, yeah, agus caithfear an clogad a chur ina cheart. Agus é sin sásta. Nó tá na clogaid fós anseo ar babhta na mban, ní fheicfidh tú iad go babhta na bhfear. Caite ar ais ansin arís ag Ciara Walsh agus tagann sí chun láidir ach arís gan a bheith glan sin, sin ceann deas lámh clé an t-am sin ag Ciara Walsh. Deacair na cuide sin a fheiceáil ag na moltóirí agus an fheiceas muid an ath-imirt anseo Antaine, go leor leor buillí buailte ach beidh Carol Coughlan b'fhéidir níos, níos, níos sásta leis an dara babhta ná a bhí sí sa gcéad bhabhta. Ó beidh, ceapaim i ndáiríre, tá sí cineál beagnach níos composed sa darna babhta ná sa chéad ceann mar bhí go leor, bhí, bhí sé an-tapaidh sa chéad leath maidir, bhfuil a fhios agat, ach tá Ciara Walsh ag cur go leor brú uirthi maidir, bhfuil a fhios agat, agus tá sí ag leaint ar ceann, méid, méid glanta a feicim mise ná b'fhéidir ceann péire leis an lámh dheis, sin atá ag oibriú di ach tá Coughlan ag tíocht ar ais Théis méid a rá, tá Coughlan ag tíocht ar ais le ceann nó péire ina dhiaidh sin so tá sé deacair, braitheann sé ar na moltóirí cad siad féin ag iarraidh súil leis, bhfuil a fhios agat? Yeah, agus tá sé an-deacair nuair a chailleas tú an chéad bhabhta sna babhtaí seo nach bhfuil fhios nach bhfuil ann ach an trí cinn go bhfuil sé an-deacair theacht ar ais so beidh sé suimiúil cé a ghnóthaíonn an chéad bhabhta sin. Bhí an babhta sin, an dá bhabhta an-ghar dá chéile idir Ciara Walsh agus Carol Coughlan agus dhul isteach sa tríú babhta, bíonn sé sin i do chloigeann an t-am ar fad nach mbíonn, cé a gnóthaíonn an chéad cheann, chaill tú seasamh sa troid. Ó cinnte, Cárthach, yeah, mar go háirithe nuair atá tú isteach sa babhta deireanach agus braitheann sé mar raibh siad comhscór anois i ndáiríre, mar an méid a feicim sé bhfuil siad an-bheag go comhscór so sé suas an babhta deireanach i ndáiríre agus beidh sé suimiúil anois beidh sé uilig ó bhall go sa bhfáinne anois faoi láthair. Yeah, agus díreach ag fanacht le an stól sin sa gcoinneal dearg díreach go sciobtha leis an gceann sa gcoinneal gorm ach arís Ciara Walsh díreach lár tá sí nuair a bhíonn an fheadóg séid an cloigín buailte tá sí ar luas lasrach ag iarraidh an spás sin a dhúnadh síos agus í ag caitheamh cúpla ceann. Coughlan ar ais léi. Cosaint mhaith agus tá Ciara Walsh go maith ag bogadh cloigeann agus ag bogadh go maith. Seo an tríú babhta beidh siad ag tuirsiú. Jab caite arís ag Coughlan agus díreach nuair a bhí Ciara Walsh chun cinn. Chaith sí ceann ar ais ach sin ceann deas anois ag Carol Coughlan. Walsh ag iarraidh dul isteach gar di. Coughlan cheapfainn níos cliste b'fhéidir sa sa mbabhta seo go dtí seo agus níl sí ag iarraidh Walsh a scaoileadh isteach gar di. Í ag bogadh níos fearr. Beirt acu seasamh siar. Cóitseálaí ag rá léi é a dhéanamh faoi dhó agus an jab sin a chaitheamh sciobtha. Walsh ag iarraidh briseadh isteach idir an líne cosanta sin agus díreach san áit atá Coughlan ach tá Coughlan tá sí ag dúnadh an spás níl sí ag scaoileadh isteach ag Ciara Walsh an t-am seo agus tá sí tá sí ag fáil a range féin agus tá deacracht b'fhéidir ag Ciara Walsh an t-am seo sa mbabhta seo nach bhfuil dul isteach níos gaire do Coughlan agus go dtí seo. Yeah, feictear liom go bhfuil Coughlan, tá sí ag oibriú an jab níos mó, tá sí, mar a deir tú féin, a Chárthaigh, tá sí ag bogadh níos fearr, bhfuil a fhios agat, agus tá na combos seo amach de réir a chéile agus shíl nach bhfuil Walsh ag teacht isteach leath chomh mór ach théis an méid an ráite sin, tá sí fós ag teacht chun cinn, Walsh, ach ní mar chomh mór is a bhí sí an chéad dhá bhabhta. Yeah, sin an tuirse b'fhéidir atá sa dara babhta go leith. Coughlan an t-am sin, lámh clé ach ní raibh sé chomh glan sin. Walsh ag caitheamh ceann mór trom ansin, lámh deas. Ar ais le Coughlan arís. Walsh uair amháin eile anois, tá Walsh ag fáil níos gaire di. Agus Carol Coughlan ag tuirsiú, bheirt acu ag caitheamh go trom. Gan tada glan an t-am seo ach an oiread, agus deacair do na moltóirí an cinneadh seo a dhéanamh. Nóiméad agus 20 soicind fágtha sa tríú babhta anseo. Cé a thabharfas aghaidh ar Shannon Sweeney as Maigh Eo? Bean as Baile Átha Cliath a bheas ann ach cé a bheas ann, Ciara Walsh nó Carol Coughlan? Ciara sa dearg, Carol sa gorm. Agus Ciara Walsh ag cuartú cúpla ceann, cúpla spás anseo, bearna a oscailt suas ach tá Carol Coughlan ag dornálaíocht cliste sa mbabhta seo agus ag bogadh. Agus cheapfainn go bean í, cheapas, b'fhéidir, go bhfuil a ndóthain déanta sa gcéad dá bhabhta. An-suimiúil mar Hayes Anton anseo, ní raibh mórán eatarthu. Sin cúpla ceann deas caite arís ag Carol Coughlan agus tá sí ag bogadh agus ag bualadh agus i bhfad níos deacra ag Ciara Walsh ach Ciara Walsh ag aimsiú an sprioc an t-am sin. Tá beirt acu ag tuirsiú anois agus Carol agus Ciara beirt acu isteach lár baill. 20 soicind fágtha sa mbabhta deireanach. Bhfuil aon duine acu in ann buille amháin nó dhá bhuille a bheas glan a chuireas isteach i gcloigne na moltóirí. Ciara cinnte ag iarraidh cúpla ceann eile a chaitheamh. 10 soicind fágtha acu, beirt acu anois ag caitheamh. Carol Coughlan ag coinneáil greim ar Ciara Walsh an t-am sin. An réiteoir leo, scaoileadh leo. Walsh ar ais agus, bhuel, an chéad dhá bhabhta, Anthony, bhí siad ag caitheamh go leor agus ansin chonaic muid, b'fhéidir, Carol Coughlan níos tomhaiste, bogadh níos mó ag caitheamh agus ansin ag bogadh mar a bhí an cóitseálaí ag rá léi sa gcéad dhá bhabhta. Yeah, mar a fheiceas tú, Cárthach, mar a deir tú, cheapfainn go raibh Carol théis an tríú babhta go raibh, de réir go raibh Ciara Walsh théis an méid brú a bhí sa chéad dhá bhabhta, go raibh sí tuirsiúil de réir a chéile i ndáiríre. So bhí Carol fáil cineál rhythm ag deireadh an babhta deireanach. So beidh sé suimiúil go maith ach fós féin bhí Walsh landáil cúpla right hand ansin freisin ag an am céanna ach bhí shíleamar go raibh sé suimiúil leis an AC babhta seo anois i ndáiríre. Was that? Feicfimid cé a ghnóthóidh idir Ciara Walsh agus Carol Coughlan. Tabhair an bóthar ar aghaidh ar Shannon Sweeney an deireadh seachtaine seo chugainn. Well done girls. The winner of that contest on a split decision 4-1, Coughlan in the blue corner. Agus é buaite ag Carol Coughlan, 4-1 na moltóirí agus split decision a bhí ann 29, 28, 29, 28, 29, 28, 29, 30, 27 agus 30, 27. Agus is dóigh 29, 28 is dóigh Anthony a bhí a'dsa b'fhéidir ach 30, 27 b'fhéidir nach raibh an méid sin ann ach split decision ach gnóthaithe ag Carol agus tabharfaidh sise aghaidh anois ar Shannon Sweeney an tseachtain seo chugainn agus beidh sé suimiúil an dá stíl sin a bheith in aghaidh a chéile freisin mar bhí bhí b'fhéidir gur throid Carol cosúil le Shannon cineál dhul siar sa mbabhta deireanach seachas aon rud eile. Yeah beidh sé suimiúil go maith mar bhí dhá mar a deir tú bhí dhá babhta stíl difriúil ansin mar a deir so beidh beidh babhta babhta ceannais anois teacht seo chugainn beidh sé suimiúil go maith i ndáiríre mar a deir agus go háirithe Shannon Sweeney tá sí in the southpaw freisin is beidh Carol Coughlan so dhá dornálaí cineál is ard ard ardnósach freisin like you know so. Yeah, sin an tseachtain seo chugainn agus an chéad bhabhta eile, ní bhíonn siad i bhfad ag tíocht, an tríú babhta anseo ag 51 kg an t-am seo agus seo le Michael Stokes as St Michael's Athy agus Paddy McShane as Leitir Ceanainn agus seo den chéad uair Anthony ag Paddy sna Elites agus is céim ollmhór suas ann a dhul isteach sna Elites. Ó cinnte, yeah, bhuel is mar a deir is céim ollmhór go háirithe nuair nach raibh dornálaí ann le dhá bhliain anuas mar a deir so is taithí an-mhór seo go Paddy McShane agus Tá sé thuas in aghaidh gcoinne Michael Stokes agus is in aghaidh sár-chlub St Michael's Athy so taithí ó shin é sin maidir so beidh sé suimiúil cad é amach romhainn. Tuar, nuair a throid tú féin abair san intermediate agus ansin chuaigh tú suas ag na elite chomh maith, thug sé misneach dhuit go raibh tú in ann, you know, even cúpla troid a bheith ag elite agus ar dtús go bheadh tá mise sách maith ag an gcaighdeán sin. Boxers Ó to the cinnte ring yeah, please. ceapaim féin gur theastaigh an taithí maidir sin uait le an craobh idirmheánach maidir agus dul go dtí an Elites mar is é sin gheobhaidh tú na taithí agus beidh tú in ann dul chun cinn sparring le leaids níos fearr agus troideanna agus sin an chaoi a bhfeabhsú de réir a chéile, sin nós ardú céim a fháil, bhfuil 'fhios a'd? Yeah. Bhuel, sea, Paddy McShane, ceapaim go b'é an dornálaí, an t-aon dornálaí atá fágtha as Dún na nGall atá sna Elites ach, bhuel, tá 'fhios a'inn, tá cúpla dornálaí iontach as Dún na nGall, Jason Quigley ina measc, a bheas b'fhéidir ag troid i gceann roinnt seachtainí ach Paddy McShane as Cúige Uladh, as Leitir Ceanainn, as Dún na nGall ag troid agus eisean, eisean ag fáil faoi réir agus Michael Stokes, as Athy i gCill Dara agus Cúige Laighean, bheirt acu ag fanacht go gcuirfear fáilte rompu isteach sa bhfáinne anseo agus go mbeidh sé glanta mar a bhíonn tar éis chuile throid agus an chéad dhá throid feicthe againn, troideanna maith feicthe againn. Boxers to the ring please. Beidh Shannon Sweeney i gcoinne Carol Coughlan chéad seachtain eile ach seo é an chéad babhta leathcheannais, an t-aon babhta leathcheannais ag 51 kg. Contest number 3, semi-final at 51 kilos. Between in the red corner, representing St Michael's Athy, Michael Stokes. And in the blue corner, representing Letterkenny, County Donegal, Paddy McShane. Paddy Stokes in McShane the gorm red, McShane in the agus blue, Stokes referee Ben McGarrigle. dearg. Agus an réiteoir sásta go maith, chéad an taobh Hands bhabhta over ring 51 boys, kg please. tráthnóna. 51 kg agus ansin bogann muid ar aghaidh go dtí 54. An bheirt acu réidh. Deis iontach don bheirt acu cáiliú do na babhtaí ceannais Dé Sathairn seo chugainn ar oíche mhór na dornálaíochta anseo in Éirinn. Agus Michael Stokes agus Paddy McShane. Réiteoir sásta. Round 1. Stokes dearg, McShane gorm. Tá tógáil soicind le chéile oibriú amach, cúpla ceann deas caite ansin ag McShane. Stokes ag iarraidh brú ar ais. McShane ag bogadh deas, ceann buailte deas ansin ag Michael Stokes. Bhí sé chomh glan b'fhéidir. Jab caite arís aige. McShane ag caitheamh ceann, ceann isteach sna heasnacha ag Stokes ach tá glan fós an bheirt acu tomhaiste go maith ag iarraidh a chéile a oibriú amach go dtí seo. McShane. Beirt acu ag Stokes cinnte ag iarraidh brú chun cinn ach McShane. Beidh sé sásta théis cúpla 30 théis nóiméad amháin. Tá sé á shocrú féin síos chéad uair ag an gcaighdeán seo. Agus cinnte tá Stokes ag iarraidh brú chun cinn Antain ach McShane sásta go maith go dtí seo mar a deir mé théis an chéad bhabhta bheadh sé neirbhíseach. Ah cinnte yeah bhuel tá McShane anois an chéad babhta anois tá sé tá mé sásta go maith leis ndáiríre an chaoi atá troid mar deir agus ach fós féin tá Stokes féin níl ach nóiméad amháin imithe fós ach tá Stokes féin tá sé ag coinneáil a fód féin freisin. Yeah Stokes dearg McShane gorm. Stokes ag iarraidh ceann a chaitheamh isteach díreach ina heasnachaí an t-am sin. Agus an bheirt acu fós ag iarraidh a chéile a oibriú amach sa troid seo. McShane ag bogadh go maith, cosaint go maith agus cinnte go mbíonn sé féin ag coinneáil súil ar laoch Dhún na nGall. Jason Quigley bhí ag breathnú ar na troideanna seo an tseachtain seo caite. Beirt acu ag bogadh go maith go deas ansin. McShane ag caitheamh an deasóg an t-am sin. Ceann deas an lámh clé isteach sna heasnachaí ansin. Cosaint déanta ag Michael Stokes. Agus titeann Stokes an t-am sin. Réiteoir. Níl a fhios agam ar ar fón réiteoir atá ann. Ní hé ceann de na moltóirí ceapaim b'fhéidir atá ann. Nó duine eicínt ní mór anois anseo ach tá fear eicínt chaith sé a dhul agus an fón a fháil ach déanann muid isteach le troid. McShane caite ceann deas ansin ag Paddy McShane an t-am sin. Ar ais le Stokes agus an bheirt acu anois ag fáil buillí deasa sa gcéad bhabhta seo. Ceann mór caite ag Michael Stokes ansin ach tá ag éirí le Paddy McShane éalú uaidh. McShane ag caitheamh ceann ar ais arís an bheirt acu. Agus 30 soicind nó beagnach lena chois fágtha sa gcéad bhabhta. Stíl difriúil ag an bheirt acu mar bhí Antain ag rá. Trí cinn caite ansin ag ag Stokes. McShane ag iarraidh an lámh clé sin a úsáid an t-am ar fad díreach isteach sna heasnachaí. Ar taobh Stokes ar ais le Stokes san áit céanna. Agus ceapaim go mbeidh an bheirt acu sásta théis an chéad bhabhta. Fear as Cumann Athy, St Michael's Athy, ceann de na clubanna is láidre dar ndóigh, agus fear as Letterkenny. McShane ag caitheamh arís an lámh clé sin. Stokes ar ais. Agus gan mórán eatarthu ach an bheirt acu ag iarraidh b'fhéidir McShane cinnte ag iarraidh an lámh clé sin a úsáid níos minicí ach Tá an stíl iomlán difriúil ag an bheirt acu Contest ach number 4, beidh siad referee sásta go maith Malcolm leis an gcéad bhabhta Scott, sin an bheirt Judge acu. 1 Á James cheapaim é, McGarry, 2 tá an Ben bheirt acu sásta McGarrigle, dáiríre 3 agus go Eddie háirithe Floyd, Paddy McShane 4 an Mattie chéad bhabhta Douglas, agus áit 5 sin Seamus dáiríre. Tá sé Kelly. tá sé déanamh Boxers, oibriú an corp go maith, sé D. ag oibriú an chloigeann Ballymoha ach tá Stokes and féin teacht chun Christian cinn so Gresham, ní Castlebar. fhéadfaidh bheadh mórán Both ann ag an girls, am céanna. please be ready. Tá sé ag iarraidh ag oibriú an corp sin nach bhfuil an lámh clé air agus chonaic muid ansin agus bhuail sé dhá bhuille deas ansin an lámh clé an chéad cheann leis an corp agus ansin an dara ceann le isteach san éadan agus tá sé sin ag oibriú ó go McShane. Tá sé ag oibriú go maith i ndáiríre because tá Stokes ar isteach go dtí agus tá sé bhuailteach sé go dtí tá sé ag caitheamh an jab agus iad tá sé ag oibriú an corp so tá sé ag oibriú go maith idir idir an corp agus an chloigeann bhfuil a fhios agat. Tá sé ag athrú suas síos go minic. Yeah, beidh sé sásta leis Paddy McShane as Letterkenny sa gcéad bhabhta ag ag an staid seo agus ag an gcaighdeán seo Michael Stokes cinnte teacht chun cinn. Ach mar a chonaic sibh san ath-imirt sin Beidh Paddy McShane, fear Dhún na nGall, sásta go maith leis féin go dtí seo. Agus tá mé cinnte anois go bhfásfaidh sé isteach ann. Round 2. Chéad soicind arís ag iarraidh bogadh chun cinn. McShane ag iarraidh bheith ag oibriú an lámh clé sin. Beirt acu. Réiteoir ag cur stop leo. Agus ag rá leis beagáinín níos airde agus éisteacht leis. Níl 's a'm Anthony an bhfuil mórán de na réiteoirí sin leat ó mhinic. Sa mór dúirt sin gan tréis ar cinnte, gan dabht. McShane ag cur ar ais ach Stokes fós ag iarraidh chun cinn. Bhí Stokes anois ag caitheamh lámh clé an t-am sin. Agus an réiteoir ag rá leo gan a bheith á tharraingt timpeall. Agus arís ag rá leis an cloigeann a ardú. Arís ag iarraidh corp a oibriú. McShane ag iarraidh oibriú an lámh clé sin agus é bogtha siar. Déanta go deas ag McShane ansin bogadh siar ó Stokes. Agus tá Stokes ag caitheamh go leor níos mó b'fhéidir ná McShane ach McShane compordach. Le go leor atá caite an bheirt acu ag caitheamh buillí deas ansin isteach ar an gcorp isteach sna heasnachaí. Agus Paddy McShane ag bogadh go deas. Ashley Stokes lámh clé ansin go deas isteach sa gcloigeann. Ceann eile caite, beirt acu. Déanamh go deas, réiteoir ag cur stop leis. Agus ceapaim gur gearradh atá ar Michael Stokes an t-am seo. Agus sea, agus bhuel níl aon dabht faoi, tá Paddy McShane ag fás isteach sa troid seo, Antain, nach bhfuil, agus an, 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 is dóigh, chaoi tá sé in ann bogadh agus an cosaint a bhí aige, tá sé, tá sé, tá sé ag spáint talún anseo. Ó tá, cinnte, yeah, tá sé, tá sé ag fás chun cinn sa troid i ndáiríre, an méid, méid atá feicthe agam faoi láthair, a Chárthach, agus tá sé, maidir, tá sé ag bogadh iontach uilig agus tá sé ag oibriú an jab go maith ach tá Stokes féin ag cur go leor brú air ag an am céanna, tá sé ag caitheamh go leor buillí ach tá McShane beagnach compordach go maith faoi láthair i ndáiríre. Yeah. Ceapaim, ceapaim go bhfuil an troid seo thart. Muna bhfuil dul amú orm, tá, tá an troid seo thart agus an dochtúir ag rá caithfear stop a chur leis an troid seo. Agus, bhuel, chonaic muid sa chéad bhabhta gur lean sé ar aghaidh ach Michael Stokes agus eisean gearraithe agus an dochtúir ag rá leis go gcaithfidh sé stop a chur leis an troid seo agus théis nóiméad go leith den dara babhta agus é gearraithe, bhí sé gearraithe Agus ní bheann sé chomh dona sin ach tá an dochtúir cinnte ag déanamh an cinneadh ceart agus bhuel bhí an fhuil ag sileadh uaidh sa mbabhta sin agus mar a chonaic muid an tseachtain seo caite le bheith na dochtúirí ann agus an cinneadh ceart déanta acu agus Paddy McShane agus Michael Stokes ag fanacht go bhfeicfidh siad. Ach muid ag fanacht, tá am deacair é seo do na dornálaí, Anthony, nach ea? Ó sea, i ndáiríre, go háirithe nuair atá stoptha leath bealaigh tríd an darna babhta, mar agus go háirithe bhí Stokes ag teacht isteach sa troid freisin, you know what I mean, ach bhí McShane, bhí sé breá compordach ag bogadh freisin, so beidh sé suimiúil céard a dhéarfas na moltóirí leis seo. Yeah, agus ní ní bhíonn sé riamh chomh soiléir théis an babhta go leith, ní bhíonn, tá sé an-deacair. Tá sé an-deacair go deo, i ndáiríre, Cárthach, maidir cos tá tú tú cineál, bhfuil 's a'd, chúl do chinn, bhfuil tú rá liom bhfuil ndóthain déanta a'd nó céard, bhfuil 's a'd, so is am, is am deacair i ndáiríre, bhfuil 's a'd. Yeah, agus bhuel, tá muid fós ag fanacht agus go hiondúil is cinneadh é sin go mbíonns gar nach ea, má bhíonn siad fós ag fanacht cúpla nóiméad eile ach bhuel tá muid fós ag fanacht agus an-deacair théis 90 soicind ach an cinneadh ceart déanta ag ag an réiteoir agus ag an dochtúir mar bhí an gearradh sin ar shúil Michael Stokes agus dháiríre dá leanfadh an troid ar aghaidh bhí sé ag dul a bheith níos measa. Ach an-deacair mar deir muid sa dara babhta anseo idir Michael Stokes agus Paddy McShane ach gearradh ar díreach ar súil Michael Stokes ag cur stop leis an troid seo, 51 kg, agus muid fós ag fanacht leis na moltóirí agus tá Paddy McShane cinnte gur bhuaigh sé agus cén fáth nach mbeadh, throid sé go maith ach beidh Michael Stokes é féin b'fhéidir mbeadh buairt air mar gheall gur McShane troid go maith ach bhí Michael Stokes é féin troid go maith agus muid fós ag fanacht ar a chinneadh agus tá sé seo deacair nach bhfuil Anthony mar Tá i ndáiríre because níl 's a'd cén chaoi tá McShane sé dóchasach go maith nuair ach fós tá Stokes féin muid ar is bhí sé fás isteach sa troid agus so bhí sé go háirid na haon seo fada seo maidir tá na moltóirí ag déanamh cinneadh maidir agus ní go leor rudaí níl níl tú fós soiléir faoi láthair nó is agus ní sé sách nervous ar chuid na dornálaí freisin like is it. Agus abair, abair troid mar seo, an mbeadh cineál plean, game plan ag na dornálaí seo, céard a dhéanfadh b'fhéidir babhta 1, babhta 2, babhta 3, nó an mbeadh sé chomh díreach sin acu sa mbabhta seo? Ó, cinnte, is dóigh go mbeadh plean acu de réir, braitheann sé théis a chéile, bheadh plean acu de réir an dornálaí i ndáiríre, bhfuil 's a'd, agus braitheann sé de réir an troid a dhul agus thiocfadh siad ar ais ar na babhtaí, braitheann sé dá mbeadh siad go maith nó go dona agus oibreoidh siad ar plean eicínt eile ina dhiaidh sin, bhfuil 's a'd, so. Sin an chaoi a n-oibríonn sé i ndáiríre, bhfuil 's a'd. Agus tá, feicim Paddy McShane anseo agus é ag cur dorn suas ag na lads ag gabháil Show your appreciation for both boxers. Well done, lads. Bhí troid maith go dtí seo, feicfidh muid cé a ghnóthós. And after Michael Stokes received an eye injury, contest was stopped. Winner of. On a split decision of 2-1, McShane in the blue corner. Agus é gnóthaithe ag Paddy McShane. 2-1 Well done, lads. a Well gnóthaithe aige. done. Agus bhuel Michael Stokes, tá mé cinnte go mbeidh sé ar ais, beidh frustrachas ag cur as dó gur cuireadh stop leis an troid ach Paddy McShane an chéad troid agus an chéad uair ag an gcaighdeán seo agus é gnóthaithe aige agus bhí sé ag fás isteach ann agus é gnóthaithe aige 2-1 agus bhuel ní raibh tada ann dháiríre Anthony leis an Euro. Ní raibh tada ann dháiríre ach méid a chonaic McShane bhí sé ag fáil compordach de réir go raibh an babhta ag dul ar aghaidh agus maidir sé frustrach do Stokes maidir gur stopadh sé buille mór sin go stopadh agus b'fhéidir nuair sin teacht isteach go dtí na babhtaí babhta deireanach ndáiríre so tá deacair nuair stopadh troid ar an gcaoi sin bhfuil a fhios agat ar chaon domhan Bhí mé díreach ag rá ansin nuair a bhí Paddy McShane ag breathnú ar an gcoirnéal bhí sé ag cur dorn suas bhí siadsan ag rá go raibh sé gnóthaithe aige. Ní raibh aon duine do choirnéal féin go raibh sé caillte agat. Cheapfainn go raibh siad ag iarraidh do mhisneach a choinneáil ar chaoi éicint ar aon nós go dtí go gcloisfidh tú féin ar aon nós. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil Pavel leat sa Celtic Eagles arís go raibh ceann ar bith caillte agat. Ó ní dúirt no no. Leis dá mbeinn síos go leor agus dhear sé liom leis an cruas thart ar an tairne maidir le seo. Tá mé do hainmhí Thomas O'Toole beidh sé ag troid amárach in Austin Anthony agus tá muid ar fad ag súil go mbeidh go n-éirí leis agus nach iontach go bhfuil sé a dhul ann agus fear a throid anseo go raibh na Elites anseo sa Stáid Náisiúnta agus tá mé cinnte go bhfuil tú ag súil go mór leis a fheiceáil amárach in Austin. Á cinnte yeah tá mé ag súil go mór le Thomas agus má tá aithne mhaith agam ar Thomas bhíodh mé ag spar leis abair le na blianta anuas maidir agus tá go leor obair curtha aige agus tá go leor saothraithe aige ón domhan leat maidir tá craobh bainte amach aige anseo agus chaill sé sa craobh babhta babhta ceannais 2019 freisin i gcoinne Olympian freisin maidir agus Emma Brennan so agus ní raibh tada ann ní céanna maidir ach yeah so is oíche mhór féin thall i Boston agus tá tá neart slua ina dhiaidh go háirid dream as Conamara freisin so beidh beidh neart tacaíocht ag an oíche sna amárach le cúnamh Dé ar Tá cinnte go mbeidh, tá cinnte go mbeidh, bhuel neart neart tacaíocht mar a deir tú agus neart daoine a bheas ag coinneáil súil ar Thomas O'Toole a bheas ag troid amárach go Thomas ach beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an chéad cheann, chéad troid eile. Agus Niamh Fay 54 kg agus Kirsten Gresham as Maigh Eo í Kirsten agus Ballybough í Niamh Fay agus bheirt acu ag troid a chéile. Niamh Fay, taithí aici sin ag troid ag an gcaighdeán Eorpach chomh maith, Antaine, agus cuidíonn sé sin i gcónaí, nach gcuidíonn? Ó cinnte, yeah, bhuel go háirithe má seasann siad thar na tíocht níos tíocht níos na rank structures ó bhí tú i do ghasúr maidir agus go go háirithe bhain sí amach bonn óir sna cluichí na cluichí Eorpacha maidir so is rud mór is buntáiste mór sin ach fós féin tá cailín sin as Maigh Eo Kirsten Gresham is tá tá sí féin is dóchasach go maith i ndáiríre bhfuil a fhios agat so beidh sé suimiúil go maith. Yeah, cumann Castlebar, neart clubanna i Maigh Eo dar ndóigh agus tá mé cinnte go mbeidh neart acu ag breathnú ar Thomas O'Toole é féin amárach agus iad ag coinneáil súil ghéar air ach seo an troid 54 kg an chéad babhta leathcheannais beidh an dara ceann idir Emma Flannery agus Sarah Hajijou ar bun théis seo agus bhuel an chéad cheann ná Niamh Fay agus Kirsten Gresham. Kirsten Gresham as Maigh Eo. Tá sise istigh sa bhfáinne agus í ag caitheamh an feisteas gorm agus Niamh Fay agus ag fanacht le Niamh theacht isteach anois agus ise ag caitheamh an feisteas dearg. Contest number 4, semi-final at 54 kilos. Between in the red corner representing Ballybough, Niamh Fay. And in the blue corner representing Castlebar, County Mayo, Kirsten Gresham. Fay in the red, Gresham in the blue, your referee Malky Scott. Yeah, fáil faoi réir mar sin don babhta leathcheannais seo idir Niamh Fay agus Kirsten Gresham. Fay sa dearg agus Gresham gorm. Agus, bhuel, beidh siad ag iarraidh áit a bhaint amach sa mbabhta ceannais. Dar ndóigh, is í Sarah Hadijidou a ghnóthaigh na babhtaí Elite an uair deireanach ach tá sí sin sa mbabhta leathcheannais eile mar sin deis iontach do Fay nó Gresham áit a bhaint amach anseo. Round one. Chéad bhabhta. Agus an bheirt acu. Caith go leor sa gcéad bhabhta. Fay ag caitheamh go leor buillí anseo. Gan an méid sin glan fós ach b'fhéidir go maith go dtí seo Gresham anois ag teacht ar ais ach an bheirt acu ag caitheamh go leor anseo sa gcéad 15 soicind. Fay cinnte ag iarraidh an fháinne sin a ghearradh síos ar Gresham. Go leor caite ag Fay sa gcéad 30 soicind seo. Beidh sí in ann é sin a choinneáil suas. Cúpla ceann glan ansin aici, lámh clé an t-am sin. Brú chun cinn an t-am ar fad, cloigeann cineál íseal aici. Gresham ag caitheamh. Tá deacrachtaí ag Gresham cúpla aon cheann glan a chaitheamh go dtí seo. An réiteoir ag rá léi féin cloigeann a choinneáil suas faoi dheireadh. Agus ag caitheamh go leor leor anseo. An réiteoir. Tá sé ag tabhairt cuaire di mar bhí sí ag bhí sí ag tógáil go leor buillí an t-am sin. Agus cuaire sé Kirsten Gresham anseo. Ceart go leor deir an réiteoir. Agus taithí níos mó ag Niamh Fay anseo agus deacrachtaí ag Gresham dáiríre tada a chaitheamh agus dóigh liom go scaoil an réiteoir cead di má lean sí théis cúpla ceann eile a chaitheamh. Sásta an t-am seo mar caithfidh sí í féin a chosaint Antain ach níl sí ag caitheamh an méid sin tá Fay ag caitheamh go leor leor buillí anseo. Tá, tá Fay ag caitheamh, tá sí ag cur go leor go t-uafás brú ar muid agus go háirithe tá an taithí sin aici freisin maidir agus le hais Gresham maidir so níl Gresham fáil deis tada a chaitheamh ach maidir ní tada glan ach fós féin tá sí ag caitheamh níos mó damhna de réir a chéile. Yeah, bheirt acu cúpla ceann deas ansin ach arís Fay, lámh clé sin agus an deas ó dháiríre an dhá cheann ag teacht go trom agus níl sí ag tabhairt soicind do Gresham sa mbabhta seo arís agus bhuel tá nóiméad eile fós fágtha ag Gresham agus Má tá Fay ag caitheamh chúig cinn, sé cinn, seacht gcinn i ndiaidh a chéile, tá deacrachtaí ag Gresham aon cheann a chaitheamh. Síorionsaí níl sé chomh glan sin mar bhí Anthony ach na cinn atá ag aimsiú an sprioc, bhuel tá siad ag cur brú ar Kirsten Gresham agus an réiteoir ag rá léi an lámh a choinneáil suas ceann láidir ansin lámh clé, ceann eile lámh clé. An réiteoir ag breathnú go géar anseo agus bhuel ní raibh air a bheith ag breathnú go géar mar tá Kirsten Gresham imithe síos agus tá cumhacht ansin ag Niamh Fay. Agus an réiteoir, cheapfainn an cinneadh ceart déanta ag an réiteoir agus díomá ar Kirsten Gresham ach beidh sí ar ais tá mé cinnte agus Niamh Fay taithí iontach aici sin agus bhuel bean a ghnóthaigh na cluichí Eorpacha agus bhuel dháiríre Antaine bhí an cinneadh ceart b'fhéidir déanta ag an réiteoir bhí sé ag dul a seasamh isteach ar aon chaoi. Mar bhí sí ag tógáil go leor buillí agus go leor buillí tréan. Bhí dáiríre ní raibh Fay ag tabhairt deis soicind féin di, bhí sí ag tíocht le ceithre chúig domhan i ndiaidh a chéile agus fós sheas sí siar, bhí sí siar i mullach arís ndáiríre agus so ní raibh an deis ag Gresham ach fós you know fuair sí an darna cúl fuair sí fuair sí fuair sí body shot ansin ndáiríre so bhí an chuid seo le ansin so Ach sin taithí ag deireadh an lae freisin, bhfuil 's a'd. Ach le cúnamh Dé beidh Gresham ar ais amach romhainn, bhfuil 's a'd. The winner of that contest by RSC in round 1, Fay in the red corner. Show your appreciation for Kirsten Gresham. Yep, gnóthaithe ag Niamh Fay mar sin sa gcéad bhabhta agus bhuel mar bhí Anton ag rá an body shot sin d'íoc sé sa gcorp an-deacair theacht as sin agus dháiríre Kirsten Gresham beidh sí ar ais Ní raibh an leathmhéid taithí aici sin is a bhí ag Niamh Fay ach beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an chéad cheann eile agus Anton tá 's a'm go do sheanmhéit Stephen Bailey tá mé cinnte go bhfuil sé ag breathnú ar Sarah an tráthnóna seo agus níl 's a'm cén uair a thosaigh tú féin ag dornálaíocht ach cheapfainn go raibh Stephen in éindí leat, an raibh? Yeah, mise ceann de na chéad dornálaí a bhí ag Stiofán ndáiríre, bhfuil 's a'd ag Stevie, bhfuil 's a'd nuair because bhí an-suim aige sa cóitseálaí agus bealach duit tá dul tá dul chun cinn maith déanta ó shin agus tá go leor troideanna troid dornálaí proifisiúnta faighte aige ó shin maidir agus tá sé ag déanamh ainm dó féin thall i gCeanada maidir agus go háirithe tá Sarah anseo agus tá sí bhuaigh sí na craoibhe idirnáisiúnta deireanach sin in 2019 ach yeah no beidh sé ag súil go mór leis seo anois ní ach then tá Emma Flannery ansin ar taobh eile maidir tá cheithre craobh na hÉireann bainte amach freisin aici so ní tada le dhul thairis sin ach an oiread so beidh sé suimiúil go maith i ndáiríre. Yeah, so babhta leathcheannais eile, cé a bhuafaidh ar Niamh Fay, bhuel Emma Flannery i gcoinne Sarah Hadjigeorgiou as St Brigid's Edenderry as Ceanada í dar ndóigh agus 3 cinn de chraobhacha Ceanada gnóthaithe aici, ceann anseo in Éirinn agus bhuel tá ráite ag Sarah go bhfuil sí ag breathnú chun cinn ar Páras agus ar na Cluichí Oilimpeacha agus bhuel beidh sí ag tógáil céim eile ar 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 an turas sin má éiríonn léi babhtaí na hÉireann a ghnóthachtáil na Elite a ghnóthachtáil arís i mbliana. Chomh maith le Emma Flannery as Baldoyle, cheithre cinn de chraobh na hÉireann gnóthaithe aici sin go dtí seo agus Emma níl siad sin Flannery, Baldoyle, éasca a ghnóthachtáil. Sarah Hadjigeorgiou, St Brigid's, Edenderry. Boxers to the ring, please. Agus bhuel, tá mé cinnte, níl 's a'm cén t-am i gCeanada ach tá mé cinnte go bhfuil Steve Bailey ag breathnú agus go bhfuil sé ag coinneáil go maith i gCeanada. Agus go mbeidh sé ag coinneáil súil ghéar ar an troid seo. Tá mé cinnte go mbeidh sé ag breathnú air arís b'fhéidir maidin amárach go bhfeicfidh sé céard a tharla má éiríonn le Sarah agus í a dhul chun cinn. Ach caithfidh sí Emma Flannery a bhualadh ar dtús agus an bheirt acu beagnach fáil réidh don throid seo. Agus St Brigid's, Edenderry, ceann de na club níos láidre ansin nach le cúrsaí dornálaíocht na mban. Tá go leor leor daoine a bhí ag dul síos is sparáil ann. Ó cinnte, yeah, mar tá coach léi féin, Ian Brereton, tá an-taithí aige sin agus bhí sé sin os cionn foireann idirnáisiúnta cluiche Tyrone freisin, there was Emma Flannery. And in the blue corner representing St Brigid's Edenderry, Sarah Haghaghat-Joe. Sarah mar sin agus Emma. Haghaghat-Joe in the blue, your referee, Declan Fitzgerald. Agus Declan Fitzgerald ag labhairt leis an mbeirt acu agus dara babhta leathcheannais go 54 kg anseo. Agus muid ag súil go mór leis an troid seo. Emma Flannery, taobh amháin agus Round one. Súil go mór leis an gceann seo. Taithí na blianta, taithí go leor taithí idirnáisiúnta ag Sarah dar ndóigh. Caite go deas an lámh clé sin aici go dtí seo. Gearradh síos an ceann eile caite ag Sarah. Emma ag caitheamh ceann deas ar ais. Beirt acu tomhaiste, i gcomparáid leis b'fhéidir leis an babhta deireanach. Fanacht go bhfeicfidh siad spás a aimsiú. Emma ag teacht chun cinn an t-am sin ach Sarah ag seasamh isteach agus ag caitheamh lámh clé sin. Éireann, Sarah anois ag iarraidh dúnadh isteach spás sin ach Emma fós í féin. Coinneáil ag bogadh go deas. Ní bheidh aon deifir ar cheachtar acu seo. Taithí acu, go háirid Sarah. Ceann deas caite ansin aici ar ais le Emma. Lá níos tomhaiste na babhtaí eile. Beirt acu ag caint níos mó an t-am sin. Cúpla ceann isteach sna hastachaí caite ag Emma ach gan tada glan dháiríre. Sarah ag iarraidh an lámh deas sin a chaitheamh. Ceann deas ansin. Sarah anois ag aimsiú an sprioc le cúpla soicind. Emma féin fós ag bogadh. Agus é díreach breis le nóiméad amháin caite anseo sa Staid Náisiúnta, babhta leathcheannais. 54 kg. Sarah, seaimpín na hÉireann agus seaimpín Ceanada. Ach Emma Flannery déanamh go maith go dtí seo, ní aon dabht faoi go mbeadh daoine ag súil go mbeadh Sarah Hajiaju níos fearr ná í, ach Emma déanamh go maith, beirt acu ag troid go maith go dtí seo. Dhá cheann deas ansin caite ag Sarah an t-am sin. Lámh clé ar dtús agus é leanta ag an deasóg. Caitheann sí ceann mór lámh deas an t-am sin. Agus Emma, Emma ag cúlú fós. Go dtí seo, Antaine, tá Sarah b'fhéidir i gceannas agus tá sí, tá an luas aici féin sa troid seo. Ach Emma fós ag bogadh go maith go dtí seo. Yeah, tá Emma ag bogadh go maith go dtí seo, maidir ach tá Sarah, tá sí an-fhoighdeach agus tá sí ag cur an t-uafás brú uirthi ach tá sí ag tógáil an ama agus tá sí ag fanacht lena cuid a ghlanadh mar a fheiceann tú sin anois. Sin ceann deas ansin, dara ceann deas ansin ag Sarah. Agus mar a bhí Antaine ag rá, bheith foighdeach, an lámh clé sin ag oibriú anois, 3 cinn as a chéile agus 3 cinn glan díreach isteach ar a tsúil. Agus an dara ceann, ceann clé agus deasóg ina dhiaidh. Agus anois tá an seaimpín as Ceanada agus na hÉireann ag tógáil ceannas b'fhéidir sa gcéad bhabhta anseo. 20 soicind fágtha, lámh clé sin uair amháin eile. Agus Emma Flannery, bhí b'fhéidir tús maith curtha aici, bhí sí ag bogadh amach. Sarah Hajijiu. Dún an spás sin agus ag úsáid an lámh clé sin an t-am ar fad. 10 soicind fágtha sa gcéad bhabhta anseo. Agus babhta maith feicthe ansin againn, stíleanna iomlán difriúla le hais na babhtaí a bhí feicthe againn sa mbabhta leathcheannais seo ach beidh Sarah sásta go maith leis an gcéad bhabhta seo mar a deir tú, bhí sí, thóg sí am agus b'fhéidir sa nóiméad deireanach ansin go raibh sí ag aimsiú an sprioc níos mó ná b'fhéidir an lámh clé sin, go raibh sí cúpla ceann deas glan i ndiaidh a chéile. Yeah, feicim go raibh sí, go raibh sí ag bogadh níos fearr agus bhí sí ag tógáil an am. Lean sé nach raibh sí ag déanamh mórán obair ach fós nuair a bhí sí seo ann, seasamh amach, ní dúirt sí seo, bhí cuid de glan caite agus bhí sí amuigh arís ach cheapfainn go raibh sí ag fás isteach sa troid de réir a chéile. Ach fós tá Emma féin, tá sí ag seasamh an fód féin ach tá sí, tá, tá Sarah ag brú siar go leor freisin ag an am céanna. Chaith sí lámh clé deas ansin agus arís lámh clé agus an deasóg ina dhiaidh agus sin b'fhéidir na buillí is deise a bhfuil sí, a chaith sí sa mbabhta sin. Ó cinnte, yeah, agus tá an lámh dheis ag oibriú go maith di, bhfuil tá sí ag siúl isteach leis an jab ach tá sí ag oibriú an lámh dheis os cionn an chloigeann, bhfuil agus fós féin tá Emma, tá sí ag seasamh an fód ag an am céanna, bhfuil so ach cheapfainn go mbeadh Sarah raibh sí sásta go maith léi féin leis an chéad bhabhta. Yeah, chéad bhabhta mar sin críochnaithe, réidh leis an dara babhta idir Emma Flannery as Baile Átha Cliath agus Sarah Hajijiu as atá ag troid amach as sin. I nUíbh Fhailí in Edenderry, St Brigid's Edenderry, ach dar ndóigh go bhfuil ceangal aici le Ceanada chomh maith. Emma Flannery, dearg. Agus an t-am seo b'fhéidir ag iarraidh dhul níos gaire go Sarah an t-am sin. Sarah arís ó rinne tógáil ceannas i lár na máine. Sarah ag iarraidh an jab sin a oibriú mar bhí Anthony ag rá. Lámh clé ar dtús agus ansin ceann deas ansin ag Sarah, lámh clé. Sin buille deas caite go deas ansin ag Sarah Antaine. Tá, tá sí ag oibriú an hook go maith i dtaobh clé agus lámh dheis i ndáiríre, bhfuil fhios a'd, agus tá sí fós brúite, mar tá sí, tá sí fás seasamh troid de réir a chéile, bhfuil fhios a'd, an méid a bhfeiceann muid. Yeah, bhí sin rud céanna an tseachtain seo caite. Agus Emma Flannery fós mar sin féin ag caitheamh go leor agus í ag déanamh go maith. Seaimpíní na hÉireann. Níl ag éirí léi b'fhéidir éalú uaithi. Sin ceann deas caite ansin arís. Agus cóitseálaí ag rá le Sarah Hadjidjou a bheith deas réidh, deas cothrom agus tomhaiste. Agus tá sé sin ag éirí tá Emma Flannery, tá sí ag cosaint go maith. Agus níl ag éirí le Sarah b'fhéidir. A bheith chomh glan is a bheadh sí ag iarraidh i mbabhtaí eile ach Emma anois ag teacht ar ais agus cúpla ceann deas buailte ag Emma ach go deas an cosaint álainn sin ag Sarah. Cothromaíocht agus cosaíocht deas aici, spás a chruthú di féin, ceann deas an lámh clé arís an dara ceann. Agus díreach ní cheapann Emma Flannery go bhfuil sí ag éalú, tá Sarah ag teacht ar ais go láidir. Agus an jab sin ag oibriú di ar dtús. Agus an bogadh atá sí ag déanamh sa mbabhta seo. Nóiméad beagnach lena chois fágtha. Tá Flannery fós ag teacht chun cinn sa mbabhta leathcheannais seo. 54. Agus cóitseálaí Sarah á choinneáil simplí. Agus go dtí seo sin atá sí a dhéanamh, tá sí ag troid go maith. Ag brú an t-am sin, chéad uair b'fhéidir seas na hastachaí, úsáid a corp an t-am seo. Níl sé sin feicthe rómhinic againn. Ceann eile caite go deas aici. Agus tá sí chomh tá rudaí an-éasca di ansin nach bhfuil an níl sí níl uirthi b'fhéidir a bheith faoi bhrú an t-am ar fad, tá sí ag tógáil t-am. Tá, tá sí, gach a déanamh, tá sí múchadh go deas an tá sí ag oibriú chaon taobh maidir le agus tá sí, tá sí ag piocadh na damhnaí de réir a chéile maidir, tá sí just a thois, thois chóir a bith, tá sí ag baint coisméig agus iad, tá sí ag tógáil tois ceart. Ach fós tá Emma, tá sí troid ar ais maidir ach fós tá Sarah ag cur an pressure sin uirthi ag an am céanna, is it? Yeah, tá Emma cinnte, Emma Flannery troid ar ais. Ach b'fhéidir nach bhfuil sí ag fáil na buillí chomh glan agus chomh éasca le Sarah ach tá babhta maith agus mé ag ceapadh go bhfuil beirt acu ag baint taitneamh as mar tá troid maith ann agus Emma Flannery ach feicfidh muid Sarah anseo b'fhéidir san athimirt ach tá Emma ag teacht ar ais ach tá sí faoi bhrú nach bhfuil tá sí faoi bhrú an t-am ar fad agus Sarah Hadjidjou ag roghnú na deiseanna cúpla ceann deas caite aici an lámh clé sin arís jab sin. Agus tá sí ag cruthú spás di féin. Tá, tá, tá Emma, tá sí ag déanamh go maith ar an back foot ach cén chaoi a Emma, tá, tá sí, tá Sarah ag déanamh go leor feinteáil maidir agus tá sí, bhfuil fhios tá sí fágáil síos ag ard a chéad beireadh siad ar ceann os cionn an chloigeann, bhfuil fhios agat. So tá sé ag oibriú go maith Sarah, mar Emma níos túisce, tá sí tar éis an troid go maith. Tá sí, tá, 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 tá Sarah, tá an bheirt acu ag bogadh go maith, tá, tá Sarah, tá an cosaint sin aici nach bhfuil a cloigeann a bhogadh agus tá sé sin ag cruthú seansanna di. Ó cinnte, yeah, agus maidir, tá taithí go leor ag Sarah freisin maidir, bhfuil fhios agat, so chuideodh sé sin léi freisin rud tá sí fás chun cinn sa rud ach fós níl Emma, even go sí bogadh go maith ar an fós tá sí, ní sí, tá sí seasamh fód ag an am céanna. Yeah. Babhta 3 mar sin, agus an babhta deireanach, babhta cinniúnach, 54 kg. An buaiteoir ag tabhairt aghaidh ar Niamh Fay, an tseachtain seo chugainn. Third and final round. Go bhfeicfidh muid cé a bhuas an babhta seo. Flannery ag teacht amach go láidir an t-am sin. Cúpla ceann deas. Emma sa dearg, Sarah sa ngorm. Agus fan go bhfeicfidh siad tríú babhta. Bhí an an féint sin ag Sarah. Bog an t-am ar fad ach tá Emma féin ag bogadh agus beidh sí an-sásta go dtí seo leis an troid seo. Emma deas isteach an lámh deas ansin ach arís cosaint mhaith déanta ag Sarah ag éalú an lámh deas sin. Péire caite ansin ag Sarah. Emma bogadh siar, réiteoir ag rá léi. Agus i bhfad níos tomhaiste b'fhéidir sa mbabhta seo ná a bhí siad sa gcéad dhá bhabhta. Sarah ag fáil comhairle ansin. Corp úsáid sin ceann deas ansin ag Sarah. Lámh clé uair eile. Ceann eile hook deas ansin aici. Agus d'oibrigh sé an chéad dhá uair, d'oibrigh sé an tríú uair, trí uair as a chéile ansin Antaine agus cúpla buille deas buailte ag Sarah ansin. Tá, yeah, tá sí ag oibriú an chloigeann agus an bolg, tá sí ag oibriú chaon ceann maidir agus tá sí ag déanamh déanamh cinnte go n-imreoidh go mbeidh sí ag smaoineamh ar na damhna atá sí a chaitheamh maidir ach tá sí tá sí an-ghlan faoi láthair, an méid atá feicthe agam go dtí seo. Agus sin ceann rud ceann rudaí b'fhéidir a bhí tú féin ag troid anseo, ní bheadh ní bheadh sé chomh soiléir na méid na cóitseálaí ag rá ach tá sé an-soiléir anseo tráthnóna mar mar gheall nach bhfuil aon duine eile istigh anseo. Ach Sarah ag oibriú an lámh deas agus an lámh clé ach taobh na lámh ansin seachas miotóg a bhí ann. Agus an réiteach á dhéanamh sin soiléir do na moltóirí. Ach bhuel cad tá fágtha nóiméad agus 20 soicind. Ceann deas ansin, díreach isteach ar an gcloigeann. Ceann eile buailte agus an lámh clé sin ag oibriú agus Sarah ag fás isteach sa troid seo, mbabhta 3. Agus gan aon, Emma Flannery caithfidh féin, lámh clé. Chuile uair a thriaileann sí éalú ó Sarah. Tá sí i gcontúirt agus b'fhéidir an bogadh sin a bhí ag Emma Flannery ag tús an troid. Bhain an lámh clé sin. An lámh clé sin ag oibriú agus tá sé glan sa mbabhta seo, nach bhfuil Antaine? Tá cinnte, yeah, tá sí beireadh cúpla ceann glan sin ar an ndáiríre ach fós tá Emma tá sí ag chosaint féin ag an am céanna ach fós Tá Sarah, tá sí just fás fás isteach sa troid de réir a chéile agus tá sí just bogadh, tá sí aithníonn sí an-compordach ann ceapaim. Yeah, tá sí faire ar luch is bheadh cut agus í fanacht an seans agus bhuel 30 soicind fágtha ach Emma Flannery teacht ar ais. Tá go deas ag Emma. T-am sin, lámh clé caite aici, dara ceann caite aici. Caitheann sí lámh deas an t-am sin ach éalaíonn Sarah. Ar ais an bheirt acu. Cúpla soicind deireanach anseo idir Sarah Hajijou agus Emma Flannery agus an bheirt acu ag gáire le chéile mar bhí troid maith ann ach beidh sé suimiúil Antaine mar a bhíonns i gcónaí cad a bheas ar na moltóirí ach troid maith ach is dóigh b'fhéidir sa mbabhta sin cinnte nuair a d'oibrigh Sarah an bolg ar dtús agus ansin an cloigeann díreach mar a bhí na cóitseálaí ag rá léi, d'oibrigh sé. Tá cinnte, yeah. Feicim go raibh Emma, bhí sí cosanta go maith ach fós, bhí sí, bhí sí bogtha go maith ach fós, bhí Sarah, bhí sí ag gearradh síos go leor agus cheapfainn go raibh sí i bhfad níos mó, níos glaine ná Emma. Yeah, feicfidh muid, feicfidh muid anois cé, cé acu a bhéas an áit bainte amach aici sna babhtaí ceannais an tseachtain seo chugainn, áit a thabharfaidh siad aghaidh ar Niamh Fay Dé Sathairn seo chugainn. Tá an beidh na babhtaí sin beo. Once again, your appreciation for both girls. The winner of that contest by unanimous decision, Haghaya Joe in the blue corner. Agus é gnóite Show your appreciation for Emma aige Sarah Haji Joe agus é gnóite go maith aici 30 27, 30 26, 30 26, 30 25, 30 25. Agus, bhuel, jab déanta agus áit bainte amach ag Sarah sa bhabhtaí ceannais agus fiú ar na moltóirí ní fhéadfadh bheith níos níos fearr ná sin, Antaine. Ah, cinnte, cheapfainn go raibh sí sách soiléir ansin, bhí sí fá, mar a deir mé níos túisce, bhí sí fás chun cinn sa troid agus tá sí, d'éirigh na babhtaí go le raghaidh, bhí sí fá i bhfad níos compordach agus tá sí, cé a deir mé, bhí, bhí an bogadh, bhí sí bogadh iontach uilig maidir, bhí sí breá foighdeach i dtús maidir ach fós bhí sí fáil an rhythm sin ar deireadh. Agus cheapfainn go raibh an ní a bheith gar don faoin chinneadh ansin ar deireadh i ndáiríre. Agus nuair a bhí sí ag caint, abair, bhí sí ag caint cúpla mí ó shin, ag caint faoi Páras agus b'fhéidir an sprioc aici, siod an áit nach é bheith a dhul agus a 'spáint go b'fhéidir na cóitseálaithe High Performance go bhfuil sí sách maith agus go bhfuil, you know, go bhfuil sí ag iarraidh a bheith b'fhéidir an céim chun cinn sin le bheith troid go hÉirinn b'fhéidir amach anseo. Ó cinnte, yeah, bhuel siod an áit a chas tú thusa i ndáiríre, na craobh náisiúnta i ndáiríre agus b'fhéidir ach deir le contae tá siad sa babhtaí ceannais teacht seo againn maidir agus má éiríonn leo ansin cinnte beidh cinnte beidh siad ag coinneáil súil ghéar ann air agus tá siad uilig anseo anocht agus breathnú de réir a chéile so. Yeah, tá siad ar fad anseo anocht agus tá mé cinnte mbeidh siad ag breathnú siar ar na troideanna seo ar fad ach beidh muid ag bogadh ar aghaidh go sciobthaí mar a bhíonns go hiondúil anseo dháiríre agus beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an chéad bhabhta eile agus sin é babhta 6 anseo tráthnóna agus is ceart go mbeidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an ceann sin. Jake Rappel, Monkstown, Dublin, Nathan Corrigan, Crumlin. Boxers to the ring, please. Agus siod é 54 kg anois na bhfear an t-am seo. Agus Jake Rappel a bheas i gcoinne Nathan Horrigan sa troid seo. Agus Antaine Jake, fear óg, ach fear óg atá go leor daoine ag caint air. Ó cinnte, yeah, bhuel, níl sé théis na craoibh faoi 18 a bhaint amach sin. 2020 roimh an Covid mar deir so tá sé gach chuid imeartha níos fresh ná Nathan Horrigan ach théis méid sin ráite tá go leor daoine ag caint air freisin so beidh sé suimiúil go maith cén chaoi ar éirigh linn anocht. Yeah, tá sé tá sé díreach dul isteach an bheirt acu fáil faoi réir anois dhul isteach agus fear amháin ag caitheamh feisteas gorm agus na brístí gearra dearg ní t-am sé sin minic fheiceann tú muid é sin ansin ach agus an fear eile ag caitheamh an feisteas dearg agus na brístí bána. Níl a fhios agam an bhfuair tú aon seans b'fhéidir tá níl tú mór chaith iad Á níl níl Bhí sé chomh iontach ach ní cheapfainn ní ní bhfuil cead ag an am céanna. Mar sin, gorm an bheirt acu as Baile Átha Cliath, Nathan Horrigan as Crumlin agus Jake Rapple as Monkstown an bheirt acu anseo i mBleá Cliath. Agus, bhuel, beidh sé beagáinín aisteach leis na dathanna agus muid ag caint ar dathanna. Mar sin, Horrigan, gorm agus Jake sa dearg agus an réiteoir ag caint leis an bheirt acu. An chéad, an chéad babhta leathcheannais 54 kg. Agus an bheirt acu dar ndóigh, nós chuile na triúna ag iarraidh áit amach, áit a bhaint amach sna babhtaí ceannais Dé Sathairn. Round one. Beirt acu, Horrigan ar dtús agus beirt acu ag iarraidh dhul isteach agus bheith lárnach. Tá go dtí seo. Horrigan ceann deas ansin an lámh clé ag Horrigan ach ar ais le Rapple. Rapple ag scaoileadh leis an t-am sin ach ní leis a bheith cruinn. Fuinneamh á úsáid ag an bheirt acu ach cinnte go raibh siad neirbhíseach ar dtús. Horrigan ag teacht chun cinn, níos fearr ag Rapple ansin an t-am sin. Corrigan ag scaoileadh ceann mór ar an lámh clé ach éalaíonn Rapple go deas, ag bogadh timpeall. Agus an réiteoir leis. An miotóg amháin a úsáid agus an dorn a úsáid seachas an lámh. Agus nóiméad imithe sa gcéad bhabhta. Agus an bheirt acu fós, ag iarraidh b'fhéidir an sprioc sin a aimsiú. Corrigan ag caitheamh lámh clé, Rapple ar ais lámh clé é féin. Agus ár Corrigan an t-am sin. Tá an ceacht orthu go háirithe. Spáint na moltóirí. Go leor caite acu. Corrigan ag bogadh an t-am sin níos fearr Corrigan. Ag bogadh sa chlár lámh clé. Ceann deas ag Corrigan isteach sna heasnachaí an t-am sin. Rapple ag teacht chun cinn. Beirt acu ag caitheamh go láidir. Corrigan ag caitheamh. Cosaint mhaith ag Rapple. Rapple ag oibriú lámh clé sin. Ceann mór eile caite ag Corrigan ach gan tada aige dá bharr. Agus Rapple brú isteach air, gearradh síos air. Théis 2 nóiméad sa gcéad bhabhta seo. Ceann deas caite ansin ag Rapple, díreach agus é ag imeacht. Ceann eile isteach sna heasnachaí. Tá Corrigan é féin, caithfidh sé cosaint mar tá cúpla ceann buailte isteach aige, díreach isteach ar an mbolg. An t-am sin isteach ar an gcloigeann, lámh clé. Rud eile, lámh clé ag Rapple. Corrigan a bhí ag caitheamh go leor buillí sa gcéad 30 soicind ach moilliú síos dháiríre agus Rapple ag fás isteach sa troid seo. Agus a cóitseálaí, Anthony cóitseálaí Rapple ag rá an corp a úsáid agus d'oibrigh sé sin dhó. Cinnte, yeah, tá Rapple ag teacht chun cinn sa troid ndáiríre. Má tá Horrigan, bhí tús maith ag Horrigan mar bhí sé amach agus ag cur éileamh chun na sceitimíní mar é ach tá Rapple ag teacht isteach sa troid ndáiríre, bhfuil a fhios agat. So b'fhéidir go bhfuil sé tuirseach beagán de réir a chéile. Yeah, tá cinnte, Jake Rapple, dún an spáis sin. Horrigan ag caitheamh, cosaint mhaith déanta ag Rapple an t-am ar fad. Ag iarraidh an corp sin a úsáid. Lámh clé sin deas ag Rapple Corrigan é féin an t-am sin. Ach tá an ceann sin sa corp. Tá sé á ghortú. Agus Corrigan ag bogadh a chloigeann. Tá an cheap gur ghortaigh ceann sin é. Agus Corrigan anois ag iarraidh, tá sé ag iarraidh na heasnachaí sin a chosaint ach tá sé ag fágáil a chloigeann oscailte agus an chéad bhabhta críochnaithe idir Jake Rapple agus Nathan Corrigan agus cheapfainn gur ghortaigh b'fhéidir ceann amháin ar a laghad de na body shots sin. Cheapfainn é, Cárthach, yeah, go raibh sé cinnte Corrigan mar bhí bhí sé ag úsáid go leor fuinnimh sa chéad chéad leath den troid ach feictear dom go raibh Rapple tar éis níos láidre sa darna agus bhí sé fáil níos compordach agus bhí sé brú isteach níos faide, bhí sé ag oibriú a chloigeann agus a chorp níos mó. Bhfuil a fhios agat, b'éacht air fuair sé an ceann leis an gcorp sin ar deireadh agus cheapfainn gur ghortaigh Horrigan ach ní spáin Horrigan ag an am céanna. Yeah, an lámh clé sin ag Rapple ach mar bhí Anthony ag rá. Ceapaim go b'fhéidir go b'in an ceann a bhuail isteach sa gcorp agus gortaíonn na cuide sin, Anthony. Ó cinnte, gan dabht, cuma cé thú féin, baineann sé na gcosanna as in as. Yeah, Corrigan agus bhí sé ag coinneáil a lámha síos ag iarraidh é féin a chosaint mar thuig sé go raibh sé go raibh pian air ach déanta go maith aige ach Jake Rapple b'fhéidir níos sásta leis an gcéad bhabhta mar bhí Anthony ag rá ceann de na dornálaí b'fhéidir óga atá ag teacht chun cinn bhuaigh sé craobhacha faoi 18 mbliana 2020 agus 20 ach an dara babhta seo Nathan Corrigan as Crumlin agus Jake Rapple as Monkstown an t-am seo. Round 2. Agus Corrigan, b'fhéidir go bhfuil sé ag iarraidh tús maith a chur leis an gceann seo. Mar bhí sé ceann babhta deireanach. Ach ceapaim go bhfuil Rapple ag fás isteach sa troid seo. Fear óg cumasach. Ceann eile agus mar muid ag rá chuile shórt le cloisteáil anseo ag na cóitseálaí. Sin ceann deas le lámh clé ansin ag Rapple. Lámh, dá lámh anois caite ag Corrigan é féin ag cur ar ais a bheith féartach. Ceann eile faighte ag Rapple. Corrigan déanamh go maith éalú an t-am sin Anthony mar bhí sé faoi bhrú ach tá sé ag cur ar ais anois an t-am seo. Tá níl sé ag seasamh siar chor ar bith Corrigan théis muid tá Rapple ag cur go leor brú air i ndáiríre bhfuil a fhios agat agus tá sé ag oibriú cloigeann agus marc chloigeann chomh maith ag Corrigan cheapfainn go mbeadh sé ach píosa eile cainte a bhaint as. Yeah. Rapple 1. Beirt acu anois ag caitheamh go maith sa mbabhta seo. Cosa deas ansin ag Corrigan. Léigh sé an buille sin go deas. Lámh deas an t-am seo ag Rapple. Cinnte le Rapple níos gnóthaí ach tá Corrigan. Níos sásta ceapaim sa mbabhta seo ná bhí sé sa gcéad bhabhta. Caitheamh. Ceann eile caite ag an bheirt acu ag bualadh dorn ar a chéile, na miotógaí. Rapple ag iarraidh brú a chur air, ceann lámh deas ansin. Corrigan ag éalú uaidh go deas. Rapple 1, an t-am sin ag cosaint mhaith, lámha. Corrigan an t-am sin scaoileadh ceann ach scaoil sé b'fhéidir agus d'oscail sé féin suas an t-am sin. Shuffle beag ag Rapple. Ceann mór lámh clé ach gan ní raibh sé sin glan. Agus tá Rapple ag cuartú an cloigeann an t-am sin Anthony cé go na cóitseálaí leis an corp a úsáid ach tá Corrigan ag cosaint níos fearr nach bhfuil tá sé ag cosaint níos fearr a chorp sa mbabhta seo ná rinne sé sa gcéad bhabhta. Tá i ndáiríre, yeah. Feicim go bhfuil a chloigeann, tá a chloigeann head movement maith ag Corrigan i ndáiríre. Sin é atá seasamh faoi láthair because nó sa chéad bhabhta dá oibreodh an Rapple an corp níos mó b'fhéidir bheadh seans níos fearr aige i ndáiríre. Yeah, an dara babhta agus nóiméad fágtha againn. Rapple fós chun cinn ach tá Corrigan sásta go maith ceapaim sa mbabhta seo. Ag iarraidh an uillinn sin a athrú. Rapple fós ag iarraidh a bhrú sa gcoirnéal seo. Agus Corrigan ag éalú go deas uaidh. Agus b'fhéidir gur Rapple atá ag tuirsiú an t-am seo. Íseal ceapaim deir an réiteoir. 30 soicind fágtha. Jake agus an cóitseálaí fós ag rá leis an corp sin a oibriú. Corrigan fós chun cinn. Agus b'fhéidir gur sheas Corrigan siar sa gcéad bhabhta, ach níl sé seasta siar sa dara babhta. B'fhéidir go mbeadh sin ceann deas ag Rapple. Beirt acu ag iarraidh anois buille amháin eile roimh an cloigeann den dara babhta anseo. Damhsa beag ag beirt acu na lámha caite síos acu ach gan ceachtar acu ag caitheamh aon bhuille ansin ach feicfidh muid anseo Anthony ceann soicind a imirt dháiríre. B'é Nathan Corrigan, bhí sé níos fearr sa mbabhta sin, cé nach raibh tada ann sa gcéad bhabhta Ach cinnte, throid sé níos cliste sa bhabhta sin. Throid sé beagán níos cliste ná a throid sé sa chéad bhabhta i ndáiríre, bhfuil a fhios agat, agus b'fhéidir go, b'fhéidir go bhfuil sé sin seasamh i ndáiríre ach feictear dom go raibh Rapple, raibh sé ag tuirsiú beagán de réir a chéile agus dúirt sé an t-uafás fuinnimh sa chéad bhabhta i ndáiríre ach no, níl, níl mórán, níl mórán eatarthu i ndáiríre, bhfuil a fhios agat, a Chárthach agus so beidh sé suimiúil go maith cad a dhéanfas na moltóirí, bhfuil a fhios agat. Ceapaim go mbeidh sé thíos dtí'n babhta deireanach. Yeah, an babhta deireanach cinnte agus bhuel, suimiúil go bhféas acu céard atá ag tarlú. Agus is minic a mbíonns ach Nathan Corrigan as Baile Átha Cliath agus Jake Rapple as Baile Átha Cliath beirt acu. Agus tuigfidh siad beidh fios maith acu dháiríre céard atá ag tarlú agus cá bhfuil siad, cá seasann siad ach Jake Rapple mar a bhí Anthony ag rá, théis go leor fuinnimh a úsáid agus cheapfainn gur cheap sé go raibh go maith dhó ach Corrigan ag troid go maith sa dara babhta sin. Réiteoir ag rá go bhfuil siad réidh. Tríú babhta, babhta deireanach. Áit a bhaint amach sa bhabhta ceannais atá againn. Agus fiú an faoi deara ansin Jake an chéad dhá bhabhta rith sé díreach isteach san ceann seo. Cé nach raibh an fuinneamh céanna aige an tríú babhta. Tá sé tuirseach Corrigan ag caitheamh ceann deas ansin an lámh clé. Ceann mór an t-am sin aige ach éalaíonn Rapple uaidh. Rapple ar ais an lámh clé sin. Corrigan anois ceann deas ag Nathan Corrigan. Corrigan ag fás, muinín ag fás sa troid seo cheapfainn freisin. Agus Jake Rapple cosaint deas an t-am sin. Cinnte go Corrigan caitheamh níos mó sa mbabhta seo ná chaith sé aon cheann eile. Agus an réiteoir allais ina chloigeann. Gan an méid sin caite ag Jake Rapple sa mbabhta seo. Théis nóiméad amháin sa mbabhta sa tríú babhta. Corrigan anois ag brú chun cinn. Ag iarraidh an lámh clé sin a chaitheamh. Beirt acu ag caitheamh go deas. Corrigan isteach sna heasnaí ag úsáid a corp an t-am sin. Péire caite aige. Ceann clé deas ansin. Isteach sa smut. Agus an dhéanann Duffy an bhfuil Nathan Corrigan siad an babhta sort b'fhéidir níos mó caite aige sa mbabhta seo. Cinnte, yeah. Ceapaim go bhfuil Nathan Corrigan, bhí sé fás an cinnte troid ach fós féin Geall le troid an dhá leath seo, shíl go bhfuil Rapple teacht ar ais arís, méid atá feicthe anois ann. Bhí tús maith ag Horgan ach shíl go bhfuil Rapple teacht ar ais arís ach. Yeah, tá sé ag brú siar an t-am seo arís, b'fhéidir nach ndearna sé sa gcéad 90 soicind den mbabhta seo. Ceann deas an lámh deas ansin ag Jake Rapple, isteach sa corp an t-am sin. Corrigan ag iarraidh na heasnachaí sin a chosaint. Ní aontófaí gur ghortaigh Rapple as an gcéad bhabhta. Nóiméad amháin fágtha. Beirt acu ag iarraidh buille amháin, b'fhéidir dhá bhuille a chur do na moltóirí. An t-am sa mbabhta seo sé babhta 3, troid maith feicthe againn. Agus beirt dóibh sa troid seo. Agus an bheirt acu ag tuirsiú go dtí seo, b'fhéidir. An lámh ag titim síos. Corrigan ag iarraidh ceann amháin b'fhéidir a chaitheamh. Rapple ar ais. Lámh clé sin. Corrigan. Agus ní aontófaí an bheirt ag tuirsiú anois sa mbabhta seo. Tá, tá an bheirt ag faire ar ceann mór cheapfainn glan arís, is it, agus cibé cé is glaine anois go dtí go dtí deireadh babhta cheapfainn féin go bhféadfadh sé chuidiú leo ach tá sé suimiúil anois go dtí seo, bhí tús maith ag Horgan ach tá Rapple Théis go bhfuil an bheirt acu anois tuirseach, tá sé fós cineál ag coimeád lár amháin ag an am céanna. Yeah, 20 soicind fágtha sa tríú babhta agus tá an tuirse sin ag cur isteach orthu cinnte. Agus ag cuartú 10 soicind anois fágtha agus tá siad ag fáil faoi réir a dhul a scaoileadh. Ceann deas, lámh deas, an deasóg caite ag Jack Rapple an t-am sin. Jake Rapple, lámh clé ach ní éiríonn leis. Corrigan ar ais agus an bheirt acu ag troid go maith agus seo ceann a bheidh deacair do na moltóirí, Anthony, mar bhí, bhí, bhí babhtaí maith ag an bheirt acu agus throid Corrigan b'fhéidir níos fearr sa dara babhta, bhí b'fhéidir Rapple níos fearr sa tríú babhta agus ní raibh tada eatarthu sa gcéad bhabhta, ní raibh tada eatarthu sa tríú babhta. Ah cinnte, a Chárthach, yeah. D'úsáid siad go leor fuinnimh sa chéad dhá bhabhta i ndáiríre agus d'aon rud anois sa tríú babhta go raibh siad, chaith siad gach rath acu ann i ndáiríre agus bhí, shíl go raibh, bhí duine amháin, nó tuisce go raibh duine amháin teacht níos láidre go raibh duine eile teacht so bhí sé suimiúil anois cad a déarfas na moltóirí anois i ndáiríre, was it? Yeah, feicfimid cad a déarfas na moltóirí. Again, your appreciation for both boxers. Jake Well done, boys. Agus Nathan Horgan. The winner of that contest by unanimous decision, Rapple in the red corner. Agus é gnóthaithe ag Rapple. Show your appreciation for Nathan Horgan. Well done, lads. Eisean imithe isteach sa mbabhtaí ceannais 30 agus 5 0 bhfuil sé 30 27 30 27 30 27 29 28 30 27 mar sin an babhta sin gnóthaithe aige. Ach beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an chéad bhabhta eile agus cheapfainn Anthony nuair a bhíonn daoine ag breathnú ar an liosta tráthnóna, siod an babhta b'fhéidir bheadh siad ag díriú isteach ar babhta uimhir a 7 idir, bhuel, dhá seaimpín dháiríre, idir Jude Gallagher a bhí ag troid anseo an tseachtain seo caite agus Adam Hession a fuair an bua gan choimhlint in aghaidh Kurt Walker an tseachtain seo caite. Ó cinnte, yeah, cheapfainn tá chuile dhuine ag súil leis an troid seo anois i ndáiríre agus tá chonaic muid an bheirt ar sparáil i ndáiríre thuas i High Performance agus ní raibh tada eatarthu i ndáiríre, was it? Agus so tá chuile dhuine ag súil go mór leis an troid seo agus tá an-taithí ag an dhá dornálaí i ndáiríre, bhfuil 's agat. Agus tá Adam Hession tar éis na Laois a bhaint amach i 2019 agus tá sé théis. Bhuaigh sé cúpla, bhuaigh sé cheapfainn san Eoraip freisin, bhuaigh sé faoi 22, nach raibh? Bhuaigh sé faoi 22 i mbliana, yeah, freisin, yeah, i ndáiríre, bhain sé, bhain sé silver amach ansin i ndáiríre agus tá Jude féin, tá neart taithí aige sin thar lear freisin, bhfuil 's agat, troid idirnáisiúnta freisin, so. Cheapfainn, tá chuile dhuine ag súil leis an troid seo, seo troid an oíche anois i ndáiríre, cheapfainn féin. Yeah, Jude Gallagher buacach an tseachtain seo caite agus Adam Hession níor bhuaigh sé ach cé b'fhéidir go ndéarfadh muid Anthony aon aon bhliain eile nach mbeadh tú ag iarraidh b'fhéidir gan troid a bheith ag dul isteach troid mar seo ach mar gheall go raibh Adam ag troid sa samhradh. Sna craobhacha 20 22 sin, tá neart spáráil déanta aige, beidh sé, beidh sé sásta go maith leis féin dhul isteach sa troid seo. Á beidh, i ndáiríre, yeah, agus mar a deir mé níos túisce agus bhí fíor troid ansin ag Jude sin an tseachtain seo caite freisin, an troid sin in aghaidh leath Patrick Adams agus ní raibh ann ach split decision so tá caighdeán an-ard anseo i ndáiríre ach fós féin tá Adam féin bhí sé dóchasach go maith i ndáiríre mar tar éis tíocht as na cluichí Eorpacha faoi 22 i ndáiríre agus tá sé théis bonn airgid a bhaint amach ansin freisin so Tá chuile, mar a deir mé níos túisce, a Chárthach, tá chuile dhuine ag súil leis an troid seo agus ní fheicim aon mórán eatarthu i ndáiríre. Boxers to the No, ring, ní ceart please. go mbeadh. Agus dar ndóigh sa gcoirnéal ag Jude Gallagher, céile Eric Donovan agus, bhuel, céile níos fearr, go háirid ag cineál meáchan seo Antaine ná duine ar nós Eric Donovan a bheith Contest leat. number 7, first of Ó our two cinnte, yeah, finals at tá, abair, 57 fear kilos. ainm chomh mór anois Between them the Eric red Donovan mar corner deir agus duine eile representing cáil mar deir agus Tewcastle, éirí amach Newtownstewart, na County craoibh Tyrone, agus méid Jude bainte Gallagher. agus na amateurs freisin mar deir, was it? So, And in the is blue buntáiste corner mór sin ann representing freisin, was it? Monaghan, County Galway, Adam Hession. Yeah, mar sin, Adam Hession as Tulach Gallagher in Mhór the red, ach atá Hession troid as in the club blue, your Monaghan. referee, Seamus Eisean sa Kelly. ngorm, Jude Gallagher as the Two Castles agus Centre of the eisean ring boxers, i please. ndearg. Muid ag súil go mór leis an gceann seo. Tá mé cinnte go mbainfidh siad féin taitneamh as agus, bhuel, cé bith cén duine a ghnóthós é seo, tabharfaidh siad aghaidh ar Sean Purcell nó Jordan Smith ach bheadh daoine ag ceapadh go mbeadh an-seans acu na Leeds a ghnóthachtáil. Beirt de na dornálaí óga is fearr sa tír seo. sa meáchan b'fhéidir is láidre sa tír seo faoi láthair agus muid ag súil go mór leis an troid seo. Gallagher dearg agus Hession gorm. Round one. Agus an chéad bhabhta tosaigh. Cleachtadh mar a deir Antaine acu ar a chéile. Agus tá mé cinnte go raibh siad ag breathnú ar a chéile i rith na seachtaine. Adam leis an lámh clé. Jude an t-am sin briseadh déanta go deas. Gallagher ag brú chun cinn an t-am sin lámh clé. Ag go deas an t-am seo tada glan go dtí seo. Gallagher ag brú chun cinn an t-am sin ach an bheirt acu. Jab úsáidte go deas ansin ag Adam Hession. Lámh clé deas ansin ag Jude Gallagher. Ní raibh sé b'fhéidir chomh glan is a bhí sé ag iarraidh. Adam Hession ceann deas ansin isteach na heasnachaí. Bogann sé siar an chéad uair eile. Sin ceann deas a bhí ag fear na Gaillimhe. Rinne fear Thír Eoghain. Deas ag Gallagher an t-am sin. Troid maith feicthe go dtí seo cheana féin. Beirt acu ag bogadh go maith. An-chosúil le chéile. Méid bainte amach acu ach beirt acu ag iarraidh babhtaí ceannais a bhaint amach. Gallagher ag iarraidh dul chun cinn an t-am sin. Adam ag iarraidh an corp an bolg sin a oibriú. Tá an t-am ag imeacht anseo. Gallagher ceann clé ansin ach gan tada glan fós an bheirt acu ag cosaint go maith, bog go maith. Ceann deas ansin ag Adam Hession. Ar ais le Jude Gallagher agus ar ais le Hession. Anois tá an troid seo téamh suas chugainn. Hession ar ais, Jude Gallagher ar ais le ceann lámh clé an t-am sin. Hession le ceann deas d'éirigh le Gallagher éalú a bheagán. Agus tá an bheirt acu ag scaoileadh buillí deas anseo, Antaine. Ceann deas ansin agus a dhul siar ag Adam Hession. Ó cinnte, yeah. Mar a bheadh anois troid den scoth mar deir dhá sár-dornálaí in aghaidh a chéile mar níl tada eatarthu i ndáiríre. Chuala chaith Adam cúpla ceann, tá Jude teacht ar ais freisin mar deir so tá ag oibriú chaon bhealach ach tá fíor troid anseo faoi láthair anois. Yeah, fíor troid agus bhuel nóiméad fágtha ansin. Tada eatarthu mar a bhí Antaine ag rá. Chuile bhuille cinniúnach anseo. Split decision a ghnóthaigh Jude Gallagher an tseachtain seo caite. Dar ndóigh níor thug Adam Hession aghaidh ar Kurt Walker. Théis na Cluichí Oilimpeacha, rud a bhí muid ag súil le dháiríre. Gallagher ag teacht chun cinn leis an lámh clé an t-am sin, fear Two Castles. Fear Monivea Hession. Ag oibriú an corp go deas. T-am sin ag Jude Gallagher. Éalaithe go deas ag Adam Hession an t-am sin. 20 soicind fágtha sa gcéad bhabhta. An-an-deacair an bheirt seo a scarúint óna chéile. Hession ag bualadh go deas ansin. Jab buailte ansin ag Hession ach ar ais le Gallagher. 10 soicind fágtha sa gcéad bhabhta seo. An aon duine in ann aon bhuille eile? Ceann deas ansin ag Adam. Ceann díreach an lámh clé agus beidh sé seo deacair eatarthu. Ní bhaineann bheith mo mholtóir sa gceann seo mar Níl tada eatarthu agus feiceann muid anseo san athimirt an bheirt acu ag scóráil ach an bheirt acu ag troid go maith agus an-deacair iad a scarúint óna chéile. Á cinnte, yeah, ní, má deir tú, ní mhaith liom féin bheith ina moltóir anois le an troid seo ndáiríre, mar mar tá beirt acu beireadh tar éis teacht chun cinn sa troid, tá siad ag bogadh go maith, tá siad ag féinteáil go maith ach chuala bhuel is ceann eile glan, tiocfaidh an leaid eile ar ais glan ar a chéile, bhfuil 'fhios a'd, so mar ní sé deacair a rá ndáiríre, bhfuil 'fhios a'd, ach beidh sé suimiúil anois de réir a sa troid ar aghaidh. Bheadh sé féaráilte a rá go b'iad beirt de na dornálaí óga is fearr sa tír seo. Ó cinnte, gan dabht. Siod iad na bheirt is mó, abair, tír go Kurt Walker maidir tar éis, abair, na Cluichí Oilimpeacha, bheadh an bheirt seo anois taobh thiar anois na agus mé is feicthe a'msa, abair, siod iad an bheirt is fearr atá ag teacht aníos sa ngrád in Éirinn faoi láthair, i ndáiríre. Yep, Adam Hession as Gaillimh, Jude Gallagher Tír Eoghain. Jude ag fáil cúpla focal deiridh ó Eric Donovan. Cinnte mbeidh Eric é féin ag iarraidh bheith troid go luath. Théis an bua a fháil thuas i mBéal Feirste cúpla seachtain ó shin. Jude Gallagher tá faoina chúram Jude ag brú ar aghaidh chomh maith an t-am seo. Agus luas agus deas ansin ag Hession. D'éalaigh Gallagher ceann a chaith. D'éalaigh Hession agus bhuail sé ceann deas an lámh clé agus a dhul siar. Agus an bheirt acu féinte go maith. Hession buille ceann. Lámh deas an t-am sin. Isteach sa gcorp. Gallagher ag caitheamh ceann deas ar ais an bheirt acu go maith. Ceann deas ag Gallagher. Tá Adam Hession Anthony ag iarraidh b'fhéidir an corp sin a oibriú anois is arís. Tá, tá sé ag iarraidh oibriú an corp níos minice b'fhéidir le le go leogáil sé síos Jude maidir ach fós féin mar a fheiceann muid seo ní tada ní tada eatarthu i ndáiríre bhfuil 'fhios a'd agus troid den scoth an agus níor mó súil le tada eile anois a chách. Yeah, ceann deas caite ag Adam Hession sin lámh clé ach tá Jude Gallagher Chuile uair mar deir Anthony, chuile uair a chas ceann amháin, buaileann an ceann eile. Lámh clé, lámh, lámh clé bheirt acu, Hession ag caitheamh ceann. Agus tá siad chomh cosúil le chéile. Ceann deas buailte ag Adam Hession. Ar ais le Gallagher ansin le lámh clé deas. Ar ais le Hession le lámh clé deas. An bheirt acu ag caitheamh go maith anseo sa dara babhta. Cé bheas, cé bheas sa mbabhta ceannais an tseachtain seo chugainn? Sin ceann deas álainn ansin ag Jude Gallagher. Chéad cheann lámh clé agus ansin an lámh deas. Agus an cúl faighte ag Adam Hession anseo. An lámh clé agus ansin an lámh deas, sin buille álainn sin Anthony. Sea, sin buille álainn sin ó Jude maidir. Fuair sé glan ar Adam ansin agus ní raibh Adam súil leis ach tá sé aon rá go raibh sé togha anois i ndáiríre ach b'fhéidir chuidigh sin mór go babhta mar ní raibh mórán eatarthu go dtí seo. Yeah, beidh sé sin cinniúnach cinnte agus tá ag Adam Hession é sin cheapfainn ach Jude Gallagher anois ag fás isteach sa troid seo ag déanamh go maith, sin buille álainn bhuail sé chéad cheann le lámh clé agus ansin an deasóg agus bhuail sé chroch sé fear na Gaillimhe 5-10. Agus Jude brú ar aghaidh. Ceann eile lámh clé ansin ag Jude. Agus tá ag Adam Hession anois go sé. Rud éicint difriúil ina b'fhéidir. Agus an nóiméad fágtha sa dara babhta seo. Cosaint mhaith déanta ag Jude. Ceann díreach caite ag Adam Hession ach díreach tharraing sé ar ais. Ceann eile caite ag Jude Gallagher. Agus an bheirt acu níl siad ag seasamh siar, níl siad ag tabhairt soicind dá chéile. Hession ag caitheamh ceann amháin, an bheirt acu seaimpíní na hÉireann. Eric Donovan ag tabhairt comhairle go Jude Gallagher. Sin ceann deas ag Adam Hession, an t-am sin lámh deas. An réiteoir ag rá leo gan a bheith luasctha. Hession ag caitheamh ceann eile. Gallagher ag cosaint go maith, bog go maith. An luas atá aige agus 20 soicind, 15 soicind agus beagnach 10 soicind fágtha sa mbabhta seo. Babhta cinniúnach, babhta 2. Agus díreach na mé 10 soicind fágtha. Hession ag caitheamh ceann, Jude Gallagher ag caitheamh ceann ar ais. Lámh clé deas ansin ag Adam Hession ach Anthony sa mbabhta troid mar seo a bhíodh gar an cúire sin ag Jude Gallagher. Seans go bhfeicfidh muid anseo in athimirt agus chaith sé go hálainn an lámh clé agus an deasóg agus níl aon dabht faoi ach gur ghortaigh sé Adam Hession. Ó cinnte, yeah. Cheapfainn go bhfuair sé glan díreach ar an ngiall anois agus sin peaca mar bhí troid breá suas seo ach théis méid a rá feicim go raibh Jude fás chun cinn sa troid seo deireadh an babhta seo. Ach théis an méid sin ráite, tá Adam féin, tá sé ag coinneáil a chuid féin, maidir, tá sé ag coinneáil, ag iarraidh troid ar ais ag an am céanna ach mar a fheiceann tú ansin, sé an lámh dheis, fuair sé glan díreach ar an ngiall agus. Sin ceann álainn nach ea, dáiríre. Bhí Dara, Dara Eric Donovan anseo ag caint air, go sé, chuir sé go deas mar bhí sé, bhí sé álainn ar fad agus bhí tú ag caint air b'fhéidir nár cheap Adam Hession go raibh sé ag tíocht ach is dóigh. An bheirt acu ag troid go maith agus bhí duine eicínt chun buille mar sin a aimsiú ach beidh sé deacair anois ar Hession theacht ar ais san áit sin théis an dara babhta sin a chailleadh mar sin. Beidh, mar deir sin, cos sin babhta cinniúnach ansin dáiríre agus b'fhéidir sin an cúlra sin b'fhéidir a bheas ina aghaidh ach sea sin suas go sin ní raibh tada eatarthu. Round 3. Babhta 3, Jude Gallagher agus Adam Hession. Agus Jude dearg, Adam gorm. Hession ag caitheamh go maith, Jude ag caitheamh go maith. Arís Adam Hession ag iarraidh b'fhéidir an corp sin a oibriú luath sa mbabhta 3 seo. Ach beidh Gallagher go bhfuil a chinn tuigfidh sé go bhfuil sé in áit mhaith dul isteach sa mbabhta seo. Ceann deas ag Gallagher arís an lámh clé sin uair amháin eile. Caithfidh ach déanta go maith, cosaint mhaith déanta ag Hession. Beirt acu anois, babhta 3. Níos fearr ag Adam Hession an t-am sin, lámh clé, d'éirigh leis scór a aimsiú an t-am sin. Gallagher, cuartú an lámh clé sin, le spás sin a dhóthain. Éalaíonn Hession an t-am sin, ceann deas, lámh, lámh deas ansin. Os a chionn, déanta go deas ag Gallagher, ar ais le Hession lámh clé. Agus sin ceann álainn arís. Hession ag caitheamh deasóg. Agus cinnte go bhfuil an bheirt seo ag tuirsiú ceann deas isteach sa mbolg ansin ag Adam Hession. Tá ag Hession anois go gcaithfidh sé cúpla ceann eile a chaitheamh. Gallagher ag brú isteach, Gallagher ag brú isteach sa gcorp an t-am sin. Beirt acu ag tuirsiú anseo Antaine agus tá an bheirt acu ag tabhairt chuile shórt. Ah cinnte, yeah, Cárthach, mar a bhfeiceann tú tá tá Jude théis a bheith ina haghaidh théis an cúl sin sa darna babhta ach fós féin tá tá Adam ag teacht amach sa tríú babhta mar deir théis go raibh tús maith ag ag Jude sa tríú babhta ach fós ní tada eatarthu an oiread, tá fíor troid go deo i ndáiríre. Tá Isteach sa cúire. Yeah, isteach sa cúire sin agus Hession go maith ansin damhsa beag Gallagher déanta go deas ansin an lámh clé aige. Hession é féin ag caitheamh agus 90 soicind, nóiméad agus b'fhéidir 20 soicind fágtha sa mbabhta seo, babhta 3. Déanta go deas ag Hession ansin, lámh clé. Lámh deas ansin. Gallagher é féin ag brú siar an bheirt acu ag tuirsiú anois cén fáth nach mbeadh aon soicind faighte acu sa mbabhta sa troid seo. Gallagher é féin ag brú chun cinn. Hession ar ais arís le combo beag deas ag Adam Hession sa mbabhta seo. Jude ag bogadh deas an t-am sin ach caitheann sé ceann. Éalaíonn Adam Hession an t-am sin. Réiteoir ag rá leis gan a bheith á mbualadh isteach sna duáin ansin. 30 soicind fágtha sa mbabhta seo. Sin an babhta deireanach. Adam Hession ag dul chun cinn. Gallagher féin ag caitheamh. Éalaíonn Hession go maith. Beirt acu cosaint ceann díreach glan deas ag Adam Hession an t-am sin. Fear Thír Eoghain agus fear na Gaillimhe, sárthroid feicthe againn. Gallagher isteach sna hasnachaí, Hession ar ais sna hasnachaí, brúnn Hession siar é. Bíonn an réiteoir leis faoi dheireadh. Cúpla ceann deireanach, 10 soicind fágtha anseo sa mbabhta seo. Beirt acu an-tuirseach anois an-troid feicthe againn. Gallagher féin ag caitheamh, Hession ag caitheamh agus an bheirt acu mar bhí tú ag rá Antaine, aithne mhaith acu ar a chéile agus an-mheas acu ar a chéile agus troid iontach ach leis an cúl sin tá sé deacair a shamhlú nach mbeadh Jude Gallagher buacach sa troid seo. Ó cinnte, yeah, yeah, mar deir tú, sé an cúl a cheapfainn an t-aon rud a bhí different sa troid sin anois agus sheas amach i ndáiríre ach mar bhí tús maith sa tríú babhta sin ag Jude ach tháinig Adam ansin chun cinn. Bhuel, chíor sé, bhí fíorchíor go deo ag Adam, mar deir, so bhí sé suimiúil go d'iarr na moltóirí i ndáiríre ach mar deir, troid den scoth, cleas agus cúl i ndáiríre. The winner of that contest by unanimous decision, Hession in the blue corner. Agus é gnóite, agus é gnóite ag Adam Show Hession. your appreciation for Jude Agus é Gallagher. Well gnóite done, boys. ag Adam Good Hession lads. Well agus done. Jude Gallagher. Agus fan go bhfeicfidh muid, bhí sé 30, 27, 29, 28, 29, 28, 29, 28, 29, 28. Bhuel, d'fheicfeá b'fhéidir 29, 28 ansin ach 30, 27. Níl 's agam céard a bhí moltar an bhean ndáiríre cos méid bhí muid ag feiceáil anseo ag cur agus cheap an chun eile bhí sé bhí sé i bhfad níos goine ná sin ndáiríre bhfuil 's agat. Ach cheap mé féin duit an t-aon rud b'fhéidir go sheas go Adam ag an deireadh ná go raibh chuir sé a chroí is anam an deireadh ann agus bhfuil 's agat chuir sé chuir sé a chorp ar líne ansin mar deir bhfuil 's agat agus cheapfainn beidh an chríoch láidir den tríú babhta i ndáiríre chríoch an tríú babhta sheas ó i ndáiríre. Ach mar rinne sé fíor-éacht ag teacht ar ais as an gcúlra sin, bhfuil 's agat. Yeah, bhuel beidh fear Turloch Mór nó muna mbeidh a chlub, beidh seisean sna babhtaí ceannais ach tá mé cinnte go mbeidh Jude Gallagher díomách mar deacair é sin a thóigeáil cé go bhfuil go bhfuil fhios ag an mbeirt acu go bhfuil siad an-ghar dá chéile ach tá mé cinnte go mbeidh Jude Gallagher ag breathnú siar ag rá you know cén chaoi ar chaill mé an troid sin. Á cinnte, bheadh sé fíor díomách. Cé chaoi eile a mbeadh sé i ndáiríre mar agus ní raibh tada eatarthu i ndáiríre ach sin fad ar sin spórt ann caithfidh duine eicínt a chailleadh ach cheap mé féin ní raibh tada eatarthu i ndáiríre gan troid bhí fíor troid agus cheap mé féin faoi láthair suas dtí seo sé an troid is fearr a bhí ann. Yeah, troid is fearr a bhí ann agus bhuel bhí muid ag caint ar mé is Anthony ag caint air i rith na seachtaine go raibh muid ag súil leis agus gnóite ag Adam Hession as as an mBun an Bheá agus fáil an ceann is fearr ar Jude Gallagher. Bhuel bogfaidh muid ar aghaidh go dtí an t-ochtú troid den 12 cheann atá againn dhaoibh anseo tráthnóna. Dar ndóigh beidh muid ar ais beidh dornálaíocht ar ais amárach agus na babhtaí leathcheannais eile agus neart aicsin le feiceáil sna babhtaí sin chomh maith amárach. Ach an chéad cheann eile a bheas againn ná cé a thabharfas aghaidh ar Adam Hession. Agus sé Sean Purcell agus Jordan Smith a bheas sa gceann seo agus Sean Purcell throid sé go maith an tseachtain seo caite agus Jordan eisean. Smith, Holy Family Drogheda. Agus fágfaidh muid ag fear PA iad a chur in iúl dhaoib i gceann soicind ach beirt acu fáil faoi réir le dhul isteach sa bhfáinne anseo agus na dochtúirí ag déanamh cinnte go bhfuil chuile rud ceart go leor. Contest number 8, second of our semi-finals at 57 kilos. Between them the red corner, representing Saviour's Crystal, Sean Purcell. And in the blue corner, representing the Holy Family, Drogheda, Jordan Smith. Purcell in the red, Smith in the blue, your referee, Sean Carrick. Centre of the ring, boys, please. Yeah, mar sin, Sean Purcell, dearg, agus Saviour's Crystal, Béal Feirste, agus Jordan Smith as an Holy Family, Drogheda, cé a thabharfas aghaidh ar Adam Hession, mar bhí muid ag rá go b'é an meáchan b'fhéidir is láidre agus sna babhtaí seo. Round one. Seans acu aghaidh a thabhairt ar Adam Hession sna babhtaí ceannais an tseachtain seo chugainn. Agus is dóigh Anthony, bhí siad ag breathnú b'fhéidir nuair a bhí Kurt Walker sa meáchan seo ag an tús, bhí siad ag rá go mbeadh sé deacair ach seans ag an bheirt acu seo bheith sna babhtaí ceannais an tseachtain seo chugainn. Ó cinnte, yeah, mar a deir tú, bhí siad ag súil go mór leis ndáiríre, go háirithe sin in chéad babhta den leathcheannais a bhí ansin níos túisce roimhe seo ach b'fhéidir seo dóchasach go maith, hé bí cé bheas ag dul seasta craobh na ceannais an tseachtain seo chugainn ndáiríre. Yeah, Purcell mar sin dearg agus Smith gorm. Agus Purcell go dtí seo ag iarraidh cúpla an dá cheann ach an bheirt acu cosanta go maith agus gan a bheith ag scaoileadh tada i gcomparáid leis an bheirt a chonaic muid roimhe seo. Smith an t-am seo ag iarraidh ceann nó péire a chaitheamh. Purcell bogadh chun cinn, ceann deas ansin ag Smith. Seas an mbolg. D'éirigh le Purcell bogadh siar in am. Lámh deas ansin caite ag Purcell. Níl a fhios agam an raibh sé chomh glan sin. Agus an bheirt acu tomhaiste go maith sa mbabhta seo go dtí seo. Smith ag iarraidh ceann eile a bhualadh isteach sa mbolg ach éiríonn le Purcell an ceann sin go deas. Purcell ag iarraidh an lámh chlé sin. Smith é féin ag an bheirt acu ag caitheamh ach gan tada. Réiteoir ag caint leo. Gan tada caite dháiríre, gan tada soiléir fós sa mbabhta seo. Théis nóiméad agus beagnach lena chois. An t-am sin b'fhéidir Jordan Smith ag caitheamh, Purcell é féin ag caitheamh scaoilte. Agus is dóigh Anthony an rud is tábhachtaí an bheirt acu gan a bheith gan scaoileadh lena n-iomarca fós Ní agus gan botún a dhéanamh. No, cheapfainn go sé bhfuil siad go bhfuil siad ag iarraidh fuinneamh a choinneáil mar fuinneamh a choinneáil mar deir mar tá tá siad ag iarraidh dul chun cinn ina chuid troid agus tá beirt acu an-staidéarach. Tá siad cineál ag iarraidh a chéile sosan amach de réir a chéile. Yeah, ceann beag ceann caite deas ansin ag Sean Purcell ach arís Smith ag éalú agus an bheirt acu ag fanacht. Smith Purcell é féin ag iarraidh ag iarraidh an lámh deas sin a chaitheamh. Ní raibh leis an t-am seo caitheann sé an lámh clé. Agus an cóitseálaí ag caint leo. Arís Purcell ag caitheamh ceann sa lámh clé ach níl sé chomh glan sin. Agus an bheirt acu fós i lár baill. Beidh sé an-deacair arís Jordan Smith an t-am seo. Tógáil ceannas i lár baill. Agus go leor damhsa feicthe anseo in Anthony sa mbabhta seo seachas aon rud eile. Cinnte, yeah, tá go leor mar tá go leor gan aimhreasach de réir chaith siad ach feicim méid atá feicim go dtí seo b'fhéidir go bhfuil Purcell b'fhéidir ceann domhan nó dhó níos glaine ach théis méid sin tá Smith féin ag coinneáil a fód féin i lár an fháinne freisin. Yeah. Agus 30 soicind, 20 soicind fágtha sa mbabhta seo, sa gcéad bhabhta. Agus is dóigh beirt acu sásta go maith go dtí seo ach gan tada scaoilte uathu. Ceann deas ansin ag Purcell an t-am sin, an lámh clé. Smith ag caitheamh ceann mór. Cloigeann. Réiteoir ag rá leis an gcloigeann a choinneáil suas le Sean Purcell. Ach an t-am sin, tá an-deacair. An babhta sin go bhfeicfidh muid cé a bhí i gceannas mar dháiríre fiú Antaine san athimirt ní raibh an méid sin glan ann agus an bheirt acu an-tomhaiste, an-chosantach agus ní raibh siad sásta dháiríre mórán a chaitheamh seachas seachas cúpla ceann. Yeah, shíl go nach raibh bhí ní raibh bhí tuirseach a chéile de réir a chéile agus ní raibh shíl go nach raibh ceachtar ag iarraidh seans ar bith a thógáil de réir a chéile ach bhí an bheirt acu ag coinneáil fód i lár bháine ach méid feictear liom bhí Smith ag coinneáil a chuid féin ach méid feictear liomsa b'fhéidir ceann nó péire ag Purcell níos glaine ná é. Fiú an ceann sin, bhí cúpla ceann caite ag Purcell ach ní sin é an ceann b'fhéidir is glaine a chaith sé an lámh clé. Bhí cúpla ceann a chaith sé ach ní raibh siad sách glan. Taobh na miotóga seachas ar an dorn a bhí ann. Ach an-deacair an ceann seo a mheas idir Sean Purcell agus Jordan Smith agus i gcomparáid leis an troid a bhí ann roimhe seo, Antaine, feiceann tú b'fhéidir an difríocht caighdeán b'fhéidir idir an ceathrar acu. Ó cinnte, yeah, d'fheicfeá difríocht agus fuinneamh agus chuile rud ar an gcaoi sin ach no, beidh sé suimiúil anois cén chaoi a an babhta seo anois. Yeah, feicfidh muid an athróidh siad port sa mbabhta seo, babhta 2, Sean Purcell agus Jordan Smith. Agus mar a bhí muid sa gcéad bhabhta, bheirt acu i lár an bháine. Ach gan iad ag caitheamh an méid sin fós. Agus beirt acu féin, tá ceann deas ansin buailte ag Sean Purcell an t-am sin, lámh clé, simplí. Ceann amháin. Ach sin ceann a theastas uaidh. Agus má tá an seo mar bhí sé, ceann mar sin. Chomh tábhachtach le ceann ar bith, chaith sé. Smith ag caitheamh ceann deas ansin an t-am sin. Arís an bheirt acu ag fanacht. Smith an t-am seo ag iarraidh an jab sin a oibriú. Cinnte. An bheirt acu ag fáil comhairle théis an chéad bhabhta. Ach uair eile an bheirt acu casadh le chéile agus cosaint ó chéile seachas ag déanamh mórán eile. Agus is dóigh na bhíonn na an stíl seo ag an bheirt acu an-deacair ansin a sin a athrú, nach bhfuil? Tá cinnte, má tá dhá stíl mar a chéile ag an bheirt dornálaí i ndáiríre agus tá deacair do na moltóirí féin, cén taobh a ngabhfaidh sé i ndáiríre, so tá siad ag brath ar Hé bí cé chas ceann níos mó níos glaine ná an ceann eile. Purcell ag caitheamh ceann ach Smith é féin ceann. Agus ní chuireann sé sin leis na moltóirí, bhain siad ag caitheamh ceann deas le chéile. Ach Purcell ag caitheamh ceann, Smith é féin ag caitheamh ceann, bogadh deas ansin ag Sean Purcell. Smith níos fearr an t-am sin. Arís tá an-deacair do na moltóirí an ceann seo a mheas mar tá siad ag scaoileadh ag an am céanna. Agus gan aon dháiríre théis ceann glan sin ceann deas ag Sean Purcell ansin lámh clé bhí sí sin soiléir Antaine tar éis an ceann sin a scóráil. D'éirigh, yeah, ndáiríre. D'éirigh tosaigh leis an jab agus tá ar ais lámh dheis ach fós féin tá Smith é féin tar teacht ar ais so ní maidir ní tada eatarthu i gcónaí. Purcell ag caitheamh 3 cinn as a chéile ní bhfuil sé tada air. Agus nóiméad fágtha sa mbabhta sin. Smith ag cosaint go deas ansin. Bogadh siar. Agus an bheirt acu ag cuartú ceann nó péire. Bheas in ann b'fhéidir an svae a thabhairt leo sa mbabhta seo. Smith é féin ag caitheamh ceann deas i lámh clé ansin. Uair eile Smith ag teacht chun cinn. Purcell ag cosaint go maith. T-am sin, sin ceann deas ag Jordan Smith an t-am sin. 30 soicind fágtha sa dara babhta. Agus chuile cheann anois a bheidh siad in ann scaoileadh, beidh siad ag cuartú ceann amháin bheas glan, b'fhéidir, cur isteach i gcloigeann na moltóirí. Purcell anois brú chun cinn go chéad uair le píosa. Feicfidh muid an bheirt acu sa gcoirnéal ach ar ais i lár amháin a théann siad arís, ceann deas ansin ag Purcell ar ais le Smith arís. Smith b'fhéidir ag tógáil ceannas ar an bhfáinne sa mbabhta seo níos mó ná rinne sé sa gcéad bhabhta. Ceann deas ansin, ceann díreach, lámh clé. Agus 10 soicind fágtha. Go hiondúil feicfidh muid an bheirt acu b'fhéidir ag scaoileadh. Ach níl muid á fheiceáil sin fiú sa mbabhta seo. Agus uair eile an-deacair do na moltóirí Antaine agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid an ceann deiridh seo. Bhí ceann amháin díreach deas ansin ag Jordan Smith ag fíordheireadh an bhabhta agus ag troid mar seo Ceann amháin glan, ceann amháin díreach agus tá siad cinniúnach. Ó cinnte, yeah. B'fhéidir, feicfidh muid, cheap mé go an méid, ní raibh tada eatarthu i ndáiríre ach an méid go b'fhéidir gur thosaigh Seán níos láidre sa troid ach gur chríochnaigh Jordan níos láidre sa troid so tá sé le feiceáil, níl tada eatarthu i ndáiríre faoi láthair agus de réir tá an troid ag dul chun cinn tá sé fíordheacair do na moltóirí agus chomh luath is a chaith duine amháin tá an leaid eile tagtha ar ais, bhfuil a fhios agat. Yeah, tá an bheirt acu ag caitheamh ag an am céanna, feiceann muid anseo an athimirt ansin agus an bheirt acu ag caitheamh Agus gan mórán glan feicthe againn, tada dháiríre a bheadh glan agus soiléir do na moltóirí. Sin ceann deas a chaith an bheirt acu arís, ach an bheirt acu ag caitheamh ag an am céanna. Agus an-deacair do na moltóirí an ceann seo a dhéanamh amach dul isteach sa tríú babhta. Sin ceann deas ansin a chaith Jordan Smith agus b'fhéidir gurb é an ceann a chaith Smith ag fíordheireadh an bhabhta. D'imir Conor bhí tús maith ag Purcell ach bhí maith ag Smith so bhí sé suimiúil leis síos an babhta deireanach cheapfainn féin. Yeah, well tá mé cinnte go mbeidh an bheirt acu go bhfuil seans acu dul isteach sa mbabhta deireanach ach Third and final round. athrú ar an stíl seo idir an bheirt acu. Ní dóigh go bhfeicfidh muid é sin ach b'fhéidir go bhfeicfidh muid scaoileadh níos mó. Agus cé is ar Adam Hession Seachtain seo chugainn sna babhtaí ceannais agus mórán eile mar a bhí sa dá bhabhta eile casadh le chéile lá roimh Fháinne agus fanacht le seans. Ceann deas ag Shane Smith agus ar ais le Purcell ach deir an réiteoir gur chleamhnais sé cheapfainn féin Anthony an ceart aige mar gur bhuail Jordan Smith ceann deas agus ansin gur tháinig Purcell ach ní éirigh leis ach Purcell ar ais le ceann clé ansin. Babhta níos fearr anseo Anthony sa tríú babhta cheana féin. Á tá é ag Cárthach ndáiríre mar tá 's ag féin cheapfainn bud an babhta cinniúnach ndáiríre bhus a dtín síos an babhta deireanach ndáiríre so tá bheirt acu scaoileadh níos mó de réir a chéile, cheapfainn, bhfuil 's a'd. Tá ceann deas ag Jordan Smith ansin, lámh clé. Purcell ag iarraidh an jab a úsáid ach Jordan Smith. Ceann eile ag Jordan Smith. Nóiméad, nóiméad agus ceathracha soicind fágtha. Babhta níos fearr feicthe againn anseo sa tríú babhta. Ar ais bheirt acu, ceann láidir ag Jordan Smith an t-am sin. Ar ais le Purcell. Babhta i bhfad níos fearr feicthe sa gceann sin. Cosaint mhaith déanta ag Jordan Smith an t-am seo éalaíonn Purcell uaidh. Smith ag caitheamh ceann ach ní dorn glan a bhí ann. Nóiméad agus 10 soicind fágtha anois sa tríú babhta. Agus an-deacair sin ceann deas ag Sean Purcell ansin. Lámh, lámh deas. Tada idir an bheirt acu. Troid iomlán difriúil a bhí ann sa gcéad babhta leathcheannais sa, sa meáchan seo. Ach an babhta seo ag feabhsú, beirt acu a bhí chomh tomhaiste agus chomh cosanta b'fhéidir sa gcéad dhá bhabhta. Ach i bhfad níos fearr sa dara, sa tríú ceann. Réiteoir ag caint leo. Smith ag bogadh ar aghaidh. Purcell ag caitheamh ceann deas. Agus iad fós ag fanacht le ceann amháin glan. Taobh istigh 30 soicind. Bheirt acu ag scaoileadh an t-am sin. Purcell ag scaoileadh agus Jordan Smith ag scaoileadh. Smith ag iarraidh bogadh isteach leis an jab. Purcell é féin. Sin ceann deas ag Sean Purcell an t-am sin. Tá comhairle ó na coirnéil ach cúpla soicind fágtha, 20 soicind fágtha mar go bhfuil aon duine in ann ceann glan a dhéanamh agus an réiteoir ag rá le Sean Purcell a chloigeann a choinneáil thuas. Ní raibh mórán le déanamh ag an réiteoir féin sa troid seo sa gcéad dhá bhabhta dháiríre ach sa tríú babhta i bhfad níos fearr. 10 soicind fágtha, bhfuil aon duine in ann cúpla ceann eile a chaitheamh. Sin ceann deas ag Jordan Smith ar ais le Purcell. Smith ag caitheamh ceann deas. Díreach nuair a bhí an cloigeann ag imeacht. Agus Purcell a cheapfainn ag cur lámh suas san aer ach beidh sé sin deacair Anthony ach an tríú babhta sin. Beidh sé deacair, yeah, mar de réir go raibh an troid ag dul ar aghaidh bhí beirt acu ag fáil níos compordach de réir a chéile agus mar mar chonaic muid sin sa tríú babhta bhí iad ag breathnú an-compordach bhí iad ag scaoileadh níos mó so beidh sé suimiúil cad a dhéarfas na moltóirí anois. Yeah, go bhfeicfidh muid idir Sean Purcell agus Jordan Smith cé bheas ag tabhairt aghaidh ar Adam Hession sna babhtaí ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn. An mbeidh Jordan Smith as the Holy Family nó an mbeidh Sean Purcell as Saviour's Centre of the ring boxers please. Show your appreciation for another excellent contest. Well done lads. The winner of that contest on a split decision 3-2 Purcell in the red corner. Agus é gnóthaithe ag Sean Purcell, 3, 2. Ní fhéadfadh sé a bheith níos gaire Antaine agus é gnóthaithe ag Purcell. Mar bhí muid ag rá, 28, 29, 30, 27, 30, 27, 29, 28, 30, 27. Agus arís, triúr den, bhuel, beirt de na moltóirí mhol Jordan Smith 30, 27 ach an chuid eile acu ag ceapadh gur ghnóthaigh Sean Purcell an ceann sin agus Ní raibh tada eatarthu arís agus deacair an ceann sin a mheas ach caithfidh siad b'fhéidir feabhsú, caithfidh Purcell feabhsú b'fhéidir a dhul in aghaidh Adam Hession ach beidh sé sásta go bhfuil sé ann. Ó cinnte, yes. Mar a deir tú Cárthach, ní raibh tada eatarthu i ndáiríre agus chuir sé síos dtí an wire ansin ag an deireadh so bhí sé ag spáint sin na moltóirí chuir triúr le Purcell agus chuir beirt eile léi. Jordan Smith so bhí sé bhí siad an-baint barr ó chéile i ndáiríre ach mar deir tú tá Purcell sé sásta go maith go sé go dtí na babhtaí ceannais ach mar tá le suim anois tá Adam Hession amach roimhe anois an tseachtain seo chugainn. Yeah, an chéad babhta eile a bheas ann ag 60 kg, naoú babhta ar fad tráthnóna seo agus bhuel neart aicsin feicthe againn anseo sa Staid Náisiúnta agus cúpla ceann fágtha againn ach seo é 60 kg. Áit ar JP Hale aghaidh ar Michael Stevens anseo agus fear as Cumann Star, John Paul Hale agus Droimne Michael Stevens mar sin níl i bhfad le dhul. Michael Stevens agus JP Hale as Aontroim, Stevens as Baile Átha Cliath. Agus muid ag fáil faoi réidh don cheann seo. 2 cheann de bhabhtaí, 2 cheann ag 60 kg fágtha againn. Ceann amháin ag 67 agus ansin an ceann deiridh ag 75 kg fágtha againn. Ach dar ndóigh beidh muid ar ais amárach agus an dornálaíocht beo anseo ar TG4 agus neart aicsin mar a bhí an tseachtain seo caite. Contest number 9, first of our semi-finals at 60 kilos. Between in the red corner representing the Star Belfast, John Paul Hale. And in the blue corner representing the Drimnagh Boxing Club, Michael Stevens. Hale in the red, Stevens in the blue. Your referee, Gary McGillion. Centre of the ring, boys, please. Yeah, fáil faoi réidh don bhabhta seo, an chéad bhabhta leathcheannais 60 kg, John Paul Hale as Star Béal Feirste agus Michael Stevens as Droimne anseo i mBleá Cliath agus bhuel, 2 chathair atá lán le dornálaithe iontacha agus fear amháin i mBleá Cliath, fear amháin in Aontroim. Agus cloigeann buailte agus muid ag dul suas sa meáchan. 60 kg. John Paul Hale ag caitheamh ceann mór ansin ach Stevens brú chun cinn. Hale théis cúpla ceann mór a scaoileadh. Stevens a haon fanacht. Beirt bog. Stevens bogadh ar aghaidh ansin níos fearr. Hale isteach ag iarraidh an corp a chur ag obair. Stevens a haon ar ais leis. An sciobtha ansin ag JP Hale. As a cloigeann, ceann mór lámh deas sin. Os a chionn ar fad ag iarraidh an ceann sin a chaitheamh. Stevens 1, sásta go maith go dtí seo. Stevens ag caitheamh ceann mór lámh clé an t-am sin. Stevens ceapaim go b'fhéidir ag iarraidh dul isteach níos gaire. JP Hale sásta go maith. Ag troid taobh amuigh, ag brú ar aghaidh an t-am seo. Ag iarraidh an corp a oibriú. Fós ag iarraidh a chéile a oibriú amach anseo sa gcéad bhabhta, nóiméad caite. Gan tada fós dháiríre Antaine feicthe againn sa mbabhta seo a chuirfeadh taobh amháin nó taobh eile. B'fhéidir JP Hale bogadh ar aghaidh chun cinn, b'fhéidir brú chun cinn ach beirt acu sásta go maith go dtí seo théis nóiméad amháin nó beagáinín níos mó. Tá cinnte, tá JP ag iarraidh coimeád leis an jab agus tá sé ag iarraidh bheith ag brú siar i ndáiríre ach tá Stevens coinneáil a chuid féin i ndáiríre. Bhfuil a fhios agat, de réir tá JP ag brú siar, tá Stevens teacht ar ais le ceann nó péire de réir a chéile so níl mórán eatarthu faoi láthair. Yeah, níl mórán eatarthu agus JP Hale ag iarraidh b'fhéidir bhí Anthony an jab sin a oibriú. Stevens sásta go maith a bheith ansin leis. Tá níos gaire. Ceithre ceann deas bualadh isteach sna heasnachaí an t-am sin. Bhí Hale. Is bogadh siar arís ag iarraidh an spás sin ag iarraidh an lámh deas a úsáid an t-am seo. Stevens 1, bogadh ar aghaidh. Jab an t-am sin ag oibriú do Stevens. Agus réiteoir ag rá. Beagáinín ró-íseal an t-am sin. Hale an t-am sin arís ag iarraidh an lámh deas sin a úsáid. Agus ceann deas buailte ansin ag JP Hale. Ag iarraidh an lámh deas sin a úsáid díreach isteach ar na duáin ansin taobh na heasnachaí. Réiteoir ag rá sa bheirt acu, dá anois ar ráit, ní dóigh liom go raibh méid sin ann an t-am sin a raibh. Ní cheapfainn é ná ndáiríre, just tá sé bhí bhí an réiteoir b'fhéidir níos gaire ná muide ach cheapfainn ní raibh mórán ann ag an am céanna. Ní raibh agus dá raibh faighte ag Stevens is scéimh Sin ceann deas buailte ansin ag JP Hale. Hale ag fáil isteach ach Stevens sásta maith dhul ag troid leis. Ar ais le Stevens. Ceann buailte deas ansin ag Hale. Agus bhuel an bheirt acu ag críochnú go láidir ansin. Agus stíl difriúil ag an bheirt acu. Hale b'fhéidir níos tomhaiste ach Stevens sásta dhul ag troid leis. Ó cinnte, yeah, bhuel tá an méid atá feicthe anois Cárthach, tá JP ag iarraidh brú siar go leor agus tá sé ag iarraidh oibriú ach fós níl Stevens seasta siar uaidh ach an oiread. Luas sé brúite siar, tá sé ag teacht ar ais le ceann nó péire. Ach fós féin tá tá JP ag iarraidh choimeád leis an jab agus má tá an airde sin aige agus tá sé ag iarraidh oibriú an lámh dheis chomh maith céanna, bhfuil 'fhios a'd. Cé chomh tábhachtach tá an airde sin? Níl an méid sin ann anseo ach déanann sé difear, an ndéanann? Ó cinnte, braitheann sé ar an dom ach má tá in ann do reach a choimeád mar a déarfá, bhfuil 'fhios a'd, is breá an advantage ó fhéin mar a déarfá, bhfuil 'fhios a'd, mar ag deireadh an lae tá tú in ann a choinneáil níos compordaí de réir a chéile, bhfuil 'fhios a'd. Cúpla ceann deiridh deas ansin ag JP Hale ag díreach deireadh an bhabhta sin agus mar a bhí muid á rá gan a shuí, cúiríonn siad sin ar fad. Ó cuireann siad lug na rí, cheapfainn go mbeadh JP beagán níos sásta ach fós féin ní bheadh, ní bheadh Stevens féin ródhíomách ag an am céanna, bhfuil 'fhios a'd. Yeah, fáil réidh don dara babhta anseo agus. Round 2. JP Hale, dearg, as Aontroim, Michael Stevens as Baile Átha Cliath, gorm. Deis tús maith anseo ag JP Hale an t-am sin. Agus buille sin leis an lámh deas isteach sna heascaí, tá sé ag oibriú. Chuile uair a dhéanann sé. To Stevens agus bhfuil sé dhá ngortú go bheagán. Stevens ag moilliú an t-am seo. Difríocht aoise idir bheirt acu. Stevens ag caitheamh cúpla ceann. Níl sé b'fhéidir ag bogadh chomh sciobtha is a bhí sé agus ag cosaint chomh maith is a bhí sé sa gcéad bhabhta. JP Hale ag iarraidh bogadh chun cinn, ag iarraidh a choinneáil siar agus a bhrú siar. Beirt acu ag scaoileadh ceann maith ansin. Anois tá Michael Stevens leis ag scaoileadh agus sin buille deas ansin a bhí aige Antain, nach ea? Ó bhí, yeah, i ndáiríre, 'cause bhí JP ag cur go leor brú air i ndáiríre ach d'athraigh sé an, d'athraigh sé an stance i ndáiríre ach cheapfainn féin chomh luath is d'athraigh sé stance chuir, fuair sé greim ar JP off guard ansin i ndáiríre agus tháinig sé, fuair sé, bheir sé glan i ndáiríre air. Tá sé, caithfidh Stevens dul suas ag an dochtúir ach cheap go bhfuil sé ceart go leor agus ní raibh sé sin déanta chor ar bith gan troid, ní raibh sé stance chomh suntasach sin. Níor athraigh no go dtí go dtí an t-am sin den troid i ndáiríre, bhfuil 'fhios a'd. Choinnigh sé an stance ach just ar an bpointe sin d'athraigh sé Tá sé ar ais go dtí an chaoi chompordach anois. Bhí sé go deas, cinnte tá sé ag cur fola cinnte. Tá Michael Stevens agus feisteas gorm air. John, P John Paul Hale. Tá sé sin stangadh as cinnte, mar ní dóigh go raibh sé ag súil leis. Hale ag iarraidh arís an lámh clé sin a úsáid. Dara babhta, leath bealaigh. Níl sé chomh compordach anois a bhí sé ag tús an chéad an babhta sin. Arís uair amháin eile, an lámh deas sin. Isteach sa mbolg ag JP Hale. Beirt acu ag caitheamh deas an t-am sin. Hale arís isteach isteach sa mbolg. Hale anois ag brú chun cinn. Stevens é féin. Anois ag caitheamh siar. Hale féin ag caitheamh ceann deas ansin ag JP Hale. Tá Stevens in ann na buillí seo a thógáil go dtí seo, Antaine. Ó tá cinnte, mar tá JP Hale tar éis brú chun cinn agus tar éis caitheamh gach rud aige ach fós féin tá Stevens ag teacht ar ais, tá an freagra aige ach troid maith faoi láthair. An-troid, 40 soicind fágtha againn agus bhí Antaine rá, tá JP Hale ag caitheamh go leor, tá Michael Stevens ag tíocht chun cinn an t-am ar fad agus ach tá an fhuil sin fós ag sileadh uaidh, réiteoir ag rá go raibh sé íseal, tá go leor leor sin feicthe an babhta seo, ní dóigh liom go bhfuair ceann ar bith chomh soiléir sin, ach sin mar atá. JP Hale, ceann deas deasóg ansin, deas cruthú spás dó féin, lámh clé an t-am sin. Ceann deas arís. Níl sé chomh glan sin ach uair amháin eile tá Michael Stevens ag tíocht chun cinn an t-am ar fad. Deas ag Stevens arís. Agus nuair a cheapann JP go bhfuil cúpla buille caite aige, tagann Michael Stevens ar ais an t-am ar fad. Ceann an corp sin a oibriú arís, an réiteoir leis a choinneáil ard agus an cloigín imithe. Agus dara babhta sin agus bhuel tá babhta iontach troid maith anseo Antaine agus mar a deir tú tá JP tá sé ag caitheamh go leor ach tá Michael Stevens ag tíocht chun cinn an t-am ar fad agus tá sé ag feabhsú isteach sa troid seo feicfidh muid anseo an an buille sin agus bhí sé go hálainn ar fad ach bhí gur athraigh sé rudaí agus sin buille álainn leis an lámh chlé. Ó cinnte yeah mar bhí JP cheap mé bhí sé ag iarraidh fás chun cinn sa troid ach rud ar bith a chaith JP agus bhí sé ag iarraidh an troid a choimeád i ndáiríre. Bhí Stevens, bhí, bhí, bhí sé, bhí freagra aige i ndáiríre. Agus cheapfainn go b'é an rud, rud, rud is gaire atá ag JP Hale ná an athrú stance. Cheapfainn b'fhéidir b'fhearr sticeadh leis an, de réir raibh sé compordach leis i ndáiríre, was it? Bhuel, feicfidh muid sa tríú babhta anois. An bheirt acu ag seasamh suas, bhuel, fear amháin ag seasamh suas agus feiceann tú sin go minic, Anthony. Cad é an difear idir seasamh suas agus suí síos? I ndáiríre, tá chuile dhuine different, i ndáiríre, is braitheann sé cén chaoi a dtógann siad anonn, mar deir, even mé féin anois, bheinnse níos compordach ar bharr mo chosa agus cheapfainn féin, ní bheinn leath, bheinn in ann anonn níos, tharraingt níos fearr i ndáiríre, dá mbeinn ina sheasamh suas ach tá chuile, chuile sórt féin. Yeah. Fear amháin ag seasamh, fear amháin ag suí síos ach is gur go mbeidh an bheirt acu. Casadh le chéile anois i lár báire an tríú babhta. Third and final round. Agus troid maith feicthe againn, Stevens an-láidir agus é cróga chaithfeá a rá chomh maith a dhul chun cinn an t-am ar fad ach JP Hale ag iarraidh an ceann díreach clé sin a chaitheamh. Ach tá Stevens ag tíocht an t-am ar fad. Agus is cuma cad a dhéananns JP Hale, níl Stevens ag dul siar. Agus ag iarraidh bheith istigh gar dhó. Suimiúil cad a dúradh le Hale an t-am seo, théis an chéad bhabhta, an dara babhta sin. Stevens ag caitheamh an ceann sin. Cóitseálaí ag rá leis gan ach péire a chaitheamh ag am amháin. Sin ceann deas ansin ag Stevens. Hale 1. Tríú babhta, ceann mór ag JP Hale ach cosaint mhaith déanta ag Michael Stevens an t-am. Agus péire caite an t-am sin aige, théis go dúirt an réiteoir leis, agus uair eile sin tríú ráite leis, agus Stevens ag súil nach ndéarfadh sé arís leis é. Ní maith leis pointe a chailleadh sa mbabhta seo. Ceann deas ansin ag JP Hale. Ar an jab sin úsáid an t-am ar fad. Frustrachas b'fhéidir ar cleas ag JP faoin tráth seo, Anthony, mar chuile rud a dhéanann sé, tá Stevens ag bogadh ar aghaidh, ag teacht chun cinn an t-am ar fad. Ó cinnte, tá, mar tá feicthe go dtí seo anois, tá JP ag caitheamh gach rud aige. Agus. Ach tá Stevens féin, tá freagra ag dul ag an am céanna, was it? So, hé bith cad a chaitheas JP, tá, tá, tá muinín ag teacht, bhí sé i gceist is ag O'Neill, bhí sé ag rá dhá phointe a chaitheamh i ndiaidh a chéile, was it? So, tá sé ag tógáil aird air sin. Yeah, agus beidh cúpla soicind aige anseo mar tá monk ar JP Hale tite amach. Ní dóigh gur buille a bhí ann ach caithfear a ghlanadh agus déanfaidh an réiteoir cinnte go bhfuil sé, go bhfuil lámh an réiteoir glanta ina dhiaidh. Agus fágfar réidh leis don tríú píosa deireanach den bhabhta seo. Stevens ag bogadh ar aghaidh an t-am sin go caitheamh cúpla ceann deas ar ais an bheirt acu anois ag caitheamh go deas. Hale é féin ag caitheamh go deas an t-am sin an bheirt acu anois tá críoch láidir sa mbabhta seo. Stevens ag caitheamh péire láidir síos díreach an cumhacht acu an t-am sin. JP Hale tógáil cúpla buille anseo ag caitheamh leis ach maith. Deas ansin ceann díreach ag JP Hale. Stevens ag brú chun cinn, tuigeann sé go gcaithfidh sé cúpla ceann eile a aimsiú. Hale an lámh deas an t-am sin. Arís an jab ag oibriú go JP Hale. Stevens ag cuartú ceann amháin eile. Lámh clé ansin. Hook ag JP Hale an t-am sin isteach na hastachaí. Bhí sé go minic sa troid seo. 20 soicind fágtha, ceann eile ansin aige. Ar ais le Stevens, chuile uair a thugann JP Hale, tugann Stevens ar ais le Hale. 10 soicind fágtha ag an bheirt acu. Bheirt sin ceann deas ansin ag Michael Stevens. Lámh clé an t-am sin aige, ar ais le Hale. Beirt acu tuirseach anois sna soicindí deireanach. Agus troid maith láidir feicthe ansin. Stevens é féin ag cúpla ceann eile a chaitheamh. Beirt acu ag caitheamh ansin ach cosaint mhaith déanta ag an bheirt acu. Éalú óna chéile. Stevens ag brú chun aghaidh. Cuartú ceann amháin eile glan sa 10 soicind deireanach. Stevens ag iarraidh an lámh clé a úsáid an hook clé. Beirt acu ag caitheamh go deas ansin. Stevens é féin ag caitheamh go láidir agus an babhta sin agus é críochnaithe agus bhuel stíl an-difriúil ag an bheirt acu agus bhuel ní aon dabht faoi gur thosaigh JP Hale go maith ach bhí Michael Stevens ag troid go maith sa dara babhta agus tríú babhta cinnte agus arís ceann eile a bheidh suimiúil cad a bheas na moltóirí a rá. Beidh sé suimiúil go maith Cárthach mar a deir tú cos thosaigh JP go láidir i ndáiríre agus Cheapfainn go raibh sé fás as an troid ach fós féin, rud ar bith a bhuail sé, bhí freagra ag Stevens dó agus cheapfainn go raibh críoch níos láidre ag Stevens so beidh sé suimiúil do na moltóirí mar bhí taispeántas agus bhí fíor buillí go deo uaidh Chaon Donnelly i ndáiríre agus buillí Once troma ag again, an your am céanna. appreciation for Yeah. both boxers. Well Troid done, iontach lads. idir John P. John P. Hale The agus winner Michael of that Stephens. contest by unanimous decision, Hale in the red corner. Show your appreciation for Michael Agus Stephens. buaite ag buaite ag Hale agus buaite ag Hale faoi dheireadh. 30 27, 30 27, 30 27. Is dóigh dhéanta sé mhí duine an dornalach seachas b'fhéidir an troid. Bhí Stephens chun cinn ar fad ach an cleas a bhí ag JP Hale b'fhéidir sa troid sin. B'fhéidir mar a deir tú Cárthach an méid a bhí eatarthu ndáiríre bhí bheirt acu ag troid ach b'fhéidir go raibh beagán go dornalach níos mó ag JP agus b'fhéidir go b'in a sheas dó ag an am cinniúnach den troid ndáiríre. Ach tá mé cinnte nach mbeidh Michael Stephens ag dul ar ais chuig na cóitseálaí clúiteach atá aige as an gclub sin i Droimne go mbeidh siad sásta go maith leis an taispeántas mar throid sé go maith. Á, throid sé i ndáiríre. Ní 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 gá le leis a bheith díomách théis an taispeántas a thug sé i ndáiríre ach just b'fhéidir thug sé a chroí is a anam i ndáiríre ach an méid méid a feicthe muid níos túisce sé b'fhéidir go raibh beagán níos domhaine níos glaine ag JP agus b'fhéidir b'in a sheas a bhí ann ar deireadh. Yeah, bogfaidh muid ar aghaidh go dtí an tríú ceann deireanach, an deichiú babhta ar fad an tráthnóna seo agus an dara babhta leathcheannais eile ag 60 kg idir Dominic Bradley agus Theo Allen, an bheirt acu ag troid an tseachtain seo caite agus seo, tá mé ag ceapadh go bhfuil aithne agat ar na leaids seo Antaine agus tá aithne acu ar a chéile chomh maith, nach bhfuil? Á cinnte, yeah, bhuel bheadh aithne mhaith acu ar a chéile i ndáiríre mar tá siad buailte i mbéal dorais níl siad i bhfad ar a chéile as Tír Eoghain an bheirt acu i ndáiríre agus tá cleachtadh an-mhaith acu ar a chéile agus feictear dom beidh sé suimiúil go maith mar ní dhá dornálaí maith den scoth i ndáiríre, bhfuil 'fhios a'd. Contest number 10, second of our semi-finals at 60 kilos. Between in the red corner, representing the Outram Belfast, Dominic Bradley. And in the blue corner, representing Cookstown, County Tyrone, Theo Allen. Bradley in the red, Allen in the blue, your referee, Larry Duran. Yeah, beirt acu as Tír Eoghain, fear amháin ag troid as club i gContae Aontroim agus an fear eile ag troid as Cookstown i Tír Eoghain. Coicís ó shin ab ea bhí lá iontach ag Tír Eoghain i mBaile Átha Cliath, bhí beirt acu ag iarraidh cáiliú do na babhtaí ceannais áit a thabharfaidh siad aghaidh ar JP Hale agus, bhuel, troid suimiúil a bheas anseo mar bhí Antaine ag rá, aithne mhaith acu ar a chéile agus uaireanta oibríonn sé sin amach don lucht féachana ach uaireanta iomarca aithne acu b'fhéidir ar a chéile. Allen Gorm, bua maith acu, an bheirt acu an tseachtain seo caite. Dominic Bradley é féin go leor daoine tógtha leis an méid a rinne sé an tseachtain seo caite agus go deimhin leis an méid taispeáinte aige le roinnt blianta. Beirt acu seo óg. Allen Gorm. Bradley go deas ansin leis an jab. Theo Allen ag brú chun cinn ach Dominic Bradley ag éalú go deas. Jab deas arís ag Bradley. Réiteoir eile Allen cloigeann a choinneáil suas an t-am seo. Bradley ag iarraidh an jab a úsáid Theo b'fhéidir ag iarraidh chun cinn níos mó. Allen cinnte ag brú siar, brúnn sé siar chomh fada leis an coinneáil ach níl tada glan fós ansin faoi. Bradley sásta go maith b'fhéidir a bheith ag troid ansin. Déanta go deas ag Bradley. An t-am sin hook deas aige ach ar ais le Theo Allen. Sa réiteoir cheana féin a raibh sé beirt acu. Buille mór ansin buailte ag Theo Allen. Agus stíleanna difriúla tá fear amháin ag iarraidh b'fhéidir an jab a úsáid tá Bradley ar an spás dhó féin. Theo Allen ag brú chun cinn Antaine agus an bheirt acu Char fhág sé cúigear go dtí seo. B'fhéidir go Bradley sin ceann álainn sin ag Dominic Bradley an t-am sin. Yeah, tá b'fhéidir feicthe tá tá Theo ar bhrú siar go leor i ndáiríre bhfuil 'fhios a'd ach tá shíle go bhfuil Dominic an-compordach ar ar an back foot i ndáiríre agus tá bogadh go maith i ndáiríre agus an sean compordach fós féin tá Theo Allen sé neart brú air an am céanna bhfuil 'fhios a'd sé ar gaibh an jab ach fós féin. Yeah, Bradley ag éalú é uair eile. Agus chuir muid eachtra caite tá Theo Allen sciobtha, tá sé láidir ach tá Bradley féin cliste. Agus mar bhí Antaine ag rá, troid ar an back foot, siar. Dtí seo, níl an méid sin eatarthu. Áit a bhaint amach sa mbabhta ceannais. Go leor daoine ag súil le Dominic Bradley a fheiceáil. Beirt acu as Tír Eoghain. Níos lú ná nóiméad fágtha againn. Seo troid eile bhfuil bheith ag súil leis ag an gcaighdeán seo ag na babhtaí leathcheannais nach mbeadh mórán idir na dornálaí seo ar fad. Allen ag brú chun cinn, caitheann sé 3 cinn as a chéile ach ní bhfuair sé tada air ar ais leis arís. Cosaint go deas ansin ag Theo níos fearr. Bradley isteach chun cinn an t-am sin. Cosaint mhaith déanta ag Bradley. Lámh clé Allen. Agus 20 soicind fágtha. Arís an luas ag an bheirt seo. Ar ais le Bradley an t-am sin jab deas. Allen é féin an t-am sin. Allen ag iarraidh dúnadh isteach an spás sin sa bhfáinne. Na lámha fágtha thíos ag Allen. Bradley féin ag fanacht go bhfaighidh sé an bearna. 10 soicind fágtha. Sa chéad bhabhta. Bradley ag caitheamh péire ansin ach ní raibh siad glan. Agus an bheirt acu, bhí muid ag caint go raibh aithne mhaith acu ar a chéile agus d'fheicfeá sin b'fhéidir sa gcéad bhabhta Antain ach arís stíl difriúil an bheirt acu ach an bhfeicfeas muid anseo san imirt cúpla ceann deas b'fhéidir caite ag Bradley ach bhí Theo Allen teacht chun cinn agus cúpla ceann glan faighte aige féin. Ó bhí, cinnte, mar a deir tú, sin é is measann tú tá aithne mhaith acu ar a chéile, tá an bheirt acu ábhasach mar tá an oiread aithne ar a chéile ag an am céanna ach cén chaoi deimhin tá Theo ag iarraidh brú dul chun cinn go leor ach fós, cé tá Dominic, tá sé fágtha geal glan agus tá sé a bheith níos níos compordach ar an back foot freisin. Sin ceann deas cúpla soicind ó shin a bhuail Dominic Bradley an lámh deasóg agus b'fhéidir gurb in é an ceann is glaine agus troid mar seo nós a chonaic muid go dtí seo. Má éiríonn leat ceann nó péire glan a fháil sa mbabhta sin, is dóigh do na moltóirí caithfidh an fear eile péire nó trí cinn eile a glan a fháil leis sin le d'aimsiú mar Níl an méid sin glan ann, tá siad, tá siad an-chosúil le chéile agus tá siad ag cosaint go maith ach beidh sé suimiúil cad a fheicfeas muid sa dara babhta ach go dtí seo b'fhéidir, sásta go maith agus na cóitseálaí ag caint leo. Second time. Idir Dominic Bradley, dearg, Round 2. agus Theo Allen, gorm, babhta 2, babhta ceannais. 60 kg anseo sa Staid Náisiúnta. Beirt acu seo a ghnóthaigh an tseachtain seo caite. Theo Allen ag iarraidh an lámh clé agus an lámh clé arís. Bradley ag iarraidh an hook sin a chaitheamh. Ní raibh leis bheith chomh cruinn is bhí sé ag iarraidh. Ceann mór leis an lámh deas caite aige. Ar ais aige lámh clé. Allen é féin anois ag fáil cúpla ceann. Cóitseálaí eile. Theo Allen caithfidh sé tosú ag oibriú níos cruaite. Tá siad ag obair go cluais ansin. Agus casann sé thimpeall. Réiteoir le Theo Allen cloigeann a choinneáil thuas. Allen chun cinn, Bradley. Tá sé chomh compordach dul siar. Arís gan tada glan feicthe sa bhabhta seo. Allen go deas, cas ceann deas ansin aige. Agus mar bhí daoine ag ceapadh go mbeadh bua ag Dominic Bradley, tá Theo Allen tabhairt nóna duine dhó. Arís réiteoir, rá le ceann na Donnelly, cloigeann a choinneáil thuas. Ar ais Allen ach cosaint mhaith déanta ag Bradley. Beirt acu fós ag fanacht le b'fhéidir ceann deas sa mbabhta seo. Nóiméad go leith fágtha againn sa dara babhta. Allen an t-am seo ag iarraidh ceann mór a chaitheamh. Caitheann sé ceann lámh clé ach Bradley é féin ag cosaint go maith bogadh. Cosaíocht deas. Ceann deas agus gan an méid sin den jab feicthe againn ó Dominic Bradley sa mbabhta seo, is a chonaic muid sa gcéad bhabhta. Réiteoir amháin eile ag rá leo seasamh siar an t-am sin chonaic muid é déanta go deas an dara huair. Agus díreach ar ráite agam Antaine, tá sé ag oibriú dhó ar cúpla soicind agus arís cúpla ceann glan ag Dominic Bradley nuair a theastaigh sé uaidh. Ó cinnte é mar tús tús an bhabhta anois bhí Theo bhí sé ag uafás brú ar Dominic mar agus ní raibh Dominic ní raibh sé chomh leath fluent is a bhí sé sa darna ach fós chuir sé d'éirigh leis cúpla ceann a fháil ansin ar deireadh so Tá sé spéisiúil anois faoi láthair, i ndáiríre. Yeah, níos lú ná nóiméad. Ceann eile, dhá cheann deas ansin ag Dominic Bradley ach ar ais le Theo Allen ach éalaíonn Dominic Bradley go deas ansin. Agus tuigeann sé go cúpla ceann chomh cinniúnach. 20 soicind fágtha. 30 soicind fágtha. Allen anois. Frustrachas b'fhéidir cur as mar tá Dominic Bradley cosaint go maith, tá sé ag bogadh dhó. Níl ag éirí leis b'fhéidir aon cheann glan a fháil ach tá sé ag caitheamh go leor. Dominic ag iarraidh ceann díreach lena lámh clé a bhualadh an ceann sin. An t-am seo réiteoir le Theo Allen gan a bheith ag bogadh ar cúl a chinn. Agus 10 soicind fágtha. Allen anois ag iarraidh cúpla ceann a aimsiú. Bradley ceann. Os a chionn an t-am sin, lámh deas os a chionn. Réiteoir arís agus théis an dara babhta agus idir Dominic Bradley agus Theo Allen. Dara babhta críochnaithe agus bhuel, beirt acu déanamh go maith Antain ach an fheicfeas muid na n-imirt anseo. Bhí cúpla ceann arís glan ag Dominic Bradley agus b'fhéidir go b'in a bheas cinniúnach cé go bhfuil Theo Allen ag tíocht chun cinn ag caitheamh go leor cúpla ceann deas ansin ag Dominic Bradley arís sa dara babhta. Cinnte, tá Theo ag cur go leor brú air i ndáiríre ach shíl go bhfuil Dominic fáil an-compordach arís tíocht gar go deireadh go bhfód sin i ndáiríre agus fá sé fáil ceann nó dhó glan maidir agus b'fhéidir go b'in is cinniúnach ag deireadh sroidim i ndáiríre bhfuil fhios agat ach théis mé seo tá sé ag cur go leor brú ar Theo Allen ach shíl go bhfuil Dominic fáil cúpla ceann glan de réir a chéile ach ní mór an éag in ann céanna bhfuil fhios agat. Bhuel tá go mbeadh Theo Allen in ann a dhéanamh sa tríú babhta mar mar tá an chéad bhabhta agus an dara babhta imithe an-chosúil le chéile you know Dominic ag troid a dhul siar Theo dhá leanacht agus gan dháiríre tada le rá ag Theo an méid atá déanta aige. Níl tada glan faighte aige. An tada Theo déanta in ann b'fhéidir an fáinne a ghearradh síos níos fearr ná te leanacht mar deir bhfuil fhios agat le go bhí sé ag iarraidh leanacht ach b'fhéidir a ghearradh síos níos fearr b'fhéidir go gcuideodh sé b'fhéidir an fhadhb seo. Tríú babhta. Jab arís úsáidte ag Dominic Bradley. Theo féin ag iarraidh lámh clé sin a chaith. Is ár geall an t-am sin. Beirt acu go mór ansin ach gan aon cheann. Aimsiú an sprioc an t-am sin. Ceachtar acu. Beirt acu as Tír Eoghain. Cóitseálaí Theo Allen ag rá go sé tuilleadh a chaith. Bradley féin compordach go dtí seo. Ag iarraidh jab sin a oibriú. Cúpla ceann a chaith agus le bogadh. Agus frustrachas b'fhéidir cur aisteach le Allen. Ceann mór caite ansin ag Dominic Bradley. Ní minic a fheiceanns muid é sin. Uaidh. Ceann deas ansin ag Theo Allen. Beirt acu anois. Ceann mór caite ag Theo Allen arís ach Bradley, tá sé chomh sciobtha, tá sé ag éalú ó. Breis is 2 nóiméad fágtha sa tríú babhta. Réiteoir Olib stop ansin. Cúl a chinn uair amháin eile. Olib seasamh siar an t-am sin. Cúpla uair eile. Theo Allen ag iarraidh brú chun cinn ach tá Dominic Bradley ag éalú uaidh. An tharraingt an t-am sin. Réiteoir sásta scaoileadh leis. Cheapfá go mbraithfeadh b'fhéidir Dominic Bradley. Tá sé ag iarraidh Theo Allen a choinneáil amach uaidh agus an reach sin a choinneáil. É bheith compordach dul siar. Nóiméad go leith, 90 soicind, níos fearr ag Theo Allen an t-am sin. Agus Anthony mar bhí tú ag rá, Theo ag iarraidh anois an fháinne sin a ghearradh ina dhá leath dháiríre agus brú níos mó a chur ar Bradley ach tá Bradley go maith, tá sé ag éalú go deas. Ah cinnte, yeah. Tá Theo, tá sé, bhí sé tosaithe ag iarraidh gearradh síos ach tá, tá Bradley, tá sé just chomh sciobthaí mar deir, tá sé, ní túisce go raibh sé buailte agus thug sé ar ais le péine nó trí cinn i chéile so, eh, so cheapfainn sé, sé suimiúil go maith ach cheapfainn an méid atá feicthe agam anois go dtí seo tá go leor brú curtha ar, ar Dominic Bradley ach tá, tá Theo Allen, tá sé just tógáil ceann nó péire, bhfuil fhios agat. Yeah, tógáil ceann nó péire agus sin na cinn atá cúigear go dtí seo sa mbabhta deireanach níos lú ná nóiméad fágtha againn agus, eh, Go bhfeicfidh muid cé a bheas ag dul isteach sna babhtaí ceannais anseo. Ceann deas buailte ansin ag Dominic Bradley ar ais le Theo Allen an t-am sin. 20 soicind fágtha. Cé atá in ann cúpla ceann eile? Dominic Bradley fós ag bogadh agus an aclaíocht ag an bhfear óg seo. Tá Theo Allen é féin ag tíocht go láidir an t-am ar fad. Allen ag caitheamh péire as a chéile an t-am sin. Ceann mór caite ag Theo Allen den chéad uair, 10 soicind fágtha, caithfidh sé cúpla ceann trom a chaitheamh anseo ach déanta go maith ag Dominic Bradley ansin. Déanta go hálainn go dháiríre. D'éalaigh sé go deas ansin. Agus an tríú babhta críochnaithe idir Dominic Bradley agus Theo Allen an t-am sin. Agus trí bhabhta ach is dóigh fiú ag an deireadh ansin Anthony, 'spáin Dominic Bradley cosaint aige, cothromaíocht, luas, chuile shórt. Ó cinnte, yeah, mar tháinig Theo ansin is chaith sé cúpla dorn glan ach fós d'éalaigh Dominic uaidh ansin ag an deireadh agus b'fhéidir go b'fhéidir gur sin a seasamh ó deireadh i ndáiríre agus ach caithfidh mé rud méid a rá, bhí troid maith suas go dtí seo i ndáiríre, bhfuil fhios agat. Yeah, troid maith idir Theo Allen agus Dominic Bradley ach feicfimid Once again, your appreciation for both an ceann seo. boxers. Well done, boys. ag 60 kg. The winner of that contest by unanimous decision, Bradley in the red corner. Agus é buaite ag Dominic Bradley, tabharfaidh seisean aghaidh ar JP Hale agus é buaite aige 30 27, 30 27, 30 27, 29, 28 faoi dheireadh ach é buaite ag Dominic Bradley agus taobh eile bhuel díomá é siúd ach ní cheart go mbeadh mar throid sé go maith agus throid sé in aghaidh dornálaí maith agus bogfaidh muid ar aghaidh go dtí an dara ceann deireanach anseo tráthnóna agus Michael Avetisyan a bhí ag troid an tseachtain seo caite agus tabharfaidh seisean aghaidh ar Eugene McKeever agus mé féin Swain ag caint faoi Michael Avetisyan roimhe seo fear tá luas aige, tá sé láidir, tá sé difriúil le go leor de na dornálaithe eile atá ann. Tá, tá stíl an-difriúil le hais na dornálaithe atá feicthe anocht ann. Tá sé, an chaoi atá sé ná fágann sé na lámha síos agus fanann sé go dtiocfaidh an opponent go dtí é i ndáiríre agus tá style áirid aige ach fós féin le hais leaid chomh óg leis tá neart taithí aige freisin agus fear atá in aghaidh anocht Eugene McKeever tá go leor taithí aige sin freisin, leaid óg eile freisin agus tá beirt mór le rá todhchaí dá mbeadh dá mbeadh romhainn i ndáiríre, was it? So tá mé ag súil go mbeadh troid leath maith go leor anseo freisin. Yeah, Michael Avetisyan as Mulhuddart ansin i mBleá Cliath 15 agus Eugene McKeever, Holy Family i nDroichead Átha ach beidh muid ag súil leis an gceann seo agus ag caint faoi Anthony faoi Avetisyan ag fágáil a chuid lámha thíos. Tá sé sin difriúil nach bhfuil? Tá sé agus tá sé aisteach. Ní fheiceann tú mórán go háirid ag amateur lads nó mná ag troid mar sin. Ní fheiceann no ní agus shíle tá an rud tá mar deir an Bhéarla tá natural ability sin aige shíle agus tá sé breá compordach aige was it? So yeah sin an sraith compordach troid agus maidir stíl áirid maidir ach fós stíl deas ag an am céanna was it don amateur ach ní tá an tag a thógáil uaidh Eugene McKeever Contest number thar scar 11, freisin second last agus contest of the evening. neart taithí aige féin freisin so Semi-final at beidh muid súil 67 go maith leis kilos. anois. Between in the red corner, representing Mulhuddart, Michael Avetisyan. And in the blue corner, representing the Holy Family Drogheda, Eugene McKeever. Avetisyan in the red, McKeever in the blue, your referee Ronan McMahon. Centre of the ring, lads, please. Yeah, an dara ceann deireanach mar sin an babhta leathcheannais ag meáchan 67 kg. Gan aon eile fágtha é sin, beidh Gabriel Dustin ann ag 75 in aghaidh Daniel O'Sullivan ach siod é Michael Avetisyan agus Eugene McKeever. Agus bhuel fear darb ainm Conor Burnley ansin i mBleá Cliath 15 Michael Avetisyan mar ceann de na dornálaithe is fearr óga a chonaic sé le fada agus cinnte go Conor Burnley breathnú ar an troid seo agus breathnú ar a chara Michael Avetisyan. Michael Avetisyan dearg mar sin agus Eugene McKeever gorm agus mar bhí Anthony Toto Gríofa ansin ag rá níos túisce stíl difriúil sin ag Michael Avetisyan tá sé láidir tá sé sciobtha ach McKeever é féin Todhchaí iontach amach roimh an bheirt acu. McKeever beag níos airde. Dtí seo. McKeever ag iarraidh dul isteach fada le Avetisyan ach tá sé deacair mar tá luas aige, tá sé bog go maith. Agus beirt acu McKeever sásta am a thógáil Avetisyan sásta go McKeever theacht chomh fada leis. Agus go dtí seo tá mórán feicthe againn mar buillí glan dháiríre. McKeever, gorm, Avetisyan dearg. Ceann buailte ansin ag Avetisyan ach arís gan tada glan fós feicthe againn Anthony théis nóiméad amháin. Ní no, níl tada glan feicthe againn ach fós shíl go de réir tá troid ag dul ar aghaidh, tá ceann na péire ach tá tá bheirt acu cineál faire ar a chéile ag an am céanna, was it? Yeah, faire ar a chéile atá siad agus théis nóiméad go nóiméad go leith anois. McKeever ar an jab úsáid an t-am sin. Agus babhta mar seo má tá ceann amháin nó péire glan, d'fhéadfá an babhta a thabhairt leat agus mar tá feicthe againn tráthnóna babhta amháin tá sé chomh cinniúnach le rud ar bith eile. Is an t-am sin. McKeever anois ag fás isteach ann. Avetisyan ag fanacht leis theacht chomh fada leis. Tá McKeever ag úsáid an reach sin an t-am sin. Avetisyan ag scaoileadh le ceann láidir ansin lámh clé ach ní raibh sé cruinn leis. McKeever ag úsáid jab beag deas an t-am sin lámh clé. Agus tá an reach sin ag McKeever ar Anthony nach bhfuil. Tá, tá an reach sin air i ndáiríre ach fós féin ní chuirfidh sé tada as do Avetisyan mar is southpaw freisin é mar a fheiceann muid anseo freisin agus tá tá stíl áirid aige, tá an lámh clé sin ag tíocht taobh thiar freisin ach fós féin tá Tá McKeever féin ag iarraidh coimeád coinne lár an bháine freisin. Yeah, ní dófaí FTC na haon scaoileadh isteach. Sin an ceann a thaitníonns leis lámh clé sin agus ní raibh sé cruinn, bhí réiteoir féin sa mbealach an t-am sin. McKeever. McKeever cinnte ag iarraidh bheith lárnach sa bháine agus ceannas a thógáil ach tá Avetisyan chomh sciobthaí. Agus 20 soicind fágtha. Ceachtar acu fós ceannasach cinniúnach sa gceann seo. Sin an ceann amháin a aimsiú le 10 soicind fágtha sa gcéad bhabhta. Ceann íseal ansin. Avetisyan isteach íseal. Tar éis ceann amháin a aimsiú. Agus théis an chéad bhabhta sin, deacair uair an eile, tá deacair an ceann sin a mheas mar bhí an bheirt acu tomhaiste, bhí McKeever ag iarraidh dul chun cinn cinnte ach bhí Avetisyan ag fanacht ach ní raibh an méid sin glan aici smuid anseo san imirt, ní raibh mórán dáiríre glan faoi agus an-deacair do na moltóirí. Ó cinnte go raibh, yeah. Braitheann sé, na moltóirí ní siad, mar ní tada glan mar deir tú agus go háirithe troid é nach bhfuil mórán dornálaí a chaith ach ní, mar deir tú, ní thóg sé ach ceann nó péire agus b'fhéidir b'in an cinneadh a thógas sa babhta i ndáiríre, was it? Bhuel McKeever duine a bhfuil ceart, bhí mé ag caint faoi Avetisyan, is maith leis bheith, bheith, bheith an dornálaí eile, teach fada leis. Tá McKeever, níl sé, níl sé, níl sé ag dul an iomarca, níl sé ag caitheamh an iomarca, tá sé ag caitheamh cúpla ceann agus bogadh siar. Ní, mar tá sé, tá sé, tá sé ag iarraidh a thois go maith mar tá a fhios aige Avetisyan, tá sé an-sciobtha agus aclaí mar tá sé in ann éalú uaidh so tá sé ag iarraidh an lár a choimeád ach fós tá sé an-staidéarach ag an am céanna so ní tada eatarthu mar a bhfeicfeas muid anois agus le cúnamh Dé beidh tuilleadh sa todhchaí amach darna babhta. Yep, 67 kg dearg Michael Avetisyan as Mulhuddart agus Eugene McKeever Round 2. Family Drogheda. Avetisyan ag lámh chlé sin. McKeever ar ais is an lámh deas. Beirt acu ag iarraidh na heasnachaí an bolg sin a oibriú. Corp sin a oibriú. T-am sin Avetisyan lámh chlé deas. Is ag éalú. McKeever fáil comhairle. Bearna sin a laghdú an t-am ar fad. Níos éasca ná sin ceann deas ag Eugene McKeever an t-am sin Antaine. Dara ceann deas. Cinnte, yeah, tá sé ag dul darna babhta sin is ag oscailt beagán anois de réir a chéile, bhfuil a fhios ag fáil beagán níos compordach tosaí cha ach fuair Eugene McKeever sé ceann glan sin ar Avetisyan, bhfuil a fhios ach Ceann deas agus ceann mar sin, babhta mar seo, troid mar seo, cinniúnach. Avetisyan fós ag bogadh. McKeever sásta sin ceann sin, ceann amháin fiú an glan mar sin. Beidh sé cinniúnach. Arís Avetisyan spioráil sin ceann sin lámh clé ach níl ag éirí leis go dtí seo. Ní raibh sé i bhfad as marc an t-am sin. McKeever sásta. Comhairle a dh'fháil, gan iad a chur an iomarca. Staidéarach, an chéad seo chaith. Ceann eile, lámh deas ansin, isteach sa mbolg díreach ag Eugene McKeever. Ceann mór ag Eugene McKeever, Avetisyan ag iarraidh bogadh isteach sa lámh clé sin. Réiteoir leis gan a bheith coinneáil greim. Agus Eugene McKeever, duine go maith go dtí seo, beirt acu. Go chéad uair b'fhéidir scaoileadh ar a chéile. Michael Avetisyan an t-am sin. Réiteoir leis an uair eile a chloig in ardú. Agus ceapaim go bhfuil fhios aige b'fhéidir go sé theacht amach as cúpla ceann a chaith an t-am seo. Mar gheall ar ceann álainn sin a bhfuil Eugene McKeever díreach ag tús an bhabhta seo. Nóiméad amháin fágtha i mbabhta 2. Avetisyan an t-am sin. McKeever féin sásta. Tá níos fearr Avetisyan ach níl ag éirí leis chun Antaine, níl ag éirí leis an lámh clé sin a úsáid sách minic agus sách cruinn. Níl, nó cheapfainn féin an buille sin fuair sé uaidh McKeever ná go cineál chuir sé amach as marc i ndáiríre agus thug sé beagán muinín go McKeever ach yeah tá sé suimiúil anois tá sé tá McKeever ag tógáil beagán ceannas anois sa babhta seo. Yeah tá agus 30 soicind fágtha sa dara babhta ceann eile deas ag Eugene McKeever ansin agus níl aon dabht faoi go bhfuil sé ag fás isteach agus go bhfuil muinín ag ardú uaidh. Bhí sé tomhaiste staidéarach sa gcéad babhta. Ach ar aon nós, sé sin misneach sa dara babhta, tús maith don dara babhta. Agus Avetisyan. Níl sé b'fhéidir chomh dainséarach is a bhí sé sa gcéad bhabhta. 10 soicind fágtha. Babhta 2. Ceann deas ansin. Réiteoir ag rá, sé ró-íseal. Agus an dara babhta sin agus seans go bhfeicfidh muid an ath-imirt anseo. Antaine mar sin. Sin an buille is fearr a chonaic muid go dtí seo sa troid, an ceann sin a chaith Eugene McKeever sa dara babhta sin agus go bhfeicfidh muid anseo agus rinne sé go hálainn é. Ó cinnte, yeah. Gabriel Dawson, Olympic Galway, Daniel O'Sullivan, Lucan. Yeah, Avetisyan ag iarraidh chun cinn ach McKeever fanacht an t-am ar fad. Tá McKeever an-fhoighdeach agus má deir tú béireacht air, fuair sé an ceann glan sin leis an lámh dheis agus sé an lámh dheis is oibre so i ndáiríre, go háirithe in aghaidh an southpaw, mar deir. Agus ach fós féin, théis an méid sin ráite, níl Avetisyan maith sa troid anois faoi láthair ach fós féin, cheapfainn b'fhéidir beagán den chumhacht, an méid atá ann faoi láthair, b'fhéidir ag McKeever. Yeah, agus ní, is dóigh go raibh b'fhéidir, bhí McKeever ag fás isteach an céard a dhéanfas Michael sa mbabhta seo mar Níl an méid sin glan spáinte aige fós. Seconds out. Tá sé suimiúil go maith cad a thiocfaidh sé amach leis an tríú babhta anois so le cúnamh Dé anois. Bhfuil sé deacair dornálaí mar sin an stíl atá aige é sin a athrú nuair atá b'fhéidir brú ort sa tríú babhta? Round 3. Cinnte bheadh plean aige thuas i bhFualann Eos. Tríú babhta mar sin. An fear atá ag geansaí dearg Michael Avetisyan agus fear atá ag geansaí gorm. Eugene McKeever. Babhta leathcheannais. Avetisyan cinnte ag tíocht amach níos dearfaí b'fhéidir, níl sé chomh cosantach sa mbabhta seo. Go dtí seo, gan ach 15 soicind caite. McKeever, chaith ceann eile deas. Lámh deas díreach isteach ansin. Dara troid deireanach anseo sa Staid Náisiúnta dar ndóigh beidh muid ar ais arís amárach ar Spórt TG4 ar YouTube agus neart aicsean ar TG4 dar ndóigh thar an deireadh seachtaine mar a bhí i rith na seachtaine. Tá siad ar Staid Náisiúnta, cluiche babhtaí leathcheannais den Elite Avetisyan, dearg, McKeever, gorm. McKeever, an t-am ar fad ag iarraidh an bhearna sin a dhúnadh ach cinnte go bhfuil Avetisyan ag teacht chun cinn níos mó sa gceann sin. An lámh clé sin ag oibriú an t-am sin, Anthony, sin an chéad uair ar oibrigh an shot sin dhó an tráthnóna seo. Tá shíl go bhfuil sé spáint a lámh dheis agus den tá sé tíocht leis an lámh clé agus ceapaim go bhfuil sé ag oibriú níos fearr sa babhta seo i ndáiríre. An ceann eile buailte aige, lámh clé. Ach McKeever féin seas an fhód agus McKeever anois dhul ina treo ag iarraidh a dhúnadh síos. Tá babhta níos fearr anois anseo uaidh Avetisyan ach tá sí ag do chuile duine na cártaí anois sa bpota deireanach. Ceann deas ansin ag McKeever, lámh deas ansin aige díreach ag Avetisyan teacht isteach. Nóiméad agus 20 soicind fágtha. Michael arís ag teacht isteach. Eugene ag iarraidh a stopadh. An babhta is fearr atá feicthe go dtí seo sa troid seo. Nóiméad. Ceann deas ansin ag Eugene McKeever. 50 soicind fágtha. Ceann mór millteach ansin ag Avetisyan. Sin é ceann sé triail ach tá sé á fhágáil féin oscailte an dhéanann sé sin chomh mór. Ó cinnte yeah mar tá McKeever fada ar an gceann mór sin agus tá sé de réir go tá sé fásta de réir isteach sa mbabhta in tá sé fada ar an gceann mór sin so. Ó agus ceapaim go bhfuil damáiste déanta anseo agus tá sé sin gortú cheapfainn. Bhfuil sé sin tá muid in ann a fheiceáil go bhfuil sé i bpian agus ceapaim go bhfuil an troid seo thart Antaine agus feicfidh muid anseo go bhfuil sé pian b'fhéidir níos a ghualainn tá b'fhéidir imithe as alt air is í sin breathnú tinn agus Michael Avetisyan faoi bhrú agus gan ach 10 soicind nó mar sin 15 soicind fágtha sa mbabhta sin ach tá sé sin pianmhar agus go ndéanfaidh tada is b'fhéidir as alt ach b'fhéidir go bhfuil gortú cinnte air ach tá pian air agus ní fear é a bheadh a bheadh ag spáint a chuid pian dháiríre mar bhí sé sin tinn, nach raibh? Ó ní raibh, jeez, bhí sé ag spáint, cheapfainn go b'fhéidir, bhí sé aisteach, bhí sé chaill sé chomh sciobtha i ndáiríre Cárthach agus ach an scréach mór a lig sé amach ansin i ndáiríre, chaith sé go raibh sé ag cur as dó go mór agus agus d'aontaigh go raibh sé, ní, mar deir tú ní spáineann sé chomh mór sin mar bheadh sé ag cur as dó go mór. Yeah, ceapaim go. A ghualainn atá cneasú ach an dochtúir imithe isteach agus má cheap go mbeidh sé b'fhéidir ag súil go mbeidh sé in ann an matán sin a relaxáil síos go dtabharfaidh sé cúnamh dhó ach tá Eugene McKeever tá sé sin ag fanacht ach Michael Avetisyan tá sé bia níl aon dabht faoi. Babhta amháin eile fágtha anseo idir Gabriel Dossen. as Galway Olympic ag 75 kg agus Daniel O'Sullivan as Lucan anseo i mBleá Cliath. Ach Michael Avetisyan bocht, tá sé gortaithe agus an lámh clé sin an ceann is ansa leis a chaitheamh agus an gualainn cinnte atá ag cur as dó agus cóir leighis imithe isteach aige agus an lámh clé sin an ceann is ansa leis an ceann is láidre agus bhí sé théis ceann mór a chaitheamh ach ceapaim go bhfuil sé feabhsaithe ach feicfidh muid go bhfuil sé gortaithe agus gortaithe go dona anseo sa Staid Náisiúnta Hugh McKeever. Tá seisean fós ag fanacht ach tá pian ar Avetisyan agus cheapfainn go mbeidh air dhul b'fhéidir ag an ospidéal théis seo. Feicfidh muid linn. Gabriel Dawson ag teacht isteach sa fáil faoi réir Anton agus an-mhaith ar Gabriel freisin. Ó cinnte, tá an-mhaith ar Gabriel agus cheapfainn bheadh sé an-dóchasach mar tá neart taithí ag an fear céanna agus tá go leor troideanna thar lear buaite aige idirnáisiúnta agus rudaí agaibh sin ach cheapfainn go mbeadh sé dóchasach go maith agus tá cheapfainn fear campa curtha isteach aige freisin. Ach le cúnamh Dé tiocfaidh Michael Avetisyan tiocfaidh sé as é seo i ndáiríre mar tá sé ag cur as dó go mór. Yeah, níl sé éasca agus deacrachtaí ag an dochtúir fós, ceapaim go bhfuil an dochtúir ag rá leis go bhfuil gortú agus tá tú in ann a fheiceáil ansin nach bhfuil díreach ar an áit atá a ghualainn, tá sé pian agus an lámh clé sin. Go háirid sé an lámh is láidre a bhí aige anuraidh agus bhí sé ag iarraidh caitheamh damhnaí mór tinn ag an deireadh, go háirid am cinniúnach. Show your appreciation for both boxers. Le cúnamh Dé go dtiocfaidh sé as. The winner of that contest by RSC injury in round 3, McKeever in the blue corner. Show your appreciation for Michael Avetisyan. Well done boys, well done lads. Agus Sin an chaoi atá sé agus Referee Chris McGrory, Judge 1 Malky Scott, 2 Larry Duran, 3 Ronan McMahon, an-deacair 4 Michael Seamus Avetisyan ach Kelly, cinnte 5 tá sé Ken gortaithe Barry. agus é sin deacair aige. The final officials for the final Ach bogfaidh muid ar contest. aghaidh go dtí an chéad cheann eile, an ceann deireanach na hoíche agus Michael Avetisyan gortaithe ach ábalta, buíochas le Dia, an fáinne a fhágáil agus an lámh clé sin ag cur as dó agus é gortaithe. Cheapfainn go mbeidh sé ag cur as dó b'fhéidir go mbeadh sé a dhul ag an ospidéal ina dhiaidh seo. Agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid anseo san ath-imirt, mar ní fhaca mise go díreach Anthony, ar thug tusa faoi deara go raibh sé ag búireacht gur céard a tharla? Ní hé go mar tharla sé sciobthaí chorrach i ndáiríre agus agus go dtí gur thosaigh sé ag búireacht i ndáiríre agus sin nuair a bhí féin go raibh sé gur pian aistir dealbhacht ach le cúnamh Dé go dtiocfaidh sé as mar mar ní tada níos measa i ndáiríre bhfuil a fhios agat cailliúint ar an gcaoi sin bhfuil a fhios agat agus Bheadh díomá go leor i ndáiríre, bhfuil a fhios agat, ach creidiúint gur creidiúint a thabhairt go Eugene McKeever, bhí sé. Bhí sé ag troid go maith, nach raibh? Bhí sé ag troid go maith i ndáiríre, bhfuil a fhios agat, agus bhí sé foighdeach, bhí sé breá foighdeach agus de réir go raibh an troid dul chun cinn, bhí sé ag fás go maith istigh i ndáiríre. Yeah, an babhta deireanach mar sin, is fáil faoi réir agus Gabriel Dawson as Olympic Galway agus Daniel O'Sullivan as Lucan a bheas ag tabhairt aghaidh ar a chéile agus seo do 75 kg agus Olympic Galway dar ndóigh tá go leor tá go leor clubanna maith i nGaillimh agus bhí tú féin ag troid leis na Celtic Eagles dar ndóigh tá Olympic Galway ar féin sa mbaile mór. Cinnte, yeah, tá club tá Mike Mongan ansin sa gcáineadh le Gabriel agus tá sin tá Mike Lynch ó bhí sé ina ghasúr agus chonaic mé an Gabriel teacht anuas bhí sé ina ghasúr agus cuma críoch bainte Final contest of the evening. ach Semi-final at 75 kilos. Between the red corner representing Olympic Galway, Gabriel Dawson. And in the blue corner representing the Lucan Boxing Club, Daniel O'Sullivan. Dawson in the red, O'Sullivan in the blue, your referee Chris McGrory. Yeah, babhta deireanach na hoíche mar sin agus Gabriel Dawson as Gaillimh ag tabhairt aghaidh ar Daniel O'Sullivan as Baile Átha Cliath, 75 kg anseo agus bhuel, aon duine a bhíonns ag coinneáil súil ar cúrsaí dornálaíochta agus ag breathnú ar fir óga, tá Gabriel Dawson ar ar go leor liostaí go leor daoine a chur chun cinn ach siad an babhta leathcheannais eisean agus Daniel O'Sullivan ag tabhairt aghaidh ar a chéile. Babhta deireanach na hoíche anseo sa Staid Náisiúnta. Round one. Agus Dawson dearg, O'Sullivan gorm. Agus na dathanna sin á chaitheamh acu. Gabriel fós ar dtús. Déanta go leor gnóthaithe aige faoi aois. Idirnáisiúnta taithí aige. Daniel O'Sullivan as Baile Átha Cliath anseo. Lucan. Ag athrú stíl ansin, ceann deas b'fhéidir buailte aige. Luas agus sciobtha ansin ag Gabriel. Gabriel ag caitheamh an jab an t-am sin, lámh clé. Luas ansin ag Gabriel Dustin, ceann b'fhéidir buailte aige, ní fhaigheann leis an sprioc a aimsiú. An t-am sin, jab á oibriú go deas aige. Sullivan ag teacht chun cinn ach gan a bheith cath mór ann. Théis nóiméad amháin sa mbabhta seo. Gabriel ansin ag úsáid lámh deas ansin an t-am sin. Corp á n-úsáid aige. Go dtí seo bheadh Gabriel Dustin sásta go maith, Antaine. Cinnte, yeah, tá Ben an-chompordach. Cheapfainn tá Daniel Sullivan ag fáil deacrachtaí in fáinne gearr agus tá deir go bhfuil Gabriel ar an mback foot tá sé tá sé breá compordach ann agus tá sé ag piocadh a chuid dorn de réir a chéile. Yeah, piocann an dorn go deas go dtí seo théis 90 soicind, sin ceann deas ansin. Cosaint mhaith ag Daniel Sullivan ach níl sé ag cruthú fadhbanna fós go fhear na Gaillimhe. Dustin ansin ag cur brú air. Anois tá Sullivan ag teacht chun cinn. Jab ansin ach ar ais le Gabriel Dustin le jab deas cliste. Trí cinn. Lámh deas againn ansin. Dustin arís le jab. Ceann eile an lámh deas sin. Sciobtha agus díreach. Réiteoir ag rá le Sullivan gan a bheith ag snapáil. Buailte go deas ansin ag Gabriel Dustin agus tá sé ag úsáid na bhfáinne ag úsáid spás go deas. Compordach théis 50 soicind fágtha. Sullivan fós ag iarraidh tíocht chun cinn. Deacrachtaí aige dháiríre. 30 soicind fágtha. Gabriel Dustin sa dearg, Daniel O'Sullivan gorm agus Gabriel sásta go maith go dtí seo cheapfainn. Daniel ag teacht chun cinn sin buille deas ansin ag Gabriel Dustin agus tá sé compordach go dtí seo sa mbabhta seo. Ceann mór buailte ansin ag Daniel O'Sullivan ag éalú go deas. Réiteoir ag rá leis an ghualainn sin a choinneáil thuas. Babhta deireanach na hoíche. 10 soicind fágtha. Daniel O'Sullivan agus Gabriel Dustin. Sullivan ag teacht chun cinn ar ais le Dustin an t-am sin. Lámh clé sin agus ní aontófaí faoi Anthony. Gabriel Dustin compordach agus cheapfainn go mbeidh sé an-sásta go dtí seo. Ach Daniel O'Sullivan, tá sé ag iarraidh a bheith ag déanamh rudaí ceart ach tá sé tá sé á fháil deacair, nach bhfuil? Tá, tá sé ag iarraidh a bheith ag déanamh rudaí cearta agus b'fhéidir é, tá sé tá sé ag déanamh a dhícheall muid ag iarraidh brú a chur ar Gabriel ach leis an taithí atá ag Gabriel agus mar a fheiceann muid anseo anocht like you know tá sé cén chaoi déanamh tá sé breá compordach agus cuma cén chaoi tá sé tá sé ag caitheamh a chuid puncheanna le le flow an-éasca i ndáiríre bhfuil a fhios agat agus cheapfainn rud is deacraí go go Daniel ná southpaw freisin like ag Gabriel muid agus tá sé just bhfuil a fhios agat ag déanamh níos deacra leis an stance sin freisin like you know. Agus tá sé in ann, tá sé in ann a chuid dorn a phiocadh go deas nach bhfuil Gabriel, tá, tá spás aige, tá am aige agus tá sé á phiocadh go deas agus breathnaíonn sé chomh compordach amuigh ann, comparáid le b'fhéidir Daniel tá, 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 tá faoi strus an t-am ar fad ag iarraidh an bhearna sin a laghdú. Cinnte, yeah, bhean go leor strus air ach fós tá sé, tá sé a dhéanamh a dhícheall mar a déarfá ach fós tá Gabriel, shíl go bhfuil, de réir atá troid go leor tá sé ag fáil níos compordaí. Yeah, mar a bhí ag rá, Gabriel Dustin ceann de na dornálaithe óga is fearr Sa tír seo, Daniel O'Sullivan. Eric Donovan é féin atá sa gcoirnéal an t-am seo aige. Eric graitheach tráthnóna. Gabriel Dustin ag caitheamh geansaí dearg, Daniel O'Sullivan ag caitheamh geansaí gorm. Dara babhta, babhta deireanach na hoíche, babhta leathcheannais sa gcraobh 75 kg. Dustin ag caitheamh ansin ceann deas. Anois Sullivan ag iarraidh a bheith ag éalú ar ais le Sullivan le ceann deas deasóg an t-am sin. Níos fearr Daniel O'Sullivan. Gabriel Dustin. Anthony ag rá campa maith déanta aige. Soiléir óna chuid Instagrams cinnte le cúpla seachtain. Troid go maith. Traenáil go maith agus tá sin le feiceáil anseo. Go deas déanta ansin. Sullivan fós ag teacht chun cinn. Réiteoir ag rá leis na buillí sin a ardú. Le Daniel O'Sullivan. Gabriel ag úsáid an lámh clé sin faoi dheireadh. Ceann díreach deas, deasóg deas an t-am sin. Díreach. Cúpla ceann deas ansin ag Gabriel sa dara babhta seo. Nóiméad caite. Cosaint deas ansin ag Gabriel Dustin. Díreach tharraing O'Sullivan isteach le taobh na láimhe. Damhsa beag deas ag Gabriel Dustin spás a chruthú féin. Sin ceann álainn ansin ag Gabriel. Agus tá Daniel ag iarraidh an fáinne sin a ghearradh ach tá sé ag éalú an t-am ar fad dó agus sin an t-am atá Dustin ag piocadh na buillí deasa. Réiteoir á stopadh. Chun níos gaire dá chéile, níos lú ná 90 soicind fágtha sa mbabhta sin. Lámh ardaithe ag Daniel O'Sullivan an t-am sin arís. Arís éiríonn le Dustin éalú uaidh. Agus tá Dustin sciobtha, Anthony, nach bhfuil? Tá, tá sé, mar a bhfeiceas tú ansin, caithfidh tú cead a thabhairt do Daniel O'Sullivan, tá sé ag iarraidh gearradh síos ach fós féin tá Gabriel just i bhfad beagán níos glice ná dáiríre. Bhfuil a fhios agat, mar a fheiceas tú anois tá cúpla dorn ansin maidir agus tá sé ag piocadh na shots de réir a chéile, bhfuil a fhios agat, tá sé ag éirí in íochtar agus in uachtar ag an am céanna. Yeah, Dustin ag tógáil ceannas anois sa mbabhta seo cinnte. Cúpla ceann deas ansin mar bhí Anthony ag rá. Buille deas ansin. Réiteoir. Ní mar thug sé comhairle dhó. Dúirt sé cúpla focal le Sullivan. Dustin na huillinneacha sin an difríocht. Sin ceann deas ansin ach Daniel Sullivan ag teacht chun cinn ach cinnte sa mbabhta seo anois tá Gabriel Dustin ag teacht chun cinn. Caith cúpla ceann láidir agus bhí sé sin ag tíocht agus Gabriel Dustin sásta go bhfuil sé ag cur Daniel O'Sullivan a cúr agus bhí sé sin ag tíocht Anthony. Yeah, bhí an oiread Like b'fhéidir eile, like you know what I mean, bhí, bhí Daniel ag cur go leor stress air féin agus bhí sé ag iarraidh dul chun cinn ach tá just Gabriel just beagán níos glice ná nó níos mó, níos mó taithí dáiríre. Yeah, ceann eile trom tógtha lámh clé ansin, tá Gabriel Dustin ag cuartú mar sin a ghabháil abhaile go Gaillimh luath mar tá 10 soicind fágtha sa dara babhta seo agus tá cúpla cúpla ceann láidir ansin agus sin cúpla buille álainn ansin ag Gabriel Dustin agus sin an taithí, sin an scil, sin an fáth go bhfuil daoine ag caint ar an bhfear óg seo, Antaine. Ó cinnte, yeah. Maidir le taispeáint sin nocht aige maidir, was it, de réir tá an troid go léir, tá sé fáil níos compordach ach caithfidh tú ceist a thabhairt go Daniel O'Sullivan, tá cúpla buillí trom tógtha aige sin agus tá sé fós, théis go bhfuil sé ar cuaire, tá sé fós seasán ach tá Gabriel tar éis taispeáint a chuid cleas sin anocht mar ndáiríre, was it, so. Yeah, cúpla, feicfidh muid anseo san aimrid cúpla ceann deas agus an lámh clé sin. Agus tá an cumhacht sin aige agus nuair a chonaic sé go raibh an damáiste déanta, chuaigh sé isteach go láidir agus, bhuel, tá sé suimiúil anois go bhfeicfimid ach an lámh clé sin, dhá cheann, cé go raibh Daniel O'Sullivan ag iarraidh bheith ag éalú, Anthony, ní raibh sé in ann éalú uaidh. Ní raibh, i ndáiríre, bhfuil a fhios agat, bhí sé ag iarraidh dul chun cinn ach fós, de réir is mó bhí sé ag cur níos mó stress ar, ag iarraidh níos mó stress a chur ar Gabriel mar deir, bhí Gabriel ag fáil piocadh amach le cúpla shot deas. Yeah, fágfar anois don tríú babhta. Tríú babhta don troid deireanach anseo, an dara troid déag anseo againn dhaoibh ar sa Staid Náisiúnta anseo ar Spórt TG4. Gabriel Dustin agus Daniel O'Sullivan agus an cúide faighte ag Daniel O'Sullivan go dtí seo mar sin tá Gabriel Dustin compordach cheapfadh mé féin agus Anthony anseo. Ceann láidir anois isteach sna heasnaí péire acu. Agus tá Daniel O'Sullivan i dtrioblóid sa mbabhta seo arís. Lámh clé sin, gan aon cheann caite ag Daniel O'Sullivan. Na cóitseálaí ag rá leis go gcaithfidh sé cúpla ceann a chaith. Cúpla ceann caite ar ais aige. Gabriel anois ag piocadh deas an jab sin, lámh deas. Ceann eile leis an lámh clé. Agus Gabriel ag piocadh na shots sin go deas, na huillinneacha, tá sé ag fáil spás nach bhfuil Anthony agus ag cruthú fadhbanna arís agus. Tá sé ag cruthú go leor fadhbanna é, tá sé ag piocadh, tá sé ag piocadh na huillinneacha géar sin freisin agus tá sé ag dul isteach níos doimhne mar deir. B'fhéidir go tá sé ag coinne, tá sé ag seasamh fód féin ach fós féin níos an sé seasamh dtí seo. Yeah, bhí Gabriel dar ndóigh troid anseo 2 bhliain ó shin agus bhuel fásta ó shin agus d'fheicfeá sin agus mé cinnte go bhfuil sé ag feabhsú. Daniel O'Sullivan. Beidh fear coinneáil air. 2 nóiméad fágtha sa tríú babhta. Daniel ag iarraidh chun cinn ach arís Gabriel Dustin ag éalú uaidh réiteoir leis caithfidh sé coinneáil ard. Ach ó run eile Gabriel Dustin tá sé chomh sciobtha. Agus tá sé ag breathnú compordach anseo. Sullivan chaith ceann mór ansin ach uair amháin eile Gabriel. Gabriel Dustin tá sé chomh láidir, chomh sciobtha. Nóiméad agus 20 soicind fágtha againn sa mbabhta deireanach seo. Agus 75 kg. Ceann eile deas ag Gabriel Dustin, ceann eile, dhá cheann deas láidir ansin. Agus cheapfainn, bhuel, an réiteoir ag rá, yeah, gur slap a bhí ann seachas dorn. B'fhéidir go raibh an t-ádh le Daniel O'Sullivan an t-am sin nach dorn ceart a bhí ann. Nóiméad fágtha ansin agus cheapfá fear na Gaillimhe, fear Olympic Galway compordach go dtí seo sa mbabhta seo. Ceann eile, réiteoir ag rá le Daniel O'Sullivan caithfidh sé a chlog a ardú. Agus tarraingt ar a 10 a chlog tráthnóna Aoine seo, 50 soicind fágtha. 12 cheann de throideanna feicthe againn. Déanta go deas ansin ag Gabriel Dawson arís. Ceann eile críochnú go láidir tá sé ach tá Daniel O'Sullivan le bheith féaráilte dhó fós ag tíocht go láidir. Agus cuir an-iarracht isteach ann. 30 soicind fágtha. Agus cé gur cuireadh cúl ar Daniel O'Sullivan sa dara babhta, Tá sé ag coinneáil air troid agus ag troid go maith dháiríre. Ach Gabriel Dawson le 10 soicind fágtha. Compordach ag piocadh na buillí deasa agus ag bogadh. Agus sin é an babhta críochnaithe. Agus Gabriel Dawson ceapaim an-go mbeidh sé sásta leis agus ag caint le Eric Donovan ansin faoi dheireadh agus Daniel O'Sullivan féaráilte throid sé, throid sé go maith agus ní easpa iarrachta ná tada mar é ná easpa croí a bhí ann. Á no, cinnte, caithfidh tú creidiúint a thabhairt do Daniel O'Sullivan, thóg sé buille dheas ansin dáiríre agus bhí croí san anam ann ach creidiúint a thabhairt do Gabriel mar bhí cleas aisteach uilig aige dáiríre, was it? Agus The final time this evening, your appreciation for both boxers. Well done, lads. The winner of that contest by unanimous decision, Dawson in the red corner. Yep, agus é gnóite ag Gabriel Dawson, gnóite aige agus chuile mholtóir ar an ghaoth 30 24, 30 24, 30 26, 30 26, 30 26 agus an babhta deireanach gnóite aige agus muid ag fágáil slán ón Staid Náisiúnta Anthony beidh tusa ar ais anseo amárach agus tú súil le cúpla troid maith eile. Tá mé cinnte go mbeidh tú ag coinneáil súil ar leaids na Gaillimhe chomh maith, Ciarán Molloy agus a leithéide ach buíochas leatsa anocht a bheith linn. anseo sa Staid Náisiúnta do na babhtaí leathcheannais Elite. Beidh muid ar ais libh amárach agus na babhtaí eile leathcheannais ach go dtí sin, tráthnóna maith agaibh agus beidh muid ag caint libh amárach.